Fjarvistarskrá liggur fram á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 497 og 498, farsímasambandi dreifbýli, fyrirspurnir flutningsmaður Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, og þingskjali 499, staðfesting samninga Íslands afmörkun landgrunns handan 200 sjómílna, stjórnartillaga. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég var að koma af opnum fundi stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar með hæstv. Dómsmálaráðherra þar sem kom skýrt fram að hæstv. Dómsmálaráðherra ætlar ekki, þrátt fyrir skýra lagaskyldu þar að beina því til Útlendingastofnunar að afhenda þær umsagnir og þau gögn sem allsherjar- og menntamálanefnd þarf til þess að vinna umsóknir ríkisborgararétt. Það alveg á hreinu að hæstv. Dómsmálaráðherra lítur á það sem einhvers konar undantekningu að Alþingi hafi samkvæmt stjórnarskrá og samkvæmt lögum þann rétt til þess að veita ríkisborgararétt með lögum og þvælir hér fram og til baka stjórnsýslu ákvörðunum og síðan undirbúning lagasetninga frá Alþingi. Það kom einnig fram, og þetta spurning mín til hæstv. forseta sem hann svaraði ekki í gær þegar ég fór í fundarstjórn á þessu máli, að ráðherrann hefði rætt við hæstv. forseta þetta mál á þingflokksfundum en raun hafði lítið annað þetta að segja. Ég vil spyrja hæstv. forseta, hefur hann virkilega ekkert gert til þess að fá dómsmálaráðherra til þess að hætta að standa í vegi fyrir því að Alþingi fái þær umsagnir frá Útlendingastofnun sem því ber að fá? Hver hafa samskipti forseta við dómsmálaráðherra verið? Forseti vill upplýsa að hann hefur átt einhver samtöl við ýmsa aðila þetta tiltekna mál og mun halda áfram að reyna að finna praktíska lausn á þessu máli sem upp hefur komið. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, heldur fannst mér nú hæstv. ráðherra að gera lítið úr þeim samskiptum og gott og vel ef þau hafa einhver verið, þá ágætt að fá upplýst það hvort að forseti hafi pressað á að þingið fái þau gögn sem að því ber. Það kom fram á þeim fundi sem hér var vitnað til að ráðuneytis starfsfólk kom inn á fundinn í desember og lofaði því að gögn kæmi fyrir 1. febrúar. Ráðherra harmaði þann misskilning sem hefði átt sér stað greinilega í samskiptum ráðuneytisins við nefndina og ítrekkaði það að hann fyrir sitt leyti væri alveg skýr með það hvernig hann teldi að málum ætti að vera háttað. Og það verður ekkert skilið öðruvísi heldur en ráðherra hafi með einhverjum hætti gefið leiðsögn, fyrirskipun eða hvað menn vilja svo kalla það, til Útlendingastofnunar að þessi gögn verði ekkert afhent. Þannig að þetta bara alveg orðið ótrúlega erfitt og slæmt mál sem að forseti verður að stíga inn í. Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, ég vil taka undir það sem að fram hefur komið hér hjá þeim hv. þingmönnum sem á undan mér töluðu og ég vil gera það að tillögu minni að forseti Alþingis upplýsi þingið það hvort það sé rétt sem að hæstv. ráðherrann sagði á þessum opna fundi í morgun að það þyrfti ekki að láta þingið fá þessi gögn. Lagaákvæðin í þingsköpum Alþingis ættu hreinlega ekki við í þessu tilviki. Þetta myndi ég vilja fá á hreint og mér finnst að það sé hlutverk forseta þingsins að skýra þetta nánar fyrir þingheimi og svo væri nú ekki verra að það yrði bara almennt séð ýtt betur á þessi mál því að þetta hnútukast sem nú orðið á milli þings og ráðuneytis og þings og Útlendingastofnunar, það bitnar bara á því fólki sem hér vill búa. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil taka undir með þeir sem undan hafa talað hér. Þetta orðið stórfurðulegt mál. Þetta svo við sem hérna algjör bara bilaði grammafón á hraðsnúningi að maður biðja einföld gögn. Hvað að í þessu kerfi? Ég spyr, ráðherravaldi orðið algjört? Og ég get ekki ímyndað mér hvað verið að fela eitthvað sem stórkostlegt í þessum gögnum. Eða bara hreinlega verið að koma í veg fyrir að
viðkomandi nefnd geti unnið sín störf. Og það hlýtur að vera grafalvarlegt og það hlýtur að vera komin tíma á það hjá hæstv. Forseta að taka á þessu máli og sjá til þess að ráðherravaldið geti ekki með einhliða ákvörðun séð til þess að nefndir fái ekki þau gögn sem þau þurfa á að halda. Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að þurfa að horfa á það að þetta snýst samstarf ráðherra við Alþingi Íslendinga, við löggjafarvaldið, og Alþingi hefur ákveðnu hlutverki að gegna sem að mér virðist sem að ráðherrann hæstvirtur sé einhverju þeirri vegferð að hann ætli ekki að lyfta fingri til að liðsinna Alþingi í störfum sínum, þá sé hann orðinn sjálfstæð hindrun við það að Alþingi geti unnið samkvæmt verkefnum sínum. Og ef við hugsum það nú, ef við tökum einhvern annan málaflokk og þetta væri verkflagið, hvaða fordæmi er verið að setja hér það hvernig Alþingi á að geta unnið? Eða við sem komin á einhvern stað að ráðherra á Íslandi sé í sjálfstæðu stríði við löggjafann, Alþingi Íslendinga? Er það virkilega staðan hér? Máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, já, á þessum sama fundi í morgun ræddi hæstv. Dómsmálaráðherra það hvernig hann einfaldlega túlkaði lögin sjálfur. Það sem hann einfaldlega viðurkenndi var að hann væri að brjóta þau lög sem hann á að fara eftir. Kannski er þetta nýja aðferðin við það að losna við að vera dæmdur fyrir eitthvað. Já, ég keyrði á 140 en mér finnast nú lögin að vera þannig að ég megi keyra á 140. Já, þetta er nefnilega mjög mikilvægt fordæmi. Ef að hæstv. ráðherra getur túlkað lög eins og hann vill en ekki eins og lögin standa skrifuð, þá erum við að brjóta niður allt kerfið hér. Máls tekur hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, nú sit ég ekki í hv. allsherjar- og menntamálanefnd en varð hvumsa að heyra að ráðherra hefði í rauninni kastað boltanum í fang forseta á opnum fundi í morgun og vil minna hæstv. forseta á að hann er forseti alls þingsins. Hann hefur skyldum að gegna gagnvart þinginu samkvæmt 8. grein þingskapalaga. Hann skal sjá til þess að störf þingsins séu í samræmi við ákvæði stjórnarskrár, þingskapa og annarra laga. Og ef að forseti grípur ekki af fullri hörku inn í það sem er að eiga sér stað hérna, þar sem að ráðherra er að koma í veg fyrir að lög nái fram að ganga með athæfi sínu, að Alþingi geti uppfyllt lagaskyldur sínar, að þá held ég að forseti þurfi að renna yfir þingskapalögin aftur og sjá til hvað síns starfs heyrir. Ég held að það sé nauðsynlegt að forseti taki nú stöðu með Alþingi til þess að verja hér þessa merku stofnun. Til máls tekur hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Forseti, mig langar til að vita hversu alvarlegt mál hæstv. forseta finnst þetta vera. Ég þekki forseta einungis af góðum verkum, ekkert endilega rosalega hraðvirkum verkum en allavega góðum. En þeim mun alvarlegra sem þetta mál myndi maður halda að þeim mun hraðar þyrfti að grípa til verka. Við erum nefnilega í þeirri stöðu, eins og kom fram á fundinum hérna, opna fundinum í morgun, að undirnefndin fékk einfaldlega bara tilboð það að handvelja einhverjar, hver nefndarmaður geti handvalið einhverjar 10 umsóknir úr bunkanum til þess bara afgreiða, þá væri málið dautt. Að sjálfsögðu sagði undirnefndin kemur ekki til greina. Slík ófagleg vinnubrögð eru bara algjört
ég vil ekki nota rétt lýsingarorð viðeigandi í þessum ræðustól, en það er hryllilega slæmt að bjóða upp á svona ófagleg vinnubrögð og að sjálfsögðu sagði þingið nei, kemur ekki til greina. Við eigum að vinna þetta vel og faglega, ekki eftir einhverjum geðþóttadullungum hjá ráðherra. Til máls tekur hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég hér aumur þingmaður að reyna að skilja þær reglur sem við erum nú farin að starfa eftir samkvæmt orðum ráðherra og eiginlega aðgerðaleysi forseta, vegna þess að ef ég skil þetta rétt á þessum fundi hafi ráðherra vísað í grein þingskapalaga um eftirlitsstörf Alþingis að þetta sé undanskilið því, þá kemur það mjög skýrt fram, og þar af leiðandi ekki skylda honum að gefa upplýsingarnar upp, þá kemur skýrt fram að eftirlitsstörf Alþingis snúa að störfum ríkisins og undirstofnana þess. Það er skilgreining á opinberum störfum. Þannig að spurningin er þá kannski, erum við að horfa fram á einhvern nýjan veruleika hér að útlendingamál sé ekki lengur opinbert málefni og heyri ekki til kasta þingsins? Ég myndi gjarnan vilja heyra, og ég bíð jafn spennt og aðrir þingmenn eftir viðbrögðum forseta hér, ég bara óska eftir viðbrögðum stjórnarþingmanna, vegna þess að þetta kemur bara þinginu við og framtíðarstarfi. Erum við búin að vera að starfa hér undanfarið gegn lögum? Höfum við verið að kalla eftir málum og fengið upplýsingar um mál sem við áttum ekki að fá? Hver staðan? Lögin eru óbreytt. Túlkunin virðist vera að breytast. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, hér nú mörgu snúið á hvolfi í þessari umræðu fundarstjórn forseta, eins og það að ráðherrann túlki lög með sínu nefi og hafi kastað boltanum hér eitthvað í fang hæstv. forseta. Ráðherra kom í veg fyrir að lögin næðu fram að ganga og svo framvegis. Þetta snýst það að það vinnulag sem við höfum falið stofnuninni að vinna eftir er að gæta jafnræðis milli umsækjenda og gegnsæis og gagnsæis í því sem stofnunin er að fjalla um. Það sem Alþingi er að biðja okkur að gera er að taka hér ákveðinn umsóknarfjölda fram fyrir í röðinni sem var vinnulagið áður þegar umsóknir voru mjög fáar, afgreiða þær með einhverju sérstökum hraða á kostnað hinna. Við þetta hefur umboðsmaður Alþingis gert athugasemdir að málsmeðferðarhraðinn þá á þeim sem þurftu að bíða og voru að fara með hefðbundnu leið, að þeirra tími sé allt of langur. Við þessu er verið að bregðast. Alþingi er með þessu vinnulagi sínu og óska eftir því að ráðherrann og stofnunin brjóti lög sem við treystum okkur ekki til að gera nema Alþingi setji þá á okkur lög sem að kveða á þetta sérstaklega, en það er hvergi kveðið á það sérstaklega í lögunum að það eigi að hraða þessum umsóknum eitthvað umfram aðrar. Forseti minnir á að ræðutíminn er takmarkaður þegar að þingmenn og ráðherra taka til máls fundarstjórn forseta. Til máls tekur hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti. Ég verð að segja það svona sem bara nýr þingmaður að þá er ég eiginlega bara algjörlega orðlaus. Ég bara er orðlaus yfir því að Alþingi sé neitað umbeðnar upplýsingar. Og þetta er ekki traustvekjandi, þetta er bara til þess fallið að vekja upp spurningar hvað sé verið að fela. Og ég vona að það sé ekki verið að fela neitt, en þetta er bara ekki traustvekjandi. Og mér finnst þetta vera bara lítilsvirðing við kjósendur, við þingmenn, við nefndina, við Alþingi, við bara hreinlega lýðræðið. Og ég, eins og ég segi, þess vegna ætla ég ekki að segja meira, vegna þess að ég er eiginlega bara algjörlega orðlaus. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, þetta er auðvitað með miklum ólíkindum að heyra hæstv. Dómsmálaráðherra koma hérna upp og þvæla öllu út og suður. Það er mjög skýrt af lögum um ríkisborgararétt að meginreglan er sú að Alþingi veiti ríkisborgararétt með lögum. Þetta er 6. grein laga um ríkisborgararétt. Síðan er Útlendingastofnun heimilt
að veita ríkisborgararétt að ákveðnum skilyrðum, lagaskilyrðum uppfylltum. Þannig virkar þetta. Og áður en Alþingi veitir ríkisborgararétt með lögum sem að Alþingi, nota bene, stýrir sjálft hvernig það veitir, að þá skal, og það stendur í lögunum, skal Útlendingastofnun afhenda umbeðin gögn. Fyrir utan auðvitað þessa ævintýralegu túlkun á 51. grein þingskapalaga sem ég óska nú bara eftir að fá minnisblað frá lagaskrifstofu Alþingis hvort þessi ævintýralega túlkun hæstv. Ráðherra eigi við nokkur rök að styðjast, að þá er það auðvitað með miklum ólíkindum að ráðherrann vísi hér í jafnræði á milli umsækjenda en bjóði svo á undirnefndinni að taka 30 umsóknir af þeim 170 sem að bárust þinginu fram fyrir röðina. Hann heldur náttúrulega bara engu vatni, þessi ráðherra. Þá tekur til máls hv. þingmaður Logi Einarsson fundarstjórn forseta. Herra forseti, hæstv. Ráðherra getur auðvitað fabúlerað endalaust það hvernig heimurinn eigi að ganga og virka og hvernig honum finnist að lög eigi að vera. Honum ber þó að fara eftir þeim. Og ef að það er tregða hjá Útlendingastofnun, þá eru auðvitað margvíslegar leiðir til þess að bregðast við því aðrar heldur en að brjóta lög. Og bara benda hæstv. Ráðherra á að hann er ekki sólkonungur sem þiggur vald sitt frá guði, heldur starfar hérna í umboði þingsins og ber að vinna samkvæmt lögum sem þar eru sett. Og það snýst þetta mál. Og fyrr heldur hann að hann gerir það og lítur þeim lögum sem honum ber að fylgja, þá verður engin friður hér innanhús, herra forseti, og þess vegna hlýt ég að ítreka það að hæstv. Forseti stígi inn og beiti sig fyrir því að við fáum þau gögn sem okkur var lofað, sem voru svo svikin og ráðherra segir núna að sé ekki líklegt að verði. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, hæstv. Dómsmálaráðherra talaði vinnulag. Hér förum við eftir lögum. Lög ríkisborgararétt segja einfaldlega skýrum stöfum að það sé hægt að veita fólki íslenska ríkisborgararétt með stjórnvaldsákvörðun sem er þá í höndum Útlendingastofnunar eða samkvæmt lögum sem er í höndum Alþingis. Þetta snýst ekki að fara fram fyrir röðina, hæstv. Ráðherra, heldur er það einfaldlega þannig að fólk er í alls konar aðstæðum og þess vegna sækir það hér. Það hefur rétt á því að sækja íslenska ríkisborgararétt samkvæmt lögum og gerir það. Það er ekki að ræða að taka einhverja fram fyrir aðra. Fólk er að sækja í gegnum Alþingi. Það tekur það skýrt fram. Ráðherra verður að kynna sér málaflokksinn betur ef hann er á svona villigötum. Þetta er skýrt í lögunum og hann þarf bara að fá leiðsögn í þessu fyrst hann hefur svona lítið vit á þessu. Þá tekur til máls hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir fundarstjórn forseta. Hæstv. forseti, það er alveg skýrt að Alþingi veitir ríkisborgararétt með lögum og það er mjög mikilvægt að Alþingi geri þetta vegna þess að aðstæður fólks sem eru að sækja hérna það getur enginn held ég ímynda sér hversu fjölbreyttar þær eru nema einmitt að hafa kynnt sér þau gögn sem Útlendingastofnun hefur unnið fyrir Alþingi og við höfum notað til þess að byggja á þegar við erum að veita fólki ríkisborgararétt með lögum. Það er gríðarlega mikilvægt að Alþingi fái þau gögn sem verið að óska eftir og sem betur fer þá hefur samstarfi við Útlendingastofnun oft gengið gríðarlega vel í þessum málum. Það hins vegar hefur ekki verið þannig síðustu nokkur misseri. Þar hafa verið misbrestir á. Ég hins vegar bind vonir við það að allsherjar- og menntamálanefnd fari í þessa vinnu og þetta samtal við Útlendingastofnun og komi þessum málum aftur í lag því að það er sómi Alþingis að við gerum þetta vel og við veitum fólki hér ríkisborgararétt þannig að sómi sé að. Til máls tekur hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson fundarstjórn forseta.
Herra forseti, Ísland er lýðveldi með þingbundinni stjórn. Hæstv. forseti kannast kannski við 1. grein stjórnarskrárinnar, en ég velti því fyrir mig hvort hæstv. Dómsmálaráðherra þurfi upprifjunarkúrs í þessu grundvallaratriði stjórnskipanar Íslands. Ráðherrann situr í umboði þings, meirihluta þings. Hann á að fara að lögum, eins og Útlendingastofnun á reyndar líka að gera, en hefur þráast við, eins og kom fram hérna hjá hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur, síðustu ár hefur Útlendingastofnun þráast við að sveigja þau lög að sínum vilja og nú að brjóta þau. Það sem verra er að núna, þegar Útlendingastofnun er orðin fullkomlega forhert, þá veitir dómsmálaráðherra henni skjól. Maðurinn sem eins og við hin á að standa vörð stjórnarskrá Íslands veitir Útlendingastofnun skjól. Herra forseti, þetta fær ekki staðist. Til máls tekur hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson, fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, þetta byrjaði allt sem vanvirðing við Alþingi. En þetta er komið svo miklu lengra en það. Þetta er orðið að því að hæstv. ráðherra er farinn að brjóta lög. Og þegar sá hæstv. ráðherra er ráðherra dómsmála, þá er það enn alvarlegra mál. Og það er aðeins ein leið út úr þessu. Og hún er sú að hæstv. ráðherra segja af sér eða verði látin segja af sér. Til máls tekur hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, út frá þeim orðum sem hér hafa fallið, þá finnst mér ástæða til þess að koma hér aðeins upp, svo það sé öllum ljóst, líka nýjum þingmönnum og þeim sem ekki eiga sæti í nefndinni, að það er ekki svo að Útlendingastofnun hafi ekki sent umsóknirnar og þær upplýsingar til staðar eru. Ágreiningurinn hér snýst það að Útlendingastofnun þarf að vinna umsagnir þessar umsóknir. Bara svo því sé haldið til haga, þau gögn og þær upplýsingar sem til í stofnuninni, það hafi ekki verið nein vandkvæði á fá þau. Hér er komin upp umræða túlkun 51. greinarinnar og hér hefur komið áskorun að fá lagaskrifstofu þingsins til að gefa okkur einhvers konar greiningu á því og ég held að það sé vel. Því það er þannig að hv. allsherjar- og menntamálanefnd bókaði í desember og vísaði þá í 51. greinina og óskaði eftir því að bæði umsóknir og umsagnir myndu koma fyrir byrjun febrúarmánaðar. Svo var því miður ekki. En við höfum hér farið að velta fyrir okkur meginreglunni og því að veita ríkisborgararétt og það er í rauninni það verkefni sem ég hefði kosið að við í allsherjar- og menntamálanefnd værum í núna, það er að segja velta fyrir okkur framtíðarfyrirkomulaginu, en það er alveg ljóst að við verðum að leysa þennan hnút og ég vænti þess og vona að við getum mjög fljótlega farið að afgreiða þessar 170 umsóknir. Afsakið, virðulegur forseti. Forseti minnir enn á að þegar að ræða fundarstjórn forseta þá hefur hver ræðumaður aðeins 1 mínútu, ekki 1,5 mínútu. En hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson tekur til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég má til með að bæta við í ljósi þess að hv. formaður allsherjar- og menntamálanefndar fer hér í ekki mjög sterka vörn, en jú, vörn fyrir Útlendingastofnun í þessu máli. Það sem kemur fram hjá hv. formanni að umsagnir umsækjenda ríkisborgararétt hafi ratað til Alþingis, það skiptir bara engu máli vegna þess að það er ekki allt sem Útlendingastofnun á að gera. Útlendingastofnun á að skila til Alþingis umsóknum þessara einstaklinga, hún á að skila umsögnum þær umsóknir og hún á að skila umsögnum ríkislögreglustjóra þær. Öll þessi 3 gögn þurfa að liggja fyrir hverja einustu umsókn, en einungis 1
af þessum 3 plöggum hefur skilað sér frá Útlendingastofnun. Við eigum ekkert að hrósa stofnuninni fyrir að gera þriðjung af lögbundinni skyldu sinni. Annaðhvort stenst hún lög eða ekki. Útlendingastofnun er að brjóta lög í skjóli ráðherra Sjálfstæðisflokksins. Formaður allsherjar- og menntamálanefndar, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, þarf ekki að verja það. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson tekur til máls um fundarstjórn forseta. Það er gott að setja þetta einmitt í samhengi. Gögnin sem hérna var verið að tala um sóknirnar sjálfar, þær eru auðveldi hlutin í rauninni. Það er bara eyðublöð sem eru skiluð inn og pappírar og svo framvegis sem safnað saman bara ákveðin checklisti. Vinnan sem þarf að fara fram og rukkað fyrir 25.000 krónur per umsókn, einmitt umsögn Útlendingastofnunar umsóknina og vinnan við það að ná þessu frá ríkislögreglustjóra, aðalega umsögnin. Það er ekki hægt að umsóknin sjálf gagnslaus án umsagnarinnar. Það er ekkert samhengi í því hvernig þau gögn eru, umsóknin án hennar. Og það það sem við erum búin að biðja allan tíma. Umsóknina meira þess að bara seint, það komið þó, en það auðveldi í hlutin. Það bara pappírsvinnan sem til þá þegar og umsækjandi hefur lagt inn. En þar að auki einmitt 25.000 krónur sem hver umsóknaraðili borgar til Útlendingastofnunar til þess að sækja rétt sinn samkvæmt stjórnarskrá og lögum Íslands. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Hæstv. dómsmálaráðherra tekur til máls um fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, hér hlutunum enn og aftur snúið á hvolf að mínu mati og ég hvet þingmenn til þess að skoða þau lög sem hér að bak við. Ég fór vel yfir þetta á klukkutímafundi með nefndinni í morgun, opnum fundi sem ég vænti að margir hafi fylgst með hér innan dyra. Það alveg skýrt að Alþingi veitir ríkisborgararétt. Það alvarlegt þegar að ráðherra og stofnanir sögðu brjóta lög. Það Alþingi sem setur lög. Það alveg skýrt. Alþingi þarf ekki einu sinni þessar umsagnir ef það kýs svo frá Útlendingastofnun. Það getur bara tekið þessar umsóknir og bara afgreitt þær. Það ágætt að hafa það í huga að það kveðið á það í lögum hvaða vinnu stofnunin á að skila til Alþingis með þessum umsóknum. En það stendur hvergi í þeim lögum að sú vinna við umsóknir sem eiga að berast Alþingi eiga að fara fram fyrir röðina gagnvart öðrum umsækjendum. Og við þetta hefur umboðsmaður gert athugasemd og við erum að fylgja hér gagnsæi og heiðarleika og jöfnuði milli umsækjenda, hvort sem þeir óska eftir því að fara stjórnsýsluleiðina eða að umsóknir berist til Alþingis. Það það sem verið að vinna hér eftir. Tekur til máls hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson um fundarstjórn forseta. Já, virðulegur forseti, það alveg með ólíkindum að hlusta á hæstv. ráðherra að taka hérna til máls og alltaf verða þannig að allt þingið að misskilja. Hann skilur rétt, þingið misskilur. Það ekki þannig. Við erum að fara fram á að þetta verði gert með sama hætti og hefur tíðkast hér margra ára bil. Hins vegar stendur hæstv. ráðherrann einhvern veginn fast í þá skoðun sína að það sem verklag sem hefur verið viðhaft hér í gegnum tíðina, allt í einu í dag það orðið að einhverju óskaplegu lögbroti. Það bara einfaldlega rangt mat hjá hæstv. ráðherra. Og talandi jafnræði, þeir sem sóttu að geta orðið ríkisborgarar í gegnum þessa leið til Alþingis, þeir mega alveg gera kröfu það að njóta jafnræðis gagnvart þeim sem fóru þá leið í gegnum árin, síðast, þar síðast og þar á undan, þeir eru búin að borga fyrir sína umsókn og það ekkert í lögunum sem segir að þeir eiga að fá öðruvísi afgreiðslu heldur en undanfarin ár. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru utanríkisráðherra, menningar- og viðskiptaráðherra, mennta- og barnamálaráðherra, dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson og beinir fyrirspurn til mennta- og barnamálaráðherra.
Herra forseti, nýleg könnun Vörðu rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins veitir innsýnin í skugganlega veruleika margs fólks sem hefur þurft að glíma við þungar byrðar í heimsfaraldrinum. Niðurstöðurnar gefa vísbendingar að stórir hópar hafi það slæmt, bæði fjárhagslega og andlega og miklu verr heldur en fyrir 1 ári síðan. Einstæðir foreldrar, lágtekjuhópar, innflytjendur og ungt barnafólk stendur verr að vígi heldur en áður. Niðurstöðurnar gefa ekki bara mynd af stöðu fullorðins fólks, heldur segja líka sögu af fjölda barna sem búa ekki við nægilega góð lífsskilyrði. Þúsundir barna líða efnislegan skort í okkar ríka landi, fá ekki nógu næringarríkan mat, ekki nauðsynlegan fatnað eða aðgengi að tómstundum. Ofan í þetta allt mælist verðbólga nú óvenjulega há og Seðlabanki Íslands hefur gripið til stýrivaxtahækkana 2% á skömmum tíma. Það er ljóst að þessi þróun mun koma miklu verr við viðkvæma hópa. Og það er hætt við að hækkandi afborganir húsnæðislána, hækkandi leiguverð, dýrari matarkarfa geti sligað mörg heimili. Og fleiri börn þurfi að lifa efnislegan skort. Í ljósi þessara stöðu langar mig að spyrja hæstv. Barnamálaráðherra hvaða aðgerðir hann sjái fyrir sér að ríkisstjórnin þurfi að grípa til þess að verja stöðu þessa fólks og barna. Verður ríkisstjórnin einfaldlega ekki að skerast strax í leikinn með aðgerðum í þágu hópa í erfiðri stöðu og líta þá til þingsályktunartillögu sem Samfylkingin og aðrir stjórnarandstöðuflokkar lögðu hér fram í gær eða fyrradag? Til máls tekur hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og segja það að á margan hátt tek ég undir með hv. þingmanni stöðu barna og barnafjölskyldna og að þar þurfum við ávallt að gera betur. En það er engu að síður svo að í gegnum faraldurinn þá höfum við gert talsvert mikið þegar kemur að málefnum barna og barnafjölskyldna. Það hefur verið horft til þess bæði í félagslegum aðgerðum, það hefur verið horft til þess í gegnum atvinnuleysistryggingakerfi, í gegnum félagsmálaráðuneyti með sérstökum greiðslum til barnafjölskyldna. Í fyrsta skipti hefur ríkið stigið inn í sérstaka tómstundastyrki gagnvart börnum og tekjulágum heimilum sem var úrræði sem var tímabundið sett á í heimsfaraldrinum og svo mætti áfram telja. Það er alveg ljóst að þegar þessum faraldri slotar og mögulega þau efnahagsáhrif sem að fylgja þessu í framhaldinu, að þá er alveg ljóst að það þurfa að fylgja því áframhaldandi aðgerðir. Og meðal annars í ríkisstjórn síðasta föstudag kynnti ég þá fyrirætlan mennta- og barnamálaráðuneytis að fara í sérstakan endurreisnarpakka gagnvart börnum og ungu fólki þegar að heimsfaraldrinum slotar. Endurreisnaraðgerðir sem að munu þurfa að vera bæði á félagslegum grunni en líka á menntalegum grunni. Vegna þess að það er alveg ljóst að þessi faraldur hefur haft áhrif og ég tek undir með hv. þingmanni. Og við þurfum að halda utan okkar viðkvæmustu borgara þó að í ákveðinn tíma eftir að faraldrinum slotar. Þannig að ég hyggst eiga gott samstarf við alla helstu hagsmunaaðila við uppbyggingu á slíkum endurreisnarpakka og það voru mjög góðar umræður þetta í ríkisstjórn og ég veit að önnur ráðuneyti að horfa á málin með sambærilegum hætti. Til máls tekur að nýju hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, ég er einfaldlega ekkert að spurja ráðherra hvaða vegi hann hefur keyrt í gegnum tíðina. Ég er að spurja hvert hann ætla að halda. Og það er ekki nóg að vera hérna með fögur orð eða jafnvel leggja fram falleg frumvörp sem að engu fjármagni fylgja. Nægir að nefna frístundastyrkin og annað sem hefur bara ekki dugað. Ég er að spurja út af þeim bráðavanda sem er að skapast vegna hárrar verðbólgu og hækkandi vaxta sem að mun bitna sérstaklega illa á ungum fjölskyldum og barnafólki. Hvað hyggst ríkisstjórnin gera? Hvað telur hann ríkisstjórnin eigi að gera? Þá tekur til máls að nýju hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra.
Virðulegur forseti, ástæða þess að ég taldi mikilvægt að ræða hér þær aðgerðir sem við höfum ráðist í, af því að þingmaðurinn lét að því liggja að ekkert hefði verið gert og ekkert hefði verið fjármagnað. Hann gerði það aftur núna í seinni fyrirspurn að hér hefði verið lögð fram fögur frumvörp sem ekki hefur verið fjármögnuð. Það er einfaldlega rangt. Það sem að, virðulegur forseti, það er mjög erfitt að tala hér þegar að þingmaðurinn getur ekki verið rólegur í þingsalnum á meðan. Það skiptir gríðarlega miklu máli að stíga inn í gagnvart börnum og barnafjölskyldum, bæði varðandi þá þætti sem ég nefndi áðan og við ætlum að halda þeim aðgerðum áfram. Það skiptir líka máli að koma inn í efnahagsmálin með aðgerðir til þess að létta undir með tekjulágum heimilum og ég tek hjartanlega undir með viðskiptaráðherra sem ræddi það í fjölmiðlum í morgun að við ættum að grípa til félagslegra aðgerða. Þar eigum við að horfa til allra mögulega aðgerða sem hægt er að grípa til og skoða fjármagnun með það í huga að fjármálakerfi grípi þar inn. Þannig að ég tek bara undir með hv. þingmanni, við þurfum að fara í aðgerðir, við þurfum að forma þær en þær þurfa að vera á víðtækum grunni. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Virðulegur forseti. Í gær mældist smita á Íslandi. 2254 smit vegna COVID-19. Þar af voru 36 smitaðir einstaklingar inn á Landspítala Háskólasjúkrahúsi og 2 í öndunarvél. Meðalaldur þeirra 63 ára. 250 starfsmenn Landspítala Háskólasjúkrahúss í einangrun. Í síðasta minnisblaði sóttvarnalæknis var annar reglna einangrun og sóttkví á meðal þess lagt fram að ráðist yrði í 24. febrúar. Nú stendur til að flýta afléttingu. Hæstv. Heilbrigðisráðherra sagði á þriðjudaginn að hann gerði ráð fyrir að stórt skref yrði stigið í afléttingu sóttvarna á morgun. Þá eru 2 vikur liðnar frá því að stjórnvöld kynntu afléttingaráætlun sína en stefna er búið að vera að aflétta miðjan mars. Samkvæmt áætlun hæstv. Heilbrigðisráðherra verður þetta næsta skref tekið á morgun 10 dögum fyrr en áætlað var í upprunanlega. Er það rétt, hæstv. Heilbrigðisráðherra, að reglur um sóttkví og einangrun verða felldar úr gildi á morgun? Ef svo er, hvað tekur við? Verður fólk með virkt COVID-smit frjáls ferða sinna? Verður fólk sem hefur verið í nánum tengslum við smitaða skikkað til vinnu? Er tímabært að fara í slíkar aðgerðir þegar hvert metið fellur á fætur öðru og við höfum þessar tölur frá Landspítalanum þar sem 250 starfsmenn einangrun, 2254 smit met. Er þá ekki kominn tími til þess að aflétta einangrun? Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir þessa fyrirspurn og það er rétt, við erum hér á viðkvæmum tímapunkti í þessari ómikron-bylgju og faraldrinum öllum og þar sem að útbreiðsla smita er mjög mikil og blessunarlega hefur fækkað þeim sem veikjast illa og til að mynda þurfa á gjörgæslumeðferð að halda. Við höfum verið á milli þessara afléttinga-dagsetninga verið að létta á, gera afléttingar sem snúa til að mynda að sitjandi viðburðum og sóttkvíni og svo framvegis á milli. Og nú er svona meginspurningin á þessum viðkvæma tímapunkti hvort að við eigum að, eins og boðað í skrefi 2, að hætta með einangrun og sóttkví. Í ljósi þessara mikilli útbreiðslu sem auðvitað að valda vandkvæðum á öllum okkar heilbrigðisstofnunum, ekki síst eins og hv. þingmaður fór yfir hér á Landspítalanum. Mitt mat er að við breyttum reglum einangrun núna á mánudaginn úr 7 í 5 daga. Og í samtali mínu við heilbrigðisstofnanir
þá kemur það fram að það kannski mikilvægasta verkfærið okkar í dag til að tempra útbreiðsluna. Það hins vegar orðið síðan snúið að heildarmyndinni hversu mikið þessar fjöldatakmarkanir og klukkutímar í opnun, veitingastaða og svo framvegis, það orðið snúnar að meta hvaða áhrif það hefur í að verja heilbrigðisstofnanirnar. En ég segi það bara hér og nú að einangrun af því við vorum bara breytin núna á mánudaginn að við eigum að halda í hana, það mitt mat. Ég get komið nánar inn á aðra hluti en þetta var meginefni spurningarinnar. Þá tekur til máls að nýju hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Beinir fyrirspurn til ráðherra. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir svörin. En ég vil bara benda honum á það að við tölum ómikron eins og hver önnur flensa. En ég bara segi ykkur alveg svo þetta ekki eins og hver önnur flensa. Hún hefur ákveðin slæm áhrif á fólk sem 50, 60 ára og eldri. Og ég veit það bara eigin raun, það 6 vikur síðan ég fekk þetta. Og ég hef aldrei, eftir nein veikindi, verið í þeirri aðstöðu sem ég í dag, að vera með orku, minni helming orku af því sem maður hefði áður. Og þess vegna hef ég áhyggjur af því fólki sem með undirliggjandi sjúkdóma og á mínum aldri og eldri. Og það sem við fáum einangrun, við verðum að halda í hana vegna ég held að það sé glabræði að létta öllu, bara hlaupa frá öllu pakkanum og svo líka verðum við að passa okkur. Veiran að stökkbreytast og það að koma veirur inn í gegnum landamærin og þar þurfum við líka að taka á. Svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og við erum í grunninn sammála að því að við þurfum að passa upp á það að ráða við stöðun í þessari miklu útbreiðslu og passa upp á heilbrigðisstofnanir og hjúkrunarheimilin að koma í veg fyrir að svona viðkvæmustu hóparnir þar séu ekki eins útsettir fyrir smiti. Þannig að það verður áfram okkar markmið en leið þá verðum við að höfða til ábyrgðar að fara varlega og í einfjallegi sínum þetta þannig að til að forðast smit þá að halda fjarlægð. Það að hafa grímuna í viðkvæmum aðstæðum og það að svona á þessum viðkvæmu stofnunum með okkar viðkvæmu hópa að hafa reglu á umgengni þar. Þetta það sem við verðum að halda í hér meðan við erum að fara í þessar afléttingar. Tekur til máls hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður og beinir fyrirspurn til hæstv. mennta- og barnamálaráðherra. Forseti, þann 12. júní 2019 var samþykkt framkvæmdaáætlun í málefnum barna hér á þingi. Allir greiddu atkvæði með áætluninni sem var kostnaðarmetin upp á rúma 1,2 milljarða króna. Ég finn að vísu bara 800 milljónir í fjárlögum síðan þá. Áætlunin snýrist meðal annars samstarf og heildarsýn í málefnum barna og snemmtæka íhlutun og fyrirbyggjandi aðgerðir. Starfsfólk BUGL voru gestir velferðarnefndar í vikunni og kynntu starfsemi sína og óásættanlegan biðtíma eftir meðferð en meðalbiðtími 7,5 mánuður og aukning hefur verið í bráðatilfellum í COVID sem hefur áhrif á þann biðlista á slæman hátt. Helstu skilaboð þeirra til okkar voru að efla ætti fyrirbyggjandi aðgerðir. Nú nær framkvæmdaáætlunin bara út þetta ár, 2019–2022, og einsýnt að það næst ekki að klára öll þau verkefni sem tilgreind í þeirri áætlun. Það til dæmis ekki einu sinni búið að taka fyrstu skóflustunguna að nýju meðferðarheimili í Garðabæ ennþá. Og það enn áhugaverðara að það ekki ný framkvæmdaáætlun í málefnum barna á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Ef það ætti að fjármagna nýja áætlun, ætti hún að vera kláruð í vor til þess að hægt sé að taka tillit til hennar í fjármálaáætlun og í fjárlögum næsta árs. En miðað við þetta, óljósar fjárheimildir við framkvæmdaáætlun, að framkvæmdaáætlun ekki að klárast, það vantar nýja framkvæmdaáætlun, það fjöldi bráðatilfella hjá BUGL og biðlistar lengjast bara. Hvenær megum við eiga von á því að farsældarlögin fara að skila árangri? Er það á þessu ári,
Er það á næsta ári eftir 5 ár? Ráðherra hlýtur að vita það með nægilegri nákvæmni til þess að geta sagt okkur það hér og nú. Hvenær fara farsældarlögin að skila árangri og meðferðarúrræði á fyrsta og öðru stigi fara að hafa áhrif á það að við þurfum í rauninni ekki að nýta 3. stigið. Þá tekur til máls hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa mjög svo góðu fyrirspurn og segja varðandi í fyrsta lagi varðandi stöðuna á BUGL að þá hún óásættanleg og í aðdraganda í lok síðasta kjörtímabils að þá vorum við búin að vinna sameiginlega vinnu félagsmálaráðuneyti og heilbrigðisráðuneyti varðandi greiningu á þeim málum og biðlista almennt og nýr heilbrigðisráðherra og við höfum rætt það með hvaða hætti við förum inn í það mál og ég hef fulla trú á því að þar verði hægt að ná mjög vel utan þau mál af því að það algjörlega óásættanlegt sá biðtími sem þar Varðandi síðan fyrirspurnina sjálfa sem lýtur að nýrri farsældarlöggjöf og hvenær hún megi, vegna þess að það hárrétt hjá hv. þingmanni að hugsunin á bak við farsældarlöggjöfina að grípa fyrr inn í til þess að draga úr þessum 3. stigs úrræðum og þeim þáttum. Og ég verð að segja, ég mjög óþolinmóður maður og myndi gjarnan vilja, lögin tóku gildi 1. janúar og myndi gjarnan vilja við gætum bara látið þetta allt saman taka gildi 1, 2 og 3. Það fjármagn til að mynda sem rennur til sveitarfélaga, það búið að vera að ljúka núna samningum, hluta fjármagnur rennur til sveitarfélaga og hluti til ríkis sem tengist fjármagninu, það búið að vera að ljúka útfærsla á því og það nýbúið að klára þá skiptingu, þannig að það að renna til sveitarfélagana. Það gríðarlega mikilvægt að fara inn í samtal við skólakerfið, leikskólakerfið og framhaldsskólana. Við erum byrjuð að ræða það mjög stíft núna við þá aðila sem þar eru en auðsjáanlega hefur COVID-faraldurinn talsverð áhrif vegna þess að það hefur ekki mikið annað komið stað aukalega inn í skólakerfinu heldur en að leysa dag frá degi samkomutakmarkanir. Þannig að væntingar mínar standa til þess að á þessu ári förum við að sjá ákveðinn árangur skila sér í því að brjóta niður múra og geta gripið fyrir inni og boðið upp á 1. og 2. stigs úrræði. En við þurfum að vera meðvituð það að þessi breyting sem þarf að teygja sig inn í alla anga í þjónustu við börn og ungmenni að áður en hún skilar fullum árangri að þá mun það taka 3 til 5 ár. Og það var markmið og uppleggið í lagafrumvarpinu þegar það var samþykkt hér síðasta vor. Máls tekur að nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, þakka skýr svör á þessu ári og að fara að byrja að sjá einhver viðbrögð og 3 til 5 árum þá verður þetta komið í fulla innleiðingu. Vandinn sem ég hef og ástæðan fyrir því ég spyr að núverandi framkvæmdaáætlun kláraðist ekki. Það seinkar óhjákvæmilega öllu öðru síðar í ferlinu, allri annarri innleiðingu. Því að eins og staðan núna þá þarf barnið sem líður illa að bíða í rúma 7 mánuði eftir aðstoð. Og við vinnsluna þá lagði ráðherra mikla áherslu á reikna sparnaðinn sem fælist í því að grípa börn snemma, áður en vandinn yrði of stór, til þess að við þyrftum ekki 3. stigs úrræðin sem að kosta mikið og eru gríðarlega skaðleg, barnið koma á mjög skaðlegan stað þegar það komið að. Þannig að við eigum í vandamálum með ákveðna mönnun þarna í þessum úrræðum. Þannig að þegar allt kemur til alls, hvernig getur ráðherra sannfært okkur að innleiðingunni verður lokið eftir 3 til 5 ár? Þá tekur til máls að nýju hæstv. Mennta- og barnamálaráðherra. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. því að hann að velta fyrir sér hvernig hægt sé að sannfæra þingheim það að innleiðingunni verði lokið. Ég held að sé bara hægt að gera það með því að vera í samfelldu samstarfi við þingið og hluti af löggjöfinni felst í því að kjósa sérstaka þingmannanefnd sem á að vinna með ráðuneytinu að innleiðingunni. Þannig að við munum gera allt sem við getum til þess að innleiðingunni verði að fullu lokið. En það alveg rétt hjá hv. þingmanna, það þungur endi sem eru 3. stigs úrræði í dag og við þurfum að fara ofan í það, bæði í bráð sem bráðavandi á einstaka stofnunum, BUGL og fleirum, en með hvaða hætti ætlum við að sjá úrræðin líka á 3. stiginu. Og við þurfum að endurskipuleggja þau öll upp á nýtt og við vorum að byrja að vinna þá vinnu í lok síðasta kjörtímabils og erum að halda henni áfram núna
vegna þess að það líka skortir samtal þar á milli. Og það oft þannig að barn sem á einum stað, það að veltast á nokkrum stöðum í viðbót. Þannig að löggjöfin mun líka auðvelda þriðja stigs endan á úrræðunum. Og þess vegna leggjum við alla áherslu á innleiðingu þessara löggjöf og það verður meginverkefni nýs mennta- og barnamálaráðuneytis, það að innleiða þessa löggjöf. Þannig að ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnirnar og orðaskiptinu þetta. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra. Já, virðulegur forseti, ég vil beina fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra sem jafnframt varaformaður Sjálfstæðisflokksins. Ég var í gær að gera að umtalsefni hér í störfum þingsins þá staðreynd að það eru bara 5 mánuðir síðan að Sjálfstæðisflokkurinn trommaði út allt samfélag að nú væru lægstu vextir í sögunni. Þetta var mantran, lægstu vextir í sögunni. Hvergi fylgdi þeirri frásögn að allt benti til að þeir myndu hækka aftur og það verulega ef við skoðum sögulega samhengið. Nú það þannig að fjármálaráðherra hæstvirtur og seðlabankastjóri hafa að undanförnu talað þessa vexti í því samhengi að stýrivextir hérna á Íslandi séu vissulega núna lágir í sögulegu samhengi. Mig langar í því samhengi að nefna að lágir vextir í íslensku sögulegu samhengi á ekki að vera viðmiðið. Það efnahagslegt metnaðarleysi að halda því fram. Við eigum frekar að miða okkur við nágrannalöndin þar sem vextir eru miklu lægri. Það var viðtal við ungan mann í gær, Daníel Inga Sigþórsson, sem í námi og vinnur einnig á kaffihúsi. Lánið hans að hækka 30.000 krónur á mánuði vegna stýrivaxtahækkana Seðlabankans í gær. Og hann segir: ég vissi að fyrstu mánuðirnir mínir eru aðeins krappari en næstu. Þá gerði ég bara ráð fyrir að allir spár og allir sérfræðingar væru svona ágætlega á réttum nótum. Ég hugsaði, þetta mun ekki hækka mikið, ég mun ráða við smá hækkun. Spár segja okkur að vextirnir muni hækka enn meira á þessu ári. Og ég vil spyrja hæstv. Ráðherra og varaformann Sjálfstæðisflokksins hvort að hann finni til ábyrgðar þegar kemur að stöðu þessa fólks og hvort að hann eigi góð ráð fyrir þennan unga mann og þá sem í sömu stöðu en það eru þúsundir í samfélaginu þessar mundir. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún Gylfadóttir og svarar fyrirspurn. Herra forseti, já, vextir hækkuðu í gær og ég tel það ekki metnaðarleysi að halda því til haga að áfram eru vextir í íslensku samfélagi í sögulegu lágmarki, í sögulegu samhengi, þrátt fyrir að þeir hafi hækkað. Það sem hefur áhrif á vaxtastig í landinu nú eitthvað sem mér finnst mjög mikilvægt að við ræðum hér og mér finnst á stundum við ekki ræða það af ýmist bara nægilega mikið eða með þeim hætti að hlutirnir séu settir hér í samhengi. Hv. þingmaður talar hérna þessa vexti og áhrif á þá stöðu sem ríkisfjármálin eru hluti af, launaþróun hluti af, húsnæðismarkaðurinn og framboð á honum hluti af. Og framboð á húsnæðismarkaði, þar hafði þetta stærstu sveitarfélagin í landinu mikil áhrif og Reykjavíkurborg þar sérstaklega. Og það alveg hægt að rökræða þéttingu byggða og ýmislegt, en það staðreynd að það skortir framboð á húsnæði. Það verður auðvitað að líta til þess hvaða þættir það eru sem helst hafa áhrif á vexti. Og hér talað bæði þegar kemur að vextum og verðbólgu á áhrif þeirra sem í dag eiga á húsnæði og horfa á lánin sín hækka, að þá þurfum við auðvitað líka að halda því til haga að eignastaða fólk sem hefur þá þegar komist inn á húsnæðismarkaðinn langt betri. Eignastaðan betri líklega í kringum 1000 milljarða á meðan að það eru 500 milljarðar sem að þessar breytingar hafa haft áhrif á, verðbólga og vextir. Þess vegna hef ég í raun meiri áhyggjur af því fólki sem þarf að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Og þar höfum við í Sjálfstæðisflokknum talað mjög skýrt og höfum góða sögu að segja
með þeim aðgerðum sem farið hefur í til þess að auðvelda einmitt því fólki að komast inn á húsnæðismarkaðinn. Tekur til máls að nýju hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, auðvitað fór þetta eins og maður átti von á. Þegar að vextir lækka, þá er það Sjálfstæðisflokknum að þakka. En þegar að vextir hækka, þá er það einhverjum allt öðrum að kenna. Þessi flokkur virðist sérhæfa sig í því að kannast ekki við ábyrgð sína í hagstjórninni. Nú er það þannig að það er efnahagslegt metnaðarleysi að segja við fólk sem er að horfa fram á tugþúsunda hækkun á húsnæðiskostnaði sínum í mánuði hverjum að vextir séu lágir í sögulegu samhengi. Það er metnaðarleysi vegna þess að við eigum að miða okkur við önnur lönd í nágrenni okkar eins og ég hef áður sagt. Og síðan vildi ég gjarnan vilja spyrja hæstv. Ráðherrann og varaformann Sjálfstæðisflokksins, formaður flokksins hélt því fram hér á Alþingi á dögunum að það væri hægt að koma því þannig fyrir hér á Íslandi að vextir yrðu til jafns við það að jafnaði og í nágrannalöndunum. Flokkurinn er búinn að vera í ríkisstjórn næstu því allan lýðveldistímann. Óslitið núna með stjórn efnahagsmála frá 2013. Hversu lengi þarf flokkurinn að vera í ríkisstjórn og stýra efnahagsmálum þjóðarinnar til þess að þessi draumur rætist? Hæstv. Utanríkisráðherra Þórdís Kolbrúnar Gylfadóttir svarar öðru sinni. Herra forseti, já, mér finnst það nú bera þess merki að formaður Sjálfstæðisflokksins og fjármálaráðherra undanfarinna ára hafi ágætis metnað að nefna það hátt og skýrt að við eigum auðvitað að setja okkur það markmið að vera í samhengi við Norðurlöndin þegar kemur að vaxtastigi. Og þar eru ákveðnir undirliggjandi þættir sem hafa mest áhrif og þar er ábyrgð í ríkisfjármálum mjög stór þáttur. Þar sem sitjandi fjármála- og efnahagsráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins hefur lagt höfuðáherslu á í núna frá árinu 2013 með hlé á einmitt þennan þátt. Og það er út af því sem að sú staða hefur upp undanfarin ár að við höfum verið með lægstu vexti í sögulegu samhengi. Það er þannig. Og þegar við horfum á vaxtahækkunina í gær, sem af mörgum var nokkuð fyrirséð, að þá vitum við líka hvers vegna sú vaxtahækkun á sér stað. Og það eru að hluta til ákvarðanir sem við tökum hér sem geta vissulega haft áhrif á það og okkar samtal við aðila vinnumarkaðarins með óbeinum hætti og aðgerðir sem alla jafna fylgja kjaraviðræðum. En það er líka launaþróun og það er kannski líka munur á því á Íslandi og löndunum í kringum okkur að vinnumarkaðsmódelið hér er ekki sambærilegt og er þar. Og það er risastór þáttur í þessari stöðu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Hæstv. forseti. Endómetríósa er kallað endó í daglegu tali en það er sjúkdómur sem talið er að leggist á 1 af hverjum 10 konum. Undanfarið hafa birst viðtöl við konur og nú síðast í fréttatíma RÚV var viðtal við konu sem var greind með endó þegar hún var 28 ára. Konan hafði frá því að hún var 14 ára verið sárkvalin af verkjum. Þetta er sjúkdómur sem orsakast af því að endómetríósufrumur sem finnast á ýmsum stöðum í líkamanum bregðast við mánaðarlegum hormónabreytingum kvenlíkamans sem geta þá valdið miklum sársauka. Það getur leitt til þess að konur geta ekki sinnt daglegum störfum og geta jafnvel ekki orðið barnshafandi. Það hefur verið skortur á þessari þjónustu við konur hér á landi fyrir konur með þennan sjúkdóm hér á landi en klínikin hefur nýlega brugðist við þeim skorti og hóf nýverið að bjóða upp á meðferðir og aðgerðir vegna endó. Á 50 kvenna eru nú þegar skráðar í aðgerð á næstu mánuðum en þurfa sjálfar að greiða fyrir aðgerðina. Biðtími eftir greiningu og aðgerð á Landspítalanum er gríðarlega langur og þar með óásættanlegur. Það er ljóst að Landspítali ræður ekki við þetta verkefni og þess vegna verður að nýta allar bjargir sem bjóðast. Því vil ég spyrja hæstv. ráðherra, telur ráðherra það ekki fýsilegan kost að bregðast við? Að bregðast við með tilkomu þjónustunnar hjá klínikinni,
á meðan að Landspítalinn getur ekki ráðið við þetta verkefni. Það vil segja að fá samning fram á milli Sjúkratrygginga Íslands og klíníkurinnar þannig að konur geti fengið bót sinna mála. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson og svarar fyrirspurn. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir að vekja máls á þessum flókna, sársaukafulla sjúkdómi og fór vel yfir það hér og þá stöðu sem uppi. Og ég hef þegar, til að bregðast við þessari spurningu hvort að ráðherrann telji kost á að bregðast við stöðunni og horfa til þessarar sérfræðiþjónustu sem nú komin á klíníkina, þar sem sérfræðingur sem hefur reynslu og þekkingu af slíkum aðgerðum og sem ein lausn á þessum erfiða sjúkdómi. Þannig ég hef þegar kallað eftir upplýsingum stöðuna gagnvart teymi Landspítalans en 2017 þá var sett af stað þverfaglegt teymi sem sérhæfir sig í þjónustu vegna legslímuflakks. Á hverjum tíma þá þetta 60–70 sjúklingar í virkri meðferð vegna legslímuflakks á göngudeildum ólíkra meðferðaraðila vegna þess að þetta svona það sem kom mér mest á óvart voru að þetta 10% kvenna og hversu fjölbreytt og svona við skammt á veg komin með að finna lausnir. Þess vegna þetta fagnaðarefni að þarna komin enn ein lausnin og við höfum þegar sett þessa vinnu af stað og ég hef lagt áherslu á það að hraða því að koma þessari lausn á í samvinnu við teymi Landspítalans þannig að það sé hægt að fara og vinna bæði á þeim biðlistum sem hafa safnast upp en samkvæmt því var heildarfjöldi biðlista í janúar 49 sjúklingar. Þannig að ég vonast til þess að bara á næstu dögum þá verði gengið frá því að þessi meðferð verði í boði. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, það gleður mig mjög mikið að heyra að það sé farin af stað vinna en það þarf að hafa hraðar hendur og það ljóst að nú þegar tilbúinn sérfræðingur hjá klíníkinni og til þess að brúa þetta bil þá væri kannski æskilegt að grípa til þeirra bjargaráða sem þar að finna. Mig langar að benda á í þessu sambandi að konur hafa verið í fullkominni óvissu í langan tíma vegna leghálsskimana, vegna sýnatöku þeirra og þeirra greininga sína sem ferðast allan heiminn nánast. Þannig að það nóg komið, vil ég segja, svo að þetta bætist ekki við. Vissulega gott að Landspítali ætlar að fara í að vinna niður biðlista, en ekki nóg komið að hlaða á Landspítala. Þess vegna bendi ég á og ítreka enn og aftur spurningu mína, hægt að brúa bilið og festa þennan aðgerðalista hjá klíníkinni með tilkomu samnings. Þá tekur til máls að nýju hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og ég held áfram að svara varðandi þessar meðferðir og meðferðarúrræði sem að klíníkin og sérfræðingurinn þar getur boðið upp á. Það tvær leiðir að taka þetta í samvinnu við spítalann þannig að sá biðlisti og þessi meðferð það vinni saman það sem teymið að gera þar og þá getur spítalinn útvistað þeim aðgerðum og þá förum við réttar röð í biðlistanum. Hin leiðin sú að Sjúkratryggingar, nú voru það 5 konur sem hafa leitað meðferð erlendis og fengið þá lausn mála.
að Sjúkratryggingar semji einfaldlega þessa þjónustu. Þá verðum við kannski ekki alveg eins markviss á biðlistan, en þessi vinna þegar hafin og þetta samtal hafið við þennan sérfræðing og teymið, og ég bara hef lagt áherslu á það að hraða því að koma þessum samningum á þannig að sjúklingarnir fái lausn á málum. Þá tekið fyrir annað dagskrármálið. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég kem hérna upp vegna þess að í fundarstjórn forseta áðan bárust forseta nokkrar spurningar sem að forseti svaraði ekki. Ég vil því bera þær upp aftur í þeirri von að forseti hæstvirtur svari hv. þingmönnum þeim spurningum sem þeir lögðu fyrir hann í fundarstjórninni hér áðan. Hæstv. forseti hefur verið spurður hversu alvarlegum augum hann lítur á þetta mál að Útlendingastofnun fyrir atbeina dómsmálaráðherra sé ekki að afhenda umbeðin gögn, og hann var beðinn að fá minnisblað frá lagaskrifstofu þingsins 51. gr. þingskapa og hvernig það snertir þetta mál. Og sömuleiðis hefur hæstv. forseti endurtekið verið beðinn að beita sér fyrir því að þingið fái þau gögn sem þeim ber að fá, ekki bara samkvæmt 51. gr. þingskapa, heldur samkvæmt skýrri lagaskyldu samkvæmt 6. gr. laga ríkisborgararétt. Og ég árétta því þá spurningu, hvað ætlar hæstv. forseti að gera til þess að tryggja að Útlendingastofnun og í raun ráðherra fari að lögum og virði vilja Alþingis? Forseti hyggst halda áfram að ræða við fólk til þess að finna lausn á þessum málum sem hér hafa verið til umræðu og mun óska eftir því minnisblaði sem hér hefur verið nefnt í þessari umræðu. En þá tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða raforkumál. Málshefjandi hv. þingmaður Bergþór Ólason. Hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hæstv. orkumála- og loftslagsráðherra fyrir að koma til þessarar umræðu raforkumál og stöðu þeirra. Það hefur ekki farið fram hjá neinum umræðu yfirvofandi orkuskort síðustu vikur og raunar mánuði, og ég vil því spyrja ráðherrann hverja telur ráðherrann hagalegustu leið til að bregðast við svona sérstaklega til skamms tíma. Forstjóri Landsvirkjunar segir þurfa að virkja 50% meira en þegar hefur verið gert og bendir þá á að næstu 10 árin séu 300 megawattstundir ínáanlegar í 4 tilgreindum verkefnum. Við fáum að því fréttir að skerðanleg orka sé skert land allt, eðlilega í sjálfu sér þegar orka ekki næg, en það orsakar eins og við þekkjum orkuframleiðslu olíubruna með þeim umhverfisáhrifum sem af slíku hlýst, og allt bendir á köflum til þess að meintar áhyggjur af losun gróðurhúsalofttegunda séu meira í orði en á borði. Síðan á sama tíma segir orkumálastjóri í viðtali miðjan janúar, með leyfi forseta, að tryggja verði að framtíðar raforka fari raunverulega í orkuskipti. Mig langar til að spyrja hæstv. ráðherra hvað þessi orð orkumálastjórans þýða að hans mati. Þýða þau að raforka sem til staðar verður, að henni verði stýrt til orkuskipta en ekki til dæmis til atvinnuuppbyggingar sem að fjalli ekki með beinum hætti undir markmiðum orkuskipti. Í dag mælir hæstv. ráðherra fyrir rammaáætlun og fagna ég því að hún sé komin fram núna þetta snemma, sem mun fyrr en þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar gerði ráð fyrir, en hún lögð fram óbreytt frá síðasta kjörtímabili. Hæstv. innviðaráðherra sagði í umræðu hér í þinginu nýlega að horft væri til þess að færa virkjanakosti úr nýtingarflokki í biðflokk. Framlögð rammaáætlun sem liggur hér frammi og verður mælt fyrir hér á eftir
ber þess ekki merki og því hlýt ég að spyrja, er búið að uppáleggja fulltrúum meirihluta flokkanna í umhverfis- og samgöngunefnd að gera þessar breytingar? Það er að færa virkjanakosti úr nýtingarflokki í biðflokk og þá mögulega ásjónarinnar vegna að færa einhverja kosti úr verndarflokki í biðflokk sömuleiðis. Það verður að halda því til haga, það eru allt önnur áhrif sem það hefur að færa virkjanakost úr nýtingarflokki í biðflokk heldur en að færa kost úr verndarflokki í biðflokk. Mér langar jafnframt að biðja hæstv. Ráðherra að koma inn á hvar ráðherrann telur tækifærin til aukinnar raforkuframleiðslu liggja næstu 10 árin. Því að það er svona krítískur punktur og tímarammi í þessu verkefni öllu saman gagnvart bæði orkuskiptunum, því að atvinnuuppbygging geti gengið fram með forsvaranlegum hætti og síðan það að við verðum að gera kröfu það að dreifikerfi raforku verði orðið þannig að orkan sem til nýti sem best á sem skemmstum tíma. Og ég nefni þetta sömuleiðis í því ljósi að virkjanir sem núna fyrst að koma á teikniborðið, þær samkvæmt mati forstjóra Landsvirkjunar eru líklegar til að taka hartnær 20 ár frá þeim tíma, ef allt gengur bærilega, áður en að þær fara að framleiða rafmagn inn á dreifikerfið. Mér langar sömuleiðis að opna hér umræðuna á það hvert mat stjórnvalda varðandi töpuð tækifæri til atvinnuuppbyggingar landið umkring í ljósi takmarkaðrar orku og vandkvæða við afhendingu á tilteknum svæðum landsins, svo sem Eyjafjarðarsvæðinu, Snæfellsnesi og Vestfjörðum, svo dæmi séu tekin. Því að þetta auðvitað gríðarlega erfitt fyrir svæðin, mörg landsbyggðarsvæðanna, að vera í þeirri stöðu að afhendingargeta kerfisins sé ekki til staðar til að atvinnuuppbygging geti átt sér stað þar sem henni verður haganlegast fyrir komið ef að afhending raforku væri ekki sjálfstætt vandamál. Og síðan langar mig til þess að biðja hæstv. Ráðherra að koma inn á það hér í þessari umræðu, þó að þetta liggi fyrir í orkuspá og hefur verið svo sem komið inn á það annars staðar áður. Mér finnst það svona upp á samhengi hlutanna skipta máli að hér komi fram hvert mat stjórnvalda á því hver þróun heildarorkuþarfar landsins til ársins 2040 sem það ártal sem að stjórnvöld setja sér sem markmið fyrir hvað það varðar að vera orðið kolefnishlutlaust. Tekur til máls hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir efni þessa mikilvæga umræðu orkumál og ég mun reyna að svara spurningunum eftir því sem ég fékk þær sendar í þessari stuttu framsögu. Við Íslendingar búum svo vel við að eiga miklar auðlindir, meðal annars í formi vatnsafls og jarðvarma sem við höfum nýtt okkur til hagsældar. Í dag eru þær aðstæður uppi að blikur eru á lofti í raforkumálum. Það birtist meðal annars í því að vegna slæms vatnsár geta raforkuframleiðendur ekki afhent þeim aðilum sem keypt hafa skerðanlega orku þá raforku sem þörf á. Rétt að taka skýrt fram að að ræða raforku sem byggist á þeim kjörum að í lélegum vatnsárum þá hún skerðanleg. Í öllum tilvikum til varaafl í þessum kerfum eða hjá þessum notendum. Því ekki eiginlegan orkuskort að ræða, heldur færist orkunotkun af endurnýjanlegri grænni raforku yfir á mengandi olíubrennslu sem óheppileg, bæði vegna hærri kostnaðar en ekki síður vegna loftslagsáhrifa. Orkustofnun hefur áætlað raforkuþörf varmaveitna á skerðanlegri orku fyrir febrúar til og með maí 2022 í samráði við fjarvarmaveiturnar. Nemur áætluð raforkuþörf 51 gigavatti en það svarar til 5.200 tonnum af olíu. Viðbótarlosun á koldíoxíði á Íslandi mun því nema 15.500 tonnum bara yfir þessa 3 mánuði sökum þess eða 2% af allri olíulosun bifreiða á Íslandi 2020. Í umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytinu unnið að mörgum verkefnum sem ætlað að takast á við áskoranir í orkumálum og má þar helst nefna. Ég hef sett af stað vinnugrænbók sem samantekt á stöðu og áskorunum í orkumálum með vísun til áherslna og markmiða stjórnvalda í loftslagsmálum. Starfshópur hefur skipað til útfæra viðmið í reglugerð fullnægjandi raforkuöryggi og valdheimildir og úrræði hins opinbera til að tryggja framboð á raforku og yfirsýn á heildsölumarkaði. Tillögur starfshóps orkuöryggi á heildsölumarkaði liggja fyrir og eru til skoðunar.
Í ráðuneyti mínu jafnframt unnið að eftirfarandi frumvörpum sem gert ráð fyrir að verði lögð fram á yfirstandandi þingi, en þetta eru frumvarp breytingu á lögum verndar- og orkunýtingaráætlun vegna tæknilegrar aflaukningu á virkjunum sem eru þegar í rekstri, frumvarp breytingu á lögum niðurgreiðslur húshitunarkostnaðar sem snýst einföldun á styrkjakerfinu vegna niðurgreiðslu á kaupum á varmadælum. Þá unnið að breytingu og reglugerð framkvæmd raforkulaga sem á að samræma og einfalda rekstrarumhverfi smærri virkjunaraðila. Ýmis önnur atriði mætti nefna, svo sem ríkisstjórnin hefur stóraukið fjármagn til Orkusjóðs og stefnir sjóðurinn á að hafa eitt af áherslusviðum strax í næstu úthlutun varmadælavæðingu og nýtingu lægra hitastigs sem nýtir sérstaklega kaldari svæðum með fjarvarmaveitum. Orkustofnun beindi í janúar tilmælum til Landsvirkjunar mánaðarsölu þeirra inn á heildsölumarkað væri beint til almennings. Jafnframt hefur stofnunin lagt fram tillögur þróun lagaramma til að taka betur utan orkuöryggi almennings. Auknu fé hefur verið veitt til gagnamála til að auka gagnsæi málaflokksins, bæta eftirlit og auðvelda ákvarðanatöku til lengri og skemmri tíma. Undirbúningur nýrra virkjanakosta tímafrjókur eins og við þekkjum og hefur ýmislegt hamlað slíkri aukningu undanfarin ár. Það ódýrara og hagkvæmara og hægt að bregðast hraðar við með því að nýta núverandi virkjanir betur og bæta flutningskerfið. Þess vegna hef ég sett af stað vinnu við gerð frumvarps til að liðka fyrir aflaukningu í virkjunum sem eru nú þegar í rekstri. Þá eru margvíslegar framkvæmdir á framkvæmdaáætlun Landsnets sem geta bætt flutningsgetu milli landsvæða, en þær geta bætt úr ástandinu og jafnað álag þegar misvægi í framleiðslu vegna staðbundinna veðurfarsáhrifa. Flutningsgeta núverandi byggðalínu 130 megavött eða 4% uppsettu afli kerfisins. Landsnet með áform að auka þessa getu í 10% með 5 línum sem mislangt komnar í ferlinu. Þannig þarf að styrkja flutningskerfi og dreifikerfi svo það geti tekið við nýju virkjunarkostum eins og vindorku og smávirkjunum. 2. Ýmsir virkjanakostir í nýtingarflokki rammaáætlunar og ég ætla að leyfa mér vegna þessa stutta ræðutíma sem mér úthlutað hér að geyma umræðuna þau mál og hvar tækifærin liggja til raforkuframleiðslu í næsta dagskrárlið. 3. Eftirspurn eftir grænni orku gríðarlega mikil og mun bara aukast og því ómögulegt að svara þeirri spurningu með einhverju vissu hvaða tækifæri hafa tapast vegna þess ekki sé til meiri orka til ráðstöfunar. 4. Til að svara 4. spurningu hv. þingmanns varðandi þróun heildarorkuþarfar landsins hægt að líta til raforkuspora Orkustofnunar og þá helsti sviðsmyndan sem kölluð græn framtíð. Aðalatriðið þetta. Ég hef sett af stað umfangsmikla vinnu við að kortleggja stöðu raforkukerfisins og þær áskoranir sem fram undan eru. Ég mun leggja fram frumvörp til að greiða fyrir því að ná betri nýtingu á þær virkjanir sem nú þegar eru til staðar, einfalda styrkjakerfið við kaup á varmadælum og Orkusjóður hefur verið efldur. Ég legg allt kapp á það að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum. Í þeirri baráttu skipta orkumálin höfuðmáli. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, það ekki orkuskortur á Íslandi. Það hins vegar umfram eftirspurn eftir grænni orku og sú spurn á bara eftir að aukast. Endurnýjanleg orka ein verðmætasta vara á markaði og hún takmörkuð gæði. Og í lokuðu raforkukerfi eins og okkar hefur lélegt vatnsár mjög mikil áhrif á framboðið. Það hefur verið gripið til skerðinga og þær eins og hér hefur fram komið samkvæmt þeim raforkusamningum sem gerðir hafa verið. Orkan keypt á lægra verði til þess að hana megi skerða þegar svona stendur á. Það viðskiptaákvörðun fyrirtækjanna sem slíka samninga gera að taka þessa áhættu á skerðingunum. En það líka umhugsunarefni og mjög stórt verkefni að það sé verið að kaupa skerðanlega orku til þess að hita hús hér á landi. Þar þarf að grípa inn í og þar þurfa stjórnvöld að koma því þannig fyrir að hitaveita sé ekki undir skerðanlegri orku komin. Ráðherrum verður tíðrætt orkuskiptin. Hafa stjórnvöld kortlagt þessi orkuskipti? Ráðherrann minntist á flutningskerfið. Við vitum að það mun taka allavega áratug að klára það þannig að byggðalínan fyrir norðan haldi og skili því sem þarf að skila. Á meðan verða flutningstöp í kerfinu og alls kyns aðrir flöskuhálsar. Innanríkisráðherra hefur reyndar gefið í skyn að hann vilji breyta skipulagsmálum þannig að hægt sé að leggja línur,
með öðrum hætti en að það þurfi að fara í gegnum skipulagsvald hvers einasta sveitarfélags og það væri gaman að heyra afstöðu ráðherrans til þess, hæstv. Forseti. Það þarf að forgangsraða orkunni, það þarf að setja almenning og venjuleg fyrirtæki í forgang. Stóriðjan keppir á markaði. Stóriðjan þarf að greiða það verð sem að þarf að greiða fyrir þessa verðmætu vöru og það er í höndum stjórnvalda að tryggja raforkuöryggi almennings hér á landi. Máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir það að hefja hér umræðu um þetta mjög svo þarfa mál og einnig vil ég þakka ráðherra fyrir greinargóða ræðu hér áðan. Skulum horfa til framtíðar og staðan er eins og hún er í dag. Við þurfum bara að taka á henni en framtíðarverkefni okkar sem snýr að raforkumálum og það að fara hér inn í græna framtíð er feiknarlegt og við eigum eftir að gera mjög mikið til þess. Í mínum huga blasir það við að við þurfum að virkja meira, hvort sem að það sé í jarðvarma, geislaorkunni eða vindinum eða þá að taka nýjar virkjanir inn, smávirkjanir og jafnvel þurfum að nýta þær virkjanir sem fyrir eru. En það er ekki nóg að virkja, við þurfum líka að koma orkunni til staðar og þar eigum við mjög mikið verk fyrir höndum. Það var áhugaverður fundur sem áttum í gær þingflokkur Framsóknarflokksins með Landsneti varðandi bara það ferli sem fer í gang þegar þarf að leggja nýja línu. Meðaltalið er svona sirka 7 ár í eðlilegu ferli og þar af er bara framkvæmdatíminn 2 ár. Þannig að 5 ár, að það skuli þurfa 5 ár í skipulagsmál og við þekkjum þá umræðu öll. Þar þurfum við líka að laga til, myndi ég segja, virðulegi forseti, og taka á þeim málum vegna þess að, græn framtíð blasir við okkur, en til þess að hún verði að veruleika, þá þurfum við að taka til í öllu okkar regluverki líka og við þurfum að vera einbeitt í verkefninu. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir þessa umræðu og loftslagsráðherra hæstv. fyrir að vera til hérna staðar. Yfirvofandi orkuskortur. Minn orkuskortur stafar af veiru. Ég hef ekki náð upp orkunni eftir ég fekk blessaða veiruna. En hver er afsökun fyrir ríkisstjórnina að þessi orkuskortur? Er það loftslagsmálin? Ef það eru loftslagsmálin, erum við þá ekki að gera akkúrat þveröfugt? Við erum að brenna olíu núna vegna orkuskortur. Það hlýtur að vera svolítið afsökt og svo á sama tíma erum við að tala og seljum orkukvóta út fyrir sóðana til þess að þeir geti mengað meira. En hver er lausnin? Og ég hef hann ekki alveg í höndum en ég var í Færeyjum ekki fyrir svo löngu síðan og þeir eru að reyna að virkja sjávarföllin. Erum við að skoða það? Erum við að fylgjast með hvað Færeyingar eru að gera? Ég er ekki viss. Það er með eitthvað sem við getum fara að skoða. En ég hef svolítið áhyggjur af öðrum málum og það er hvað heimilin, orka til heimila og hvernig við höfum klúðrað því í gegnum ESB og orkupakka ESB og ég vona að við förum ekki að halda áfram að klúðra ennþá meira þar. Vegna þess að allt í einu vaknar maður einn daginn við það að maður er að borga sérstaklega fyrir dreifingu og síðan allt í einu komin 8-10 fyrirtæki milliliðir sem ætla að fara að selja manni orku og svo er allt í einu ef einstaklingur passar sig ekki á því að velja sér fyrirtæki þá lendir hann í tvöfalt kostnaði og er sendur einhvers staðar í það sem er hreinlega nýstánum í orkumálum. En við þurfum að framleiða meiri orku og við þurfum að fara að framleiða og koma að gróðurhúsum þannig að við verðum sjálfbær í matvælaframleiðslu
og ég vona heitt og innilega að við förum nú að leysa þessi orkumál þannig við þurfum ekki að brenna olíu, hvað þá að leyfa að selja út af kjarnorku og kolabrennslu okkar hreinu orku. Til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Kári Gautason. Virðulegur forseti, ég byrja á að þakka málshefjanda fyrir að hafa frumkvæði að þessari umræðu. En það er nauðsynlegt markmið á næstu 20 árum að skipta alfarið út jarðefnaeldsneyti í íslenska hagkerfinu. Það er ekkert smá verkefni. Íslendingar notuðu nefnilega 1 milljón tonn af olíu árið 2018 eða sem nemur 14 olíutunnum á hvert mannsbarn í landinu. Það er olía á skip og tæki, bensín á bíla og flugvélar, allt heila klappið. Ímyndið ykkur bara ef að 1. janúar ár hvert kemur flutningabíll og sturtaði þessu í garðinn hjá okkur. Það sem þið myndir svo kveikja í 7,5 lítra á hverjum degi allt árið. Þessar orku þurfa að skipta út fyrir orku sem ekki rústar umhverfinu og það er ekkert mikilvægara í mínum huga í umhverfismálum. En það er einnig efnahagslega mikilvægt að ráðast í þetta verkefni. Því að fyrir þennan 7,5 lítra sem við kveiktum í út í garði leggjum við inn á norska olíusjóðinn. Þess vegna tel ég mikilvægt að við hugsum nú út í það hvernig uppbygging fyrirtækjanna muni fara fram sem muni skaffa rafeldsneyti á flugvélarnar og skipin. Þá mínum að þetta ekki að fara fram með þeim hætti að kapitalistar komi hérna og græði þetta og græði svo öllu saman. Þessi fyrirtæki þurfa að vera í eigu hins opinbera sem skila arði í ríkissjóð. Sú orka sem þarf til að skipta olíunni þarf að vera til og þess vegna þarf langtíma stefnumörkun. Það má ekki vera búið að ráðstafa öllu saman í eitthvað annað, út af einhverri kreddutrú á markaðinn. Hér þarf einfaldlega gamaldags áætlunarbúskap, 5 og 10 ára áætlun. Við þurfum áætlun það hvernig við ætlum að hætta að kveikja í olíu út í garði til þess að viðhalda þeim lífsgæðum sem við viljum tileinka okkur. Takk. Tekur til máls hv. þingmaður 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það eru blikur á lofti í orkumálum, sagði hæstv. Ráðherra hér áðan. Hvernig geta verið blikur á lofti í orkumálum þjóðar sem framleiðir meiri orku fyrir hvert mannsbarn en nokkur önnur þjóð í heimi? Það er ekki orkuskortur í landinu, heldur skortur á forgangsröðun og framtíðarsýn hjá stjórnvöldum. Því miður er ég hræddur að sú forgangsröðun og framtíðarsýn muni ekki batna í Kárahnjúkaráðuneytinu sem ríkisstjórnin bjó til utan þessi mál. Með því að steypa saman umhverfi, loftslagi og orku í eitt ráðuneyti sem fer þá með allar hliðar peningsins og ætlar, eins og sést á öllu sem frá ráðherranum kemur, að nota loftslagsvandann sem afsökun fyrir gömlu, slæmu botnvirkjunarstefnu Kárahnjúkaflokkanna í ríkisstjórn. Hér var vitnað til þess að forstjóri Landsvirkjunar reiknaði með að það þyrfti að virkja svona 50% ofan á heimsmetið sem við eigum nú þegar í virkjunum. Til þess að fá út þá tölu þarf að halda áfram vexti í stóriðju og það þarf að halda áfram vexti á almennri notkun. Einhvern tíma þurfum við sem samfélag að setjast niður og spyrja hvort viljum við, vegna þess að bæði gengur ekki til framtíðar. Það er ekki bæði hægt að dæla endalaust ódýrri orku í stóriðju en búa við þá ótrúlegu stöðu að almenningur víða land þurfa að brenna olíu til að fá hita á húsin sín. Og sem dæmi það að orkuna skorti ekki, skulum við bara rifja það upp að Norðurál fékk 21 megawatt auka í fyrra. Það var nýr samningur gerður við Vörn upp á 20 megawatt í fyrra og 10–20 megawatt fóru til Alpnorð í fyrra. Það var ekki orkuskortur hjá fyrirtækjunum þegar þau seldu orku fyrir ári. Af hverju ætti hann að vera núna nema vegna þess að þau eru komið með vin í ráðuneytið til að keyra málin áfram. Forseti minnir á takmarkaðan ræðutíma í sérstakri umræðu.
Hver ræðumaður hefur aðeins 2 mínútur. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég þakka bæði málshefjanda og ráðherra vera hér í þessari umræðu í dag og ég verð að segja til að byrja með að hver einasti punktur málshefjanda verðskuldar sérstaka umræðu. Og ég trúi því að ég sé ekki eini þingmaður sem ég hyggst nýta mér vænta umræðu rammann hér síðar í dag til að fara yfir þá punkta. En mig langar hér að beina sjónum að núverandi stöðu í ljósi frétta af því að Landsvirkjun hafi þurft að grípa til skerðinga hjá þeim sem hafa keypt orku samkvæmt slíkum samningum. Ég held að við séum öll meðvituð það að það ekki samningarnir sem slíkir, þessir skerðingarsamningar sem eru vandamálið. Þetta er eðlileg ráðstöfun, leið til að nýta orkuauðlindina vel, sérstaklega meðan við erum ekki búin að ná tökum á því hvernig við nýtum vindorkuna til að spila á móti þegar vatnsbúskapurinn þegar samdráttur er þar. Áskorun stjórnvalda, verkefnið þar hlýtur fyrst og fremst að vera að tryggja að íbúar sveitarfélaga á svokölluðum köldum svæðum sem treysta á þessa olíu sem treysta á olíu sem varaafl, það er að segja jarðvarmaveiturnar, að þessir íbúar, þessi sveitarfélög séu ekki háð þessum skerðingarsamningum, heldur kaupendur sem geta þá lagað sína framleiðslu að stöðunni þegar vatnsbúskapur er slakur og eftirspurn í hæstu hæðum. Skerðingar Landsvirkjunar nema 3% af orkuframleiðslunni og ég veit auðvitað þeir ná líka til þessara stórnotenda og auðvitað er það ekkert grín. Það er ekkert grín fyrir bræðsluna núna þegar staðan á loðnunni er eins og hún er. Það er ekkert grín fyrir álverin þegar álverið er í hæstu hæðum. En þetta er samt og hlýtur að vera í augum stjórnvalda aukaatriðið í stóru myndinni sem kemur að því að tryggja landsbúum öllum græna orku, örugga orku. Þannig að mig langar að ræða ábyrgð stjórnvalda hér, hvernig þetta er gert. Hver væri kostnaðurinn af því að tryggja að þessi sveitarfélög sem ræðir gætu keypt forgangsorku, nú er verið að niðurgreiða orku til heimila, það er ekki niðurgreitt til sveitarfélaga, hver væri kostnaðurinn við slíka ráðstöfun? Er það yfirleitt hægt? Og hver er kostnaðurinn af því að gera það ekki? Með tilfallandi lélegri lífsgæðum fyrir þessa íbúa og þann kostnað sem hlýst af því að vera að keyra á jarðvarma þegar við getum unnið þetta öðruvísi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka þeim þingmönnum og ráðherra sérstaklega sem hafa tekið hér þátt í þessari umræðu. Mér langar til að koma inn á nokkur atriði hér sem hafa komið fram í umræðunni. Hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir kom hér inn á að það væri ekki orkuskortur í landinu heldur væri umfram eftirspurn eftir grænni orku. Og umfram eftirspurn eftir grænu orkunni, hún blasir sannarlega við. En mér langar, og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kom inn á sama atriði. Mér langar hér að vísa í viðtal við forstjóra Landsvirkjunar frá 15. janúar 2022 núna, 15. janúar síðastliðinn, þar sem forstjórinn var spurður í fréttum Ríkisútvarpsins: höfum við næga orku í orkuskiptin? Og með leyfi forseta þá var svar forstjórans: nei, við höfum hana ekki. Síðan fylgdu útskýringar með því. Það er auðvitað þannig að við verðum að horfa á málin eins og þau liggja fyrir og það er auðvitað sjónarmið að sé ekki orkuskortur. Með þeirri nálgun þá erum við að segja að þá ætlum við bara að sætta okkur við að nota jarðefnaeldsneyti eða hvað annað það kann að vera sem að þarf til þess að koma okkur í mark hvað orkuþörfina varðar. Ég skil það ekki sem svo að það séu skilaboð stjórnvalda og þess vegna finnst mér skipta svo miklu máli að menn viti hvert þeir þurfa að komast og hvernig er ætlað þangað. Og vonandi kemur það fram í umræðu rammaáætlun hér á eftir. En kannski eitt atriði til viðbótar áður tíminn klárast. Það hefur hér nokkuð verið rætt dreifikerfið og það er auðvitað þannig að þetta er búin að vera eilíða þrautaganga og þeir sem settu regluverkið umhverfismat á sínum tíma hafa alveg örugglega ekki séð það fyrir sér að regluverkið yrði svo tyrfið í framkvæmd að það tæki
af 7 ára undirbúningstíma línulagnar færu 5 ár í skipulag en 2 í framkvæmdatíma, svo dæmi sé tekið eins og hv. þingmaður Þórarinn Ingi Pétursson kom inn á hér áðan. Þetta verðum við að laga. Á meðan við lögum þetta ekki, þá hætt við að við komumst ekki áfram í þessu verkefni. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, ég bið þögn í salinn. Við ræðum hér gríðarlega mikilvægt mál og ég kannski líti á þetta svolítið sem bara upphitun fyrir umræðuna hér á eftir sem að snýr að ramma 3 og mikil umræðu sem við förum væntanlega í dag. Það er hægt að fara mjög víða í þessu málaflokki og tíminn stuttur núna. Aðeins rætt flutningskerfi raforku hérna í dag, menn hv. þingmenn hafa aðeins komið inn á það mál. Þá vil ég benda þingmönnum á það að fyrir örfáum dögum síðan, kannski viku eða 2 síðan, að benti Hörður Arnarson, forstjóri Landsvirkjunar, á það ef það væri almennilegt flutningskerfi raforku í landinu sem tengdi norðursvæðið og suðursvæðið saman, þá værum við ekki í þessari umræðu núna sem við erum að taka hér. Og þetta kannski stærsta málið, stærsta vandamálið eins og það sem ég kem á Eyjafirðinum, það sem búið að vera ólíðandi ástand í rúmlega 20 ár, sem eru hamlað öllu atvinnulífi, öllum mögulegum framkvæmdum á svæðinu og búið að halda öllu í heljargreipum. Í 20 ár. Oft er talað í þessu samhengi að vera gert að tengja pylsuvagn í göngugötunni í þessu ástandi. Þegar að byggðalína stofnað var til hennar fyrir tæpum 50 árum, þá gat hún flutt ca. 20–25% afgetu virkjana á landinu. Þetta hlutfall í dag er 3–4%. Þetta er stóra einstaka vandamálið í íslenska raforkukerfinu upp á alla nýtingu. Það kemur líka í veg fyrir það að það er raunverulega ekki hægt að virkja ákveðna hagstæða kosti vegna þess hversu illa hefur verið staðið að málum sem snúa að flutningskerfi raforku, hvers konar hömlur hefur verið settar á það og unnið gegn því að það væri hægt að styrkja það. Nú breytir staðan þannig að eftir að Kröflulína 3 var tekin í notkun síðastliðið sumar og spennusett í ágúst, það er frá Fljótsdalsstöð og yfir í Kröflu, og núna þegar Hólasandslína 3 eru tengd við Akureyri í sumar, þá voru að gjörbreytast aðstæður norðanmegin og svo áfram Blöndulína 3. Þetta geti leyst með Blöndulína 3 kannski næstu 5 árum. Síðan eigum við allt Vesturlandið og tenginguna suður úr, frá Blönduvirkjun og Hrútatungu og því svæði, niður í Hvalfjörðinn. Það geti síðan verið 10–15 ára rammi og það skulum við síðan ræða áfram í dag. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, það er eðlilegt ástand að það sé skortur á raforku. Raforka er auðlind og hún er ekki óþrjótandi. Hvers vegna leyfi ég mér að fullyrða þetta? Jú, vegna þess að eftirspurnin eftir raforku, hún getur verið óþrjótandi. Þess vegna verðum við að forgangsraða útbýtingu orkunnar okkar og þar verða stjórnvöld fyrst og fremst að huga að almenningi í landinu. Á dögunum bárust okkur þær fregnir að vegna þess að Orkubú Vestfjarða kaupir svokallaða skerðanlega orku fyrir almenning, sem er bara ekkert til í dag, þá þurfi Orkubúið nú fram á vor að brenna olíu sem samsvarar 10 ára meðalbrennslu með umtalsverðum kostnaðarauka fyrir almenning á þessum köldu svæðum. Þegar þetta var ljóst þá spurði ég mig hvernig stæði á því að Orkubúið væri að velja að kaupa skerðanlega orku fyrir almenning en ekki forgangsorku. Og svarið er einfalt, jú, vegna þess að viðskiptamódelið það býður ekkert upp á annað. Skerðanlega orkan er ódýrari og þess vegna grípa rekstraraðila til þess að veðja á að það þurfi ekki að skerða orkuna. Og á hverjum bitnar þetta? Jú, auðvitað almenningi. Stjórnvöld og við sem löggjafinn, við verðum að bregðast við þessu og það strax. Við þurfum hvort tveggja að setja skýr lagaboð að ekki megi semja skerðanlega orku til húshitunar og rafveitu til almennings í landinu, svo tryggt sé að þau lendi ekki í himinháum orkukostnaði án fyrirvara. Og í öðru lagi verða stjórnvöld að búa svo hnútana að fyrirtækin sem veita orkuna inn á þessu köldu svæði fái stuðning
til að almenningur verði ekki ítrekað fyrir verulegu höggi vegna orkuskorts. Og ég hvet hæstv. Ráðherra til að grípa til aðgerða í þessu máli. Málstekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, það er rætt orkuskort í Já, það er rætt orkuskort í landinu og innviðaráðherra segir að grípa þurfi til aðgerða. Auk þess sem forstjóri Landsnets og forstjóri Landsvirkjunar hafa varað við orkuskorti og vilja landsmenn spari rafmagn. Ég skil eiginlega ekki að þessi staða sé raunin á Íslandi þar sem aldrei á að vera skortur á raforku. Eitthvað eða einhverjir hafa brugðist með ótrúlegum hætti. Það ætti að vera tiltölulega auðvelt að gera spár orkunotkun og hver orkuöflun þarf að vera. Og maður velti fyrir sér af hverju sé ekki búið að bregðast við þessum fyrirséða vanda. Og hver sé ábyrgð þeirra sem stýra þessum málum á því að það hafi ekki verið gert. Þrátt fyrir að vita að framleiðslukerfið var að nálgast efri þolmörk gerði Landsvirkjun samninga við gagnaver sölu á raforku til þeirra. Gagnaver eru gríðarlega orkufrek. Þannig að hvernig getur staðið á því að slíkir samningar séu gerðir í fyrirsjáanlegum raforkuskorti? Landsvirkjun var byggð upp af þjóðinni með fyrirheitum lágt rafmagnsverð alla framtíð. Hvernig samrýmist sala Landsvirkjunar á heimildum til raforkusölu þessu markmiði? Og hvenær var þessu markmiði fyrirtækisins breytt? Kannski minni vankunnáttu að kenna, en ég man ekki eftir umræðu þá ákvörðun að Landsvirkjun væri einungis umboðsaðili í raforkusölu, sem hefur það meðal annars í för með sér að heilt bæjarfélag eins og til dæmis Vestmannaeyjar þarf að kaupa raforku og dreifingu í gegnum millilið sem hækkar þá leið verðið til mikilla muna. Hvenær urðu fyrirtæki eins og til dæmis N1 helstu söluaðilar raforku á Íslandi? Og einhver lagasetning í undirbúningi í ráðuneytinu til að tryggja að almenningshagsmunir ráði alltaf för í viðskiptum með raforku, að heimilum sé alltaf tryggð næg raforka og þau njóti forgangs þegar skortur kemur upp og að heimilin séu ekki leiksoppar markaðsafla sem geta hækkað verð að vild. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjandi kærlega fyrir þessa umræðu raforkumál sem afskaplega brýnt mál og ég fagna því í hvert skipti sem við tökum umræðu það hér á Alþingi Íslendinga og sömuleiðis vil ég þakka ráðherra fyrir hans yfirferð hér áðan sem var góð og gagnleg. Það alveg ljóst að við erum á leiðinni í orkuskiptin og við þurfum að fara í orkuskipti og við þurfum að hugsa og huga að þessum loftslagsmarkmiðum sem núverandi ríkisstjórn hefur sett og við held ég öll sem hér inni, allavega langflest erum að stóru leyti sammála að verða að bregðast við. Það sem mig langar að gera aðallega að umræðuefni minni hér að raun og veru að fagna þeirri vinnu sem sett hefur á stað í ráðuneytinu varðandi þessa grænbók sem fyrirhuguð að muni koma út núna á næstunni. Einfaldlega vegna þess að þær upplýsingar sem við fáum eru mjög misvísandi og það hvort hér í landinu ríki orkuskortur eða hér sé til næg orka. Landsvirkjun hefur gefið út 3 sviðsmyndir viðkemur þessu máli, annars vegar óbreytt ástand, síðan það græna framtíðin og stórnotendurnir og það alveg ljóst að miðað við þá spá eru vantar orku ef við erum að horfa á grænuleiðina og klárlega töluvert mikla ef horft til stórnotenda. Mig langar líka aðeins á þessum stutta tíma að fjalla það af því hér hefur verið talað hvað hægt að gera og það þannig með okkar ágæta raforkukerfi að það þungt í vöfum. Þess vegna hvet ég þá sem fara hér með skipulagsvald að skoða hvort hægt að einfalda og flýta því kerfi og sömuleiðis að skoða möguleikana varðandi fjarvarmaveitur sem ég held að væru mjög góð og gagnleg leið til þess að bregðast hratt við því ástandi sem upp nú á mjög mörgum stöðum. Þannig að ég hvet ráðherra til góðra verka í þessu.
Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingmaðurinn er ekki í salnum. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir að hafa frumkvæðið þessari umræðu um orkumál og hæstv. ráðherra fyrir sína ræðu. Að mínu viti þá þurfum við að vita í hvað við þurfum orku og þá hversu mikla. Þá þurfum við að vera sammála það í hvað við ætlum að beina orkunni. Og minn skilningur er sá að í raun og sann sé ekki vilji til þess að grípa til stórvirkra aðgerða liðinnar tíðar og er það vel. Eftirspurnina vantar hins vegar ekki eins og hefur komið fram hér í dag. Við erum rík af endurnýjanlegum orkugjöfum, vildi ég sagt hafa, en þeir eru ekki óendanlegir. Það var nú punkturinn í setningunni minni. Og það er engin sóma af því og sóa því sem gnægðir af. Og við verðum að nýta betur þá orku sem þegar er framleidd í kerfinu, spara og minnka töp. Við eigum þess kost að ná meira afli út úr núverandi virkjunum og hefur hæstv. ráðherra boðað breytingar á löggjöfinni svo bæta megi nýtingu virkjana og það er vel. Það er ein leið í að ná árangri í þessum efnum. Að endingu þegar ráðast þarf í frekari orkuöflun þá er mikilvægt að gera það með hagsmuni náttúrunnar að leiðarljósi. Við verðum að ganga auðlindina af virðingu, vega og meta aðra mikilvæga þætti þó vissulega séu orkuskiptin mikilvæg og óumflýjanleg. Því erum við held ég öll sammála hér. Með öðrum hagsmunum á ég við eigið gildi náttúrunnar, auðinn sem felst í ósnortinni náttúru til að mynda í formi gjaldeyristekna, enda síðustu 43% af ósnortnum víðernu Evrópu að finna hérlendis. Þá er ótalið mikilvægi sáttar þessi mál, óeining samfélaga sem sagan segir okkur að fylgi stórkarlalegum virkjanaframkvæmdum, stuðlar ekki að velsæld samfélagsins og við getum ekki horft fram hjá því. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, mér langar til þess að fjalla aðeins sviðsmyndir Orkustofnunar orkuþróun á næstu árum. Það eru 3 sviðsmyndir, svona óbreytt ástand eða áframhaldandi þróun eins og hefur áður gert. Það eru sviðsmyndir græna framtíð og sviðsmyndir stóriðjustefnu. Og þá langar mig til þess að spyrja, hver er í rauninni stefna stjórnvalda? Er það að viðhalda núverandi stærð stóriðju til dæmis? Virkja þá meira til þess að ná upp framförum annars staðar? Er það að minnka stóriðju hlutann í orkunotkun eins og hún er núna? Við erum í 80–85% með eitthvað svoleiðis í stóriðjustefnunni, álverin 80%. Er það ekki allt of mikið? Ef við erum að minnka hlutdeildina þar, þá er fullt af orku í annars konar framförum fyrir einmitt græna framtíð. Þá þarf ekki fleiri virkjanir. Þannig að svarið við það hver stefna stjórnvalda er rosalega mikilvægt svar fyrir framtíðin okkar og hvernig við afgreiðum næsta mál rammaáætlunina. Eins og að með því að vera 80% háð í rauninni álinu til þess að selja orkun okkar, þá erum við einfaldlega bara leiguliðar stóriðjunnar. Það er ekkert flóknara en það. Og það þarf stefnu stjórnvalda til þess að breyta þar Það má minnast á annað sem notar mikla orku. Það eru í rafmyntaðinaðinum, það sem er verið að grafa eftir endalausum rafmyntum, það eru Bitcoin meðal annars, gjörsamlega tilgangslaust. Sérstaklega því að það er munur þarna á. Bitcoin er eitt og það er til annars konar rafmyntir sem nota alltaf 7000 sinnum minni orku fyrir hverja færslu. Og það er líka ákveðin stefnumörkun sem þarf að eiga sér stað. Ætlum við í alvörunni að nota og rauninni fara í að nota orkun okkar í að halda uppi Bitcoin sem eyðir orku á við Jórdaníu, heilt svona smáríki í hræðri uppbyggingu. Það er galið. Ef við ætlum að styðja við rafmyntir á einhvern annan hátt, þá erum við að beina því að rafmyntum sem nota orku á hagkvæman hátt.
Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, mig langar bara til að fara beint inn í hina pólitísku ábyrgð. Sjálfstæðisflokkurinn hefur í samfellt 9 ár stjórnað orkumálunum og þar liggur vitaskuld hin pólitíska ábyrgð á því að heimili og fyrirtæki á landsbyggðinni hafi í langan tíma ekki getað gengið að nægilega áreiðanlegri orku. Heilu landsvæðin ekki með tryggðan aðgang að raforku í samræmi við þörf. Og það er áhugavert vegna þess að heimilin í landinu þau nota að mér skilst 5% hluta raforkunar að samt sé þetta staðan á ákveðnu landsvæðinu. En stóra myndin er að þetta er annars vegar skammtíma áskorun sem við erum að horfa á og hins vegar langtíma. Skammtíma er þetta krísa sem orsakast af 3 þáttum sem allir birtast á sama tíma. Það kom ekki nægilegt vatn í lónin í 2 ár og þess vegna ekki nægt framboð. Allir stórnotendur á landinu eins og álverin í fullri keyrslu og eftirspurnin er þess vegna óvenju mikil þegar síðan birtist óvenjulega mikið af loðnu. Þannig að þessi skammtímakrísa tengist í mínum huga því ekki hvort það þurfi að virkja meira eða ekki. Það væri fáránlega dýrt að ætla að fara að byggja upp kerfi sem ætti að höndla ástand eða árferði sem endurspeglar ekki venjubundna þörf. En þetta krísuástand dregur í mínum huga algjörlega skýrt fram hversu alvarlegt það er, hvernig flutningskerfið er, hversu veikt það er. Við sjáum áhrifin á tilteknum landsvæðum, til dæmis eins og á Vestfjörðum, og mér finnst það skandall. Og það er skandall að kerfið sé veikt og það er skandall að það sé ekki forgangsraðað í þágu heimilanna. Og það er á ábyrgð ríkisstjórnarinnar að koma ekki orkunni þangað sem hún þarf að komast. Langtímaáskorunin í mínum huga tengist orkuskiptunum sjálfum, að við séum með nægilega orku fyrir hana. Við vitum að markmiðið er á næstu 18 árum að þá ætlum við að verða fyrst þjóða til að losa okkur að fullu við jarðefnaeldsneytið. Þessu er hægt að ná. En til þess þarf skýra hugmyndafræði, það þarf að skýra ábyrgð aðila, það þarf að útfæra leikreglur markaðarins og að tryggja að kerfið okkar virki óháð árferði og sveiflum. En planið af hálfu ríkisstjórnarinnar vantar því miður alveg. Það eru engar leiðir að markmiðinu sem liggja fyrir og þessi tímasóun ríkisstjórnarinnar er alvarleg ógn við markmiðið um orkuskipti. Þá tekur til máls að nýju málshefjandi hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil ítreka þakkir mínar til þeirra sem hafa tekið þátt í umræðunni. Mig langar hér að nýta þessa seinni ræðu mína til að ræða skipulagsmál og flutningskerfið, eða þessa lokaræðu mína. Það er þannig að á síðasta þingi var lagt fram frumvarp sem dagaði uppi sem hét frumvarp til laga um breytingar á skipulagslögum og þar var innifalin heimild til að vinna sérstakt innviðaskipulag sem tekur til svæðis þvert á sveitarfélagamörk til að auðvelda og flýta fyrir uppbyggingu flutningskerfis raforku. Þetta mál dagaði uppi á síðasta þingi. Það var áætlað að það yrði lagt fram samkvæmt þingmálaskrá í janúar núna, nú erum við að nálgast miðjan febrúar. Málið er endurflutt og ef að það væri meining á bakvið það sem ríkisstjórnin segir í þessum efnum, þá væri þetta mál auðvitað komið fram og til vinnslu hjá hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Þetta mál er á fyrirsvari hæstv. Innviðaráðherra, Sigurðar Inga Jóhannssonar. En ástæða þess að ég nefni þetta er að þetta þarf allt að spila saman. Og ef að við komum okkur ekki á þann stað að geta komið línulögnum áfram með forsvaranlegum hætti, þá verðum við í þessum vandræðum fyrirsjáanlega framtíð. Og þess vegna, rétt eins og hæstv. orku- og umhverfismálaráðherra brást hratt við þegar kom gagnrýni fram á það hversu seint var áætlað að leggja rammaáætlunina fram, hún er komin hér fram og verður mælt fyrir henni í dag og er það vel, þá verður hæstv. innviðaráðherra að koma fram með þetta frumvarp því að þetta er lykilatriði í því að komast áfram hvað uppbyggingu flutningskerfisins varðar. Og á meðan þetta spil vantar inn í heildarmyndina þá verður holur hljómur í því að það sé raunverulegur vilji
til að koma flutningskerfi raforku til betri vegar heldur en nú er. Að lokum tekur til máls hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil nú nota tækifærið og þakka aftur málshefjandi hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni og þeim þingmönnum sem hér tóku þátt í þessari umræðu, þessari mikilvægu umræðu sem við munum nú ætla að ræða með einum öðrum hætti líka á eftir. Mér finnst umræðan vera að þróast á góðan veg hjá hv. Alþingi og það er mjög mikilvægt. Mér finnst við erum að fara meira á dýptina sem er gríðarlega mikilvægt í máli sem þessu. Og bara svo það sé sagt, að því hér kom hv. þingmaður Stefán Vagn Stefánsson sem sagði og honum fyndist þarna þessa umræða hafi verið svolítið ruglingsleg. Ég held að nota þau orð og ég er bara sammála hv. þingmanni og þess vegna eins og hann nefndi, þess vegna er farið í grænbókina. Grænbókin er bara hugsuð til þess að við höfum eins aðgengilegar upplýsingar það sem er að velta fyrir okkur og verðum að velta fyrir okkur og verðum að taka ákvörðun eins fljótt eins og mögulegt er. Hvort heldur það sé flutningskerfi sem margir hv. þingmenn hafa hér verið að vísa til eða það hvað við þurfum mikla orku í orkuskiptin. Það er alveg rétt að það er ekkert sem bendir til annars en að það verði endalaus eftirspurn eftir grænni orku. Þannig að við þurfum alltaf að vera með stefnu og forgangsraða. Og þegar hv. þingmaður spurði sérstaklega Bergþór Ólason út í það hvað orkumálastjóri átti við þegar hann var að tala þessi mál, þar að segja þetta forgangsraða fyrir heimilin, þá er einfaldlega þannig að það er markmið að sjá til þess að setja hring í kringum þau. Vegna þess að ef það væri alltaf hæstbjóðandi sem myndi kaupa orkuna, þá er ólíklegt að það eru heimilin í landinu. Því að menn eru tilbúin að borga og ýmsir aðilar borga mjög hátt verð fyrir orkuna og við viljum ekki sjá það að þessi hluti standi þannig að þeir aðilar sem eiga að njóta orkuskiptanna fá ekki að njóta þeirra eins og við höfum fengið að njóta þess fram til þessa. Og mér fannst hv. þingmaður Kári Gautason komið ágætis samlingu þegar hann tók verkefnið. Þannig þessi 7,5 lítri á olíu sem við erum að brenna ég held á hverjum degi. Þetta er verkefnið. Við ætlum að fara úr þessu. Þetta er loftslagsverkefnið. Og við verðum að horfast á hlutina eins og þeir eru. Við þurfum að líta til margra þátta. Hér hefur verið vísað til mikilvægi og verðmætri víðerna og ósnortinna víðerna. Það er einn þáttur en það eru mjög margir þættir sem þarf að líta til og það er verkefni okkar, virðulegi forseti. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið fjarskipti og fleira, áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta, stjórnarfrumvarp, 169. mál, þingskjal 171, með áorðnum breytingum á þingskjali 448, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðslu er lokið og frumvarpið er samþykkt með 33 atkvæðum, 15 greiða ekki atkvæði. Frumvarpið um fjarskipti og fleira er þá samþykkt og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Nú verður gert hlé á þessum fundi, 20 mínútna hlé.
Dagskrármálið, áætlun um vernd og orkunýtingu landsvæða, stjórnartillaga, mál nr. 332, þingskjal 468, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar áætlun um vernd og orkunýtingu landsvæða. Samkvæmt 3. grein laga nr. 48/2011 verndar- og orkunýtingaráætlun eða rammaáætlun skal eigi sjaldnar en á 4 ára fresti leggja fram á Alþingi tillögu til þingsályktunar áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða. Í áætluninni skal, í samræmi við markmið fyrrnefndra laga, lagt mat á verndar- og orkunýtingargildi landsvæða og efnahagsleg, umhverfisleg og samfélagsleg áhrif nýtingar, þar með talið verndunar. Tillagan sem ég mæli fyrir hér lokapunkturinn á vinnu við 3. áfanga rammaáætlunar sem átt sér stað frá árinu 2013 og lauk með skýrslu verkefnisstjórnar til ráðherra í ágúst 2016. Þetta í 4. sinn sem tillagan lögð fram á Alþingi og það von mín að þingið nái að fjalla efnislega tillöguna og afgreiða hana í vor. Rammaáætlunin tekur til landsvæða og virkjunarkosta sem verkefnisstjórn áætlunar hefur fjallað og hafa uppsett rafafl 10 MW eða meira eða uppsett varmaafl 50 MW eða meira. Þann 14. janúar 2013 var gildandi rammaáætlun samþykkt á Alþingi og í kjölfarið skipaði þáverandi umhverfis- og auðlindaráðherra verkefnisstjórn áætlunar og vinna hófst í 3. áfanga. Ég ætla nú að gera nánari grein fyrir málsmeðferð vegna vinnu við 3. áfanga rammaáætlunar. Umfjöllun verkefnisstjórnar má skipta í tvennt. Fyrst var forgangsraðað með 8 virkjunarkosti sem lauk með því Alþingi samþykkti 2015 að virkjunarkosturinn Hvammsvirkjun yrði færður úr biðflokki yfir í orkunýtingarflokk. Samhliða umfjöllun þá virkjunarkosti sem voru í forgangsröðun vann verkefnisstjórn umfjöllun þá virkjunarkosti sem henni voru sendir til umfjöllunar í 3. áfanga rammaáætlunar. Verkefnisstjórn 3. áfanga skipaði 4 faghópa til að fara yfir virkjunaráform, meta það út frá mismunandi þáttum sem ég geri betur grein fyrir hér á eftir í samræmi við lög, verndar- og orkunýtingaráætlun og gera tillögur til verkefnisstjórnar. Faghópar 1 og 2 voru skipaðir 16. apríl 2014 og tóku til starfa í maí 2014. Verkefni faghóps 1 var að meta virkjunarkosti á landsvæði með tilliti til náttúru, menningarminja, landslags og víðerna. Verkefni faghóps 2 var að meta virkjunarkosti á landsvæði með tilliti til annarra nýtingar en orkuvinnslu, svo sem vegna ferðaþjónustu, útivistar og landbúnaðar. Faghópur 3 var skipaður 9. júlí 2015 og tók til starfa í ágúst 2015. Verkefni hans var að meta virkjunarkosti á landsvæði með tilliti til áhrifa þeirra á samfélagi, svo sem áhrif á félagslega velferð íbúa, samfélagslega fjölbreytni, samskipti, samstöðu, virkni og aðra þá þætti sem hópurinn taldi æskilegt og mögulegt að leggja mat á. Faghópur 4 var svo skipaður 12. október 2015. Verkefni hans var að fjalla virkjunarkosti á landsvæði með tilliti til hagrænna þátta, einkum út frá áhrifum einstakra virkjunarkosta eða hópa virkjunarkosta á þjóðarhag. Eins og kveðið á í lögum verndar- og orkunýtingaráætlun kynnti verkefnisstjórn drög að tillögum sínum og gaf stofnunum, almenningi og hagsmunaaðilum færi á að veita umsagnir framkomin drög. Þetta samráðsferli stóð í 3 vikur frá 31. mars til 20. apríl 2016. Í því umsagnarferli bárust verkefnisstjórn 18 umsagnir frá 15 aðilum. Í kjölfar umsagnarferlinu vann verkefnisstjórn að tillögum sínum flokkun virkjunarkosta sem fór í lögbundið 12 vikna samráðsferli sem stóð frá 11. maí 2016 til 3. ágúst 2016. Í síðara samráðsferlinu bárust verkefnisstjórn 69 umsagnir frá alls 44 aðilum. Endanlega tillögur verkefnisstjórnar bárust ráðherra 27. ágúst 2016. Í þeim lögð til flokkun alls 82 virkjunarkosta. Eins og ég minntist á í upphafi þá þetta í 4. skipti sem tillagan hér lögð til umfjöllunar og hún lögð fram óbreytt frá fyrri tillögum. Þó hafa verið felldar á tillögum þeir virkjunarkostir í verndarflokki sem hafa verið friðlýstir í samræmi við lög rammaáætlun og samþykkt Alþingi sem umræddir kostir eru allir í verndarflokki gildandi áætlunar. Ég ætla ekki hér að fara yfir rökstuðning fyrir flokkun hvers virkjunarkosts fyrir sig, heldur vísa það til skýrslu verkefnisstjórnar til ráðherra og þá sérstaklega kafla 9.3, blaðsíðu 165. Í framhaldinu vil ég ítreka hversu mikilvægt stjórntæki rammaáætlun fyrir ákvarðanatöku stjórnvalda mikla hagsmuni og málefni sem hafa valdið miklum átökum í okkar samfélagi. Það nefnilega mikilvægt að tapa ekki sjónum að því að rammaáætlun ætlað að leggja stóru línurnar fyrir áfram stjórnvalda vernd og nýtingu virkjunarkosta. Hún á þannig að gefa ákveðna heildarmynd
en á ekki að fara niður á það stig að fara í of ítarlegar greiningar á smærri atriðum. Tillagan er ákveðin málamiðlun til að leita jafnvægis milli sjónarmiða verndunar og sjónarmiða nýtingar. Að auki er í tillögunni stór biðflokkur þar sem er að finna virkjunarkosti sem er lagt til að skoða betur í framtíðinni. Og virðulegi forseti, ég tel ekki rétt hér í þessari umræðu að fjalla á mjög djúpstæðan hátt einstaka valkosti sem fram kom í tillögunni, heldur að brýna þingmenn til að horfa á heildarmyndina og þeirra metnaðarfullu markmiða sem stjórnvöld hafa sett sér á sviði loftslagsmála. Vissulega er ég að leggja hér fram tillögu sem á sér langa sögu og við erum eflaust öll sammála að við hefðum viljað hafa hlutina einhvern veginn öðruvísi og vissulega er það flókið verkefni að fá hér inn í þingið þessa tillögu sem er nokkuð komið til ára sinna. En að mínu mati höfum við engan valkost. Þetta er einfaldlega viðfangsefni sem við þurfum í sameiningu að takast á við og leysa úr. Valkostin ég stóð frammi fyrir því ég kom inn í ráðuneyti voru tveir. Í fyrsta lagi að hefja vinnu við að breyta þriðja áfanga. Sú leið hefði tekið langan tíma og niðurstaðan hefði alltaf farið fyrir þingið eins og lögin gera ráð fyrir. Hin leiðin og sú sem ég vel að fara er að leggja málið fram í þeirri mynd sem lagt verður upp með og fela þinginu að fjalla um málið og taka efnislega afstöðu til tillögunnar í kjölfar þinglegrar meðferðar. Vinna að rammaáætlun er viðvarandi verkefni. Afgreiðsla þriðja áfanga er ekki því endanleg niðurstaða varðandi hvar á að nýta og hvar á að vernda til allrar eilífðar. Heldur þetta verkefni sem heldur áfram. Ég vil taka fram að vinnu við fjórða áfanga rammaáætlunar miðar mjög vel og 5. áfangi er farin af stað en vinna við þessa 2 áfanga verður samþætt. Afrakstur þeirra vinnu mun fara í almenna kynningu og umsagnarferli og í framhaldinu koma hingað til Alþingis til umfjöllunar og afgreiðslu. Staðreyndin er sú að við höfum ekki samþykkt rammaáætlun í 9 ár. Frá þeim tíma hefur mjög margt breyst. Við verðum að horfa á hlutina í samhengi. Stjórnvöld hafa sett sér metnaðarfull markmið í loftslagsmálum. Þekkingu á nýjum möguleikum til orkuöflunar hefur fleygt fram og ný tækni hefur litið dagsins ljós frá því að vinna við þriðja áfanga rammaáætlunar var hafin árið 2013. Sem að dæmi má nefna að vindorka var ekki áberandi valkostur þegar rætt var orkuöflun í upphafi vinnu við þriðja áfanga rammaáætlunar. Nú er staðan gerð breytt varðandi þekkingu, tækni og hagkvæmni slíkra valkosta. En engar rósir eru án þyrna og ræða þarf það mál sérstaklega. Skoða þarf áhrif á lífríki, hvað áhrif slíkir kostir hafa á ferðaþjónustu og hvernig allur almenningur í Íslandi á að njóta þess ávinning sem þær lausnir bjóða upp á. Almenningur verður að njóta góðs af því að við búum á grænu landi. Við eigum að huga því hvernig verður borgað fyrir nýtingu þeirra auðlindar sem vindurinn er. Við verðum að hafa í huga að við ætlum okkur að uppfylla þau metnaðarfullu markmið sem stjórnvöld hafa sett sér í loftslagsmálum. Þessi þingsályktunartillaga er mikilvæg varða á þeirri vegferð. Hún veitir okkur líka leiðsögn forgangsröðun og á hvaða svæðum ætti alls ekki að vinna orkuöflun, byggt á mati sérfræðinga á náttúruverndargildi þeirra svæða sem eru til umfjöllunar og mati á mögulegum áhrifum og aðra nýtingu, svo sem ferðaþjónustu. Eðlilegt er að þingið taki mið af þessu mati. Öflun orku getur haft veruleg og óafturkræf áhrif á náttúru landsins og okkur ber að stíga varlega til jarðar og byggja á bestu fáanlegu upplýsingum á hverjum tíma. Í aðgerðaáætlun ríkisstjórnar í loftslagsmálum er lögð mikil áhersla á orkuskipti í samgöngum. Sett hefur verið fram sérstök aðgerðaáætlun í orkuskiptum þar sem fram kemur að stefnt er að því að auka hlutdeild innlendra endurnýjanlegra orkugjafa á kostnað jarðefnaeldsneytis í samgöngum á landi í 40% árið 2030. Til að ná þessu marki er nauðsynlegt að tryggja gott samstarf hins opinbera, fyrirtækja og almennings í landinu. Ég hef sett af stað vinnu að grænbók stöðu og áskorun Íslands í orkumálum. Þjóðarátaks er þörf í þágu orkuskipta. Rafvæðing samgöngukerfisins verður þriðju umfangsmiklu orkuskiptin sem Íslendingar ganga í gegnum. Áður höfum við gengið í gegnum fyrstu orkuskiptin sem fólust í rafvæðingu húsa, heimila og atvinnustarfsemi með hagnýtingu vatnsaflsins og síðan gengum við í gegnum önnur orkuskiptin þegar jarðhiti leysti kol, olíu og aðra kolefnisbundna orkugjafa af við húshitun. Fyrir 50 árum skall á olíukreppa og heimsmarkaðsverð á hráolíu hækkaði 70% á stuttum tíma. Við Íslendingar vorum á þeim tíma nærri hálfnuð með það verkefni að hita heimili landsins með jarðhita. Orkustefna var mótuð þar sem lögð var áhersla á að draga úr innflutningi olíu en auka í staðinn hlutdeild innlendra orkugjafa, vatnsafls og jarðvarma.
Við það fór af stað átak í jarðhitaleit og nýjar hitaveitur voru byggðar víða um land. Sú ákvörðun að ráðast í hitaveituvæðinguna á sín tíma hefur fært þjóðinni ábata sem við búum við enn í dag. Sá þjóðhagslegi ábati er bæði efnahagslegur, umhverfislegur og samfélagslegur. Orkustofnun telur að með notkun endurnýjanlegra orkugjafa til húshitunar og framleiðslu rafmagns komumst við hjá því að losa 20 milljónir tonna af CO2 árið 2020 miðað við að nota jarðefnaeldsneyti. Til samanburðar þurfum við að minnka útblástur 1 milljón tonna CO2 fyrir árið 2030 til að ná markmiðum Parísarsamningsins. Í þessu samhengi má einnig benda á að heildarlosun gróðurhúsalofttegunda á Íslandi árið 2019 nam 4,7 milljónum tonna CO2 ígilda án losunar frá Lúkúf samkvæmt losunarbókhaldi Íslands 2021. Íslendingar eru í einstakri stöðu til að skipta út innflutnu jarðefnaeldsneyti fyrir innlenda, hagkvæma og hreina orkugjafa á flestum sviðum samfélagsins en svara það þeirri spurningu hvaðan orkan sem þarf til þriðju orkuskiptana eigi að koma. Reynsla okkar Íslendinga orkuskiptum kennir okkur að þau eru bæði þjóðhagslega og umhverfislega hagkvæm. Sagan kennir okkur einnig að kreppur leiða af sér ný tækifæri. Líkt og olíukreppan fyrir 50 árum leiddi af sér stórkostlegar breytingar á okkar samfélagi munu þær áskoranir sem blasa nú við okkur vegna loftslagsvárinnar leiða sér nýjar lausnir sem munu breyta samfélaginu okkar til hins betra. Framundan er þjóðarátak og uppbyggingarstarf sem felur í sér mörg tækifæri til nýsköpunar sem tengjast endurnýjanlegum orkugjöfum. Nefna má framleiðslu rafeldsneytis frá glatvarma, framleiðslu metanóls og vetnis frá afurðum jarðvarmavirkjana sem dæmi græn verkefni framtíðarinnar. Einnig má aldrei gleyma því að við búum í dreifbýlu landi og ef við ætlum að segja við íbúa einstakra landsvæða að þau fá ekki græna orku, þá erum við að segja við það fólk að þau verði ekki með í þeirri grænu byltingu sem framundan er. Það gengur ekki upp, virðulegi forseti, að mínu mati. Mikilvægt er að stjórnvöld styðji við þá aðila sem standa í framlínunni í glímunni við að finna lausnir til að leysa loftslagsvandann. Tækniframfarir, nýsköpun og skapandi hugsun fela í sér tækifæri sem munu leiða af sér breyttan og betri heim. Það er ég sannfærður og við Íslendingar eigum ekki að láta okkar eftir liggja og virkja hugviti til að skapa lausnir framtíðarinnar. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessari tillögu. Ef þingmenn vilja gera breytingar á þeirri tillögu sem hér er til umræðu, þá er mikilvægt að hafa megininntak laga verndar- og orkunýtingaráætlun að leiðarljósi, að halda jafnvægi milli nýtingar og verndunar og að ná sátt þessi þjóðfélagslegu mikilvægu mál okkur öllum til heilla. En ég vil taka fram að lausnin á erfiðum viðfangsefnum getur ekki verið sú að setja alla kosti í biðflokk og fresta þess að taka ákvarðanir kosti sem eru tilbúnir til mats. Við verðum að hafa næga orku til að framkvæma þau orkuskipti sem framundan eru og gæta sama skapi að því að vernda þá kosti sem mikilvægir eru út frá náttúruverndarsjónarmiðum. Ég bið hv. þingmenn að hafa þessi sjónarmið í huga í þeirri vinnu sem framundan er. Ég legg til, virðulegi forseti, að tillögunni verði að lokinni fyrri umræðu vísað til hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, eins og hæstv. ráðherra sagði, það hefur margt breyst og það vakti mikla athygli mína þegar ég skoðaði þessa rammaáætlun að nær öll háhitasvæðin í orkunýtingarflokki eru á Reykjanesskaga. En eins og kannski við öll vitum og jafnvel heimurinn allur veit að þá er komið tímabil eldgosavirkni á Reykjanesskaga aftur. Það var kannski allt í lagi þegar það voru 2, 3, 4, 500 ár þá ætlaði eldgos ætti að hefjast á ný. En þessir valkostir hafa verið þarna inni alveg frá því að þetta var fyrst lagt inn og það er því spurning mín til hæstv. Ráðherra
hvort ekki hefði verið tilefni til þess að fresta umræðu um þetta mál þar til ráðuneytið hefði uppfært þessar tillögur miðað við hættumat frá sérfræðingum hvort það sé yfir höfuð hægt að setja upp virkjanir á þessu svæði. Svarar andsvari hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir fyrirspurnina. Ég kannski var bara ekki nógu skýr þegar ég var að fara yfir málin hérna áðan. Það náttúrulega ekki nýtt að það sé hætta á eldgosum á Íslandi og við getum ekki því miður ennþá kortlagt það með góðri vissu. Það hins vegar mitt mat, af því að það verður hvort eð allt á endingu þingið sem mun taka þessar ákvarðanir, að það sé mikilvægt að þingið fái þessa tillögu. Hv. þingmaður veltir upp einu þætti, það verður mörgum öðrum þáttum velt upp og þingið hefur auðvitað allar heimildir til þess að kalla eftir öllum þeim upplýsingum sem að þingið vill í tengslum við þessi mál. En ég get alveg lofa hv. þingmanni því, og það er ekkert að gera með, jafnvel þó þetta verði glæný tillaga og jafnvel þó að ráðuneytið hefði farið yfir hann og komið með einhver útfærslur á henni, það verða alltaf álitaefni og það verða alltaf spurningar frá hv. þingmönnum og þannig á það að vera. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, það kannski hægt að karpa við þingið en það erfiðara að karpa við móður náttúru. En nú það þannig að í sérstaklega orkunýtingarflokknum eru tillögur sem mismikil andstaða við í þjóðfélaginu. Sumar fela í sér stækkanir á núverandi virkjunum meðan aðrar eru á mjög viðkvæmum og nýjum svæðum. Nú þessi rammaáætlun verið lögð fram nær óbreytt í samtals 8 skipti. Hefði ekki verið betra að leggja smá vinnu í að ná fram þjóðarsátt þetta mikilvæga mál í stað þess að berja hausnum við steininn? Nú hæstv. ráðherra nýr í þessu embætti og spyr ég því hvort hæstv. ráðherra muni herma eftir forverum sínum í að berja hausinn í steininn eða hvort hann sé tilbúinn að taka þá umræðu sem þarf til þess að ná sátt málið. Svarar andsvari síðari sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna, ég átta mig ekki alveg á hvert hv. þingmaður að fara núna. Gagnrýnin hefur verið þessi, og ég hlusta á hana, að þingið fengi ekki nægan tíma til þess að ræða þessi mál. Og það ekki svo gott að einn maður, sama hver það geti náð þjóðarsátt einhverju hluti. Og ef við komumst að þeirri niðurstöðu, virðulegi forseti, að hv. Alþingi sé ekki rétt í vettvangurinn til þess að ræða þetta og reyna á sátt, þá það mikið skipbrot fyrir lýðræði í landinu. Það bara mikið skipbrot fyrir lýðræði í landinu. Og ég bara full að trúa að hv. þingmaður og aðrir hv. þingmenn séu vel til þess færir og sjálfsögðu mun ég taka þátt í þeirri umræðu og við örugglega eftir að taka mörg samtöl bæði á nefndafundum og annars staðar út af þessu málum. En ég bara hef fulla trú á því að Alþingi Íslendinga sé rétt í vettvangurinn til að ræða þessi mál, kalla eftir ólíkum sjónarmiðum, reyna að ná sátt og í það minnst að vera sammála um að hvað eru ósammála sem var nú stórt mál. En ég líka sömuleiðis settast á vinnu eins og ég nefndi til þess að auðvelda hv. þingmönnum að fá þær upplýsingar sem þarf. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna og ánægjulegt að sjá hann svindla á tímalínunni í rétta átt þegar kemur að framlagningu mála sem kynnt eru til sögunnar í þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Svo óvænt að það kemur á þingmenn hér. Mér langar til þess og ég ætla að fá í fyrra andsvari að vera eiginlega föst í forminu og ég verð eiginlega að biðja hæstv. ráðherra að tala við mig eins og ég sé 5 ára. Ég að reyna að skilja þetta með samspil fullyrðingar eða markmiða ríkisstjórnar í stjórnarsáttmála að fjölga úr nýtingar- og verndarflokkum í biðflokka. Síðan kemur ramminn óbreyttur og síðan segir ráðherra, staðfestir það sem vitað að rammi 4 nær tilbúinn.
verður rammi 4 lagður fram líka af hæstv. Ráðherra jafnvel á næsta vetri? Ég átta mig ekki á þessari línu vegna þess að ég tek heils hugar undir það hér á þingi að takast á þessa hluti og ræða og komast að einhverju niðurstöðu. En ef að síðan liggur eitthvað plagg frammi hjá ráðherra sem gengur þvert á það, heitir rammi 4, ég bara hreinlega, ég stend bara hér og ég viðurkenni, ég skil þetta ekki. Og ráðherra hefur mínútu til að útskýra þetta fyrir mér. Þá svarar andsvari hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, mér finnst bara gott hjá hv. þingmanni bara að spyrja og hef engar áhyggjur af því að hv. þingmaður mun ekki skilja þessi mál. Það væri þá eitthvað, það væri hv. þingmaður búið að breytast alveg í grundvallaratriðum. Sko, þarna ramminn og almennt bæði 4. og 5. þetta allt saman gagnsætt ferli. Það spurningin svo hvenær hann tilbúinn til þess að sem ráðherra geti sent þetta í samráðið. Þannig að allar upplýsingar maður geta kallað eftir þeim strax og ég held að það sé mikilvægt að gera það. Og eina sem að uppleggi sem ég hef í þessu máli bara það að menn líti á heildarsamhengi sem eru loftslagsmarkmiðin og þau markmið sem við viljum ná bæði hvað varðar orku og náttúruvernd og annað slíkt. Og ég og hv. þingmaður sammála það að þingið verður auðvitað að fjalla þetta, hafa tíma til þess að fara mjög djúpt í þetta því að bara við erum búin með 2 andsvör og strax komið ýmis sjónarmið upp og þetta mun ekki tæmast í þessum andsvörum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka andsvarið og jú, ég átta mig á þessu. Ég velti þetta fyrir mig bara af hverju við erum ekki að ræða ramma 3 til 5 í þessu samhengi, sko, en allt í lagi, það eru 3 ferli í gangi. Við ráðum við það einhvern veginn. Mig langar til þess að nota seinni umferðina og spyrja hæstv. ráðherra í ljósi þess að hér erum við að ræða ofboðslega viðkvæm, mikilvæg mál sem varða stöðu lands og þjóðar til lengri tíma. Finnst ráðherra það tækt að þingið sé að fjalla hér mögulega þörf eða ekki þörf á fleiri virkjanakostum á sama tíma og svo orka sem þegar framleidd í núverandi virkjunum ekki nýtt vegna þess að við erum með bilað dreifikerfi? Erum við ekki einhvern veginn að byrja á röngum enda hér? Þarf ekki að klára og tryggja þær fórnir sem hafa verið færðar, og ég tala nú ekki til dæmis Kárahnjúkavirkjun, að það sé fullnýtt sú orka sem þar, að íslenskur almenningur sem færði þessar fórnir til þess að fá trygga græna orku fái þá orku að minnsta kosti sem til í kerfunum í dag áður en við förum að ræða nýja kortið. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Ég þakka aftur hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Bara svo að það verður að vinna þetta eftir lagarammanum. Þess vegna þegar kemur að 4. og 5. það verður að fara í gegnum ákveðið ferli sem bundið í lögum og reglum og ég vinn eðlilega eftir því. En síðan varðandi, að því að hv. þingmaður nefnir mjög mikilvægan þátt sem dreifikerfi, en það ekki bara það. Hér komið að við þurfum að nýta orkuna betur. Við getum gert betur þegar kemur hringrásarkerfinu í orkunni, svo dæmi sé tekið. Það bara orka sem við gætum nýtt, sem kemur út úr hjá stórnotendum sem mikilvægt að nýta. Þess vegna kom ég líka fram með frumvarpi varðandi stækkunina á orkuverunum að það væri einfaldaður ferill því að ekki allir sammála því að við viljum fá mikið út úr þessum virkjunum sem nú þegar eru. Ég myndi ætla það. Sömuleiðis varðandi varmadælurnar. En þetta bara mjög margir þættir sem það líta til. Og fyrir mér þetta svona þegar maður átti að sjá stærð verkefnisins að þá held ég að sé mjög mikilvægt að sérstaklega þingið koma að því átti sig á því þannig að við séum sem flest að gera þær ráðstafanir og ýta undir ráðstafanir til þess að ná þeim markmiðum sem við viljum. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það mikilvægt að fá þingið til þess að fjalla efnislegum málið, segir hérna í tillögunnar. Gott og blessað. Ég kannski vísa aðeins í svona spurningar mínar frá því í sérstöku umræðum hérna áðan að stefna stjórnvalda skiptir líka máli hvað þetta varðar. Því að orkunýting í 3. áfanga, svona bara fljóttalið, gróflega talið einhver kringum 11.000 gigawattstundir.
miðað við að framleiðsla núna í kringum 19.000. Maður veltir fyrir sér hvað á að nota alla þessa orku í ef niðurstaðan verður að þetta verður allt sett í nýtingarflokk. Bara við erum komin þá upp í 30.000 gigawattstundir mögulegt ef allt það verður virkjað. Erum við að fara að samþykkja þetta til þess að það sé hægt að knýja fram stóriðjustefnuna eða grænu framtíðina eða hvernig stefnan á því að nota þetta? Því að þetta endist ekki eilífu. Ef orkunýtingarkosturinn ekki notaður þá þurfum við eftir ákveðinn tíma að fara yfir hann aftur og sjá hvort forsendur hafa breyst. Það svarar andsvari hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegur forseti, jafnvel þó að menn hefðu tekið mörg ár í það að setja það nákvæmlega niður hverju mætti að selja orku, hvað þetta gera, þá getum við breytt strax deginum eftir þeim áætlunum. Og hv. þingmaður þekkir það mjög vel hvað er hröð þróun á þessu sviði. Og það mun ekki hægja á henni. Þannig að margt það sem tekur miklu orku í dag, hv. þingmaður var að fræða okkur áðan rafmyntir, hvað það fari misjafnlega mikil orka í þau, sem voru fréttir fyrir mig. Ég þekkti ekki jafn vel eins og hv. þingmaður, en þróun er hröð á öllum sviðum. Það sem við erum að gera núna, og aftur, þingið á að koma því, og ég myndi ætla að hv. þingmaður myndu fagna því, er að hafa eins góðar upplýsingar og við mögulega getum stöðu mála, getur sagt raforkumála í stóru samhengi, orkuskiptin, hvað þarf mikið í þau, með þær upplýsingar sem við höfum núna. Og síðan við vitum að það ýmislegt önnur atvinnustarfsemi sem margir horfa til. Ég hef ekki heyrt menn nefna, getur sagt hefðbundna stóriðju, nema bara frá hv. þingmanni og einhverjum öðrum, en aðrir hafa ekki rætt slíka hluti við mig. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég nefni þetta bara því að samhengi fyrir umræðuna, fyrir efnislega umræðu þingsins skiptir máli. Já, það er hægt að fara í stefnubreitingar hvenær sem en ef það á að fara í stór orkunotkunarstefnu, sama í hvaða geira það þá það ákveðin skuldbinding ef það unnið í þá átt. Við könnumst alveg við það í umræðum orkupakkann til dæmis að ef það væri farið í einhvers konar umræður orkunotkun og eitthvað samstarfsferli komið á stað, að ef það væri farið í stefnumbreytingu gagnvart því, þá getur verið komið ákveðin skaðabótakrafa í eina eða aðra átt ef það fallið frá slíkum áformum, fer eftir hversu langt það komið. Þannig að stefna stjórnvalda skiptir máli þegar við í stóra samhenginu það hversu mikið þarf í raun og veru að virkja og þá hefur það áhrif á forgangsröðunina. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég bara gerði ráð fyrir því að hv. þingmaður og aðrir þingmenn hefðu skoðanir á þessu og það þyrfti ekkert að nesta þá sérstaklega til þess. En stefna stjórnvalda kemur og það sem liggur til grundvallar í þessu auðvitað loftslagsmarkmið. Það það sem liggur til grundvallar. En síðan hafa menn og munu menn hafa allra handa skoðanir á þessu máli í heildarsamhengi. Aðalatriði máls þetta. Við eigum Alþingi Íslendinga að fá hér og ekki minna en að 4 ára fresti áætlun sem þessa. Við höfum ekki klárað hann í 9 ár. Ég held hins vegar að það sé afskaplega skynsamlegt líka þegar við erum að gera þetta og í rauninni ómögulegt annað en að líta á stóru myndina. Og ég held að menn hafa alltaf átt að gera það. Í rauninni hugmyndin bak við þessa umgjörð það að menn líti á stóru myndina. En þá var ekki komið þessi mikilvægi þáttur sem að loftslagsmarkmiðin eru líka. Þannig það í ofanálag. Þetta var alltaf nauðsynlegt en alveg sérstaklega nauðsynlegt núna. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra framsöguna og gott að þetta mál sé komið hér til meðferðar í þinginu. Mig langar til að spyrja hæstv. Ráðherra út í það hér í greinargerð þingsályktunarinnar undir lið 2.2 störf faghópa segir með leyfi forseta:
Hinn 12. október 2015 skipaði verkefnisstjórn faghóp 4 til að fjalla virkjunarkosti og landsvæði með tilliti til hagrænna þátta, einkum út frá áhrifum einstakra virkjunarkosta eða hópa virkjunarkosta á þjóðarhag. Síðan segir hér áfram, með leyfi forseta: Faghópur 4 komst að þeirri niðurstöðu að ekki væru forsendur til að meta þjóðhagslega hagkvæmni þeirra virkjunarkosta sem til umfjöllunar eru í 3. áfanga verndar- og orkunýtingaráætlunar. Getur hæstv. ráðherra eitthvað útskýrt fyrir þingheimi hvað þetta raunverulega þýðir, því að faghópur 4 var skipaður og hefur væntanlega tekið við þeirri skipun til þess að vinna það verkefni sem hann kemur síðan að niðurstöðu að ekki séu forsendur til að skila af sér? Það svarar andsvari hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og ég ætla að reyna að svara með bestu upplýsingar. En í stuttu máli það þannig að niðurstaða faghópa 1 og 2 voru í formi einkunna annars vegar verðmæti einstakra landsvæða og hins vegar áhrif einstakra virkjunarkosta á þau landsvæði. Verkefnisstjórn tekur þær einkunn og gerir tillögu á flokkun virkjunarkostanna á grundvelli þeirra einkunna. Faghópur 3 og 4 skiluðu hins vegar ekki niðurstöðu í formi einkunna heldur skýrslna og það hluti af lokaskýrslu verkefnisstjórnar. Og því gat verkefnisstjórnin ekki tekið þær niðurstöður inn í lokatillögu sína eins og hún gerði með niðurstöðu faghóps 1 og 2. Og aðferðafræðin í rauninni miðað við þetta gerir ekki ráð fyrir því. Þetta er bara sagan og þetta er auðvitað eitthvað sem allir hv. þingmenn hafa aðgang af og ég efast ekkert það að hv. þingmenn munu eðlilega geta farið dýpra í þetta í sinni vinnu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Mig langar hér í seinna andsvari að spyrja hæstv. ráðherra út í og bara fagna því hvernig ráðherra nálgaðist málið í framsögu sinni varðandi mögulegar breytingar á þessu frumvarpi eins og það liggur hér fyrir, hvað það varðar að flytja virkjunarkosti mögulega í biðflokk sem hefur nokkuð verið rætt. Hv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson talaði á þeim nótum hér í þinginu nýlega að þetta væri svona horft til þess að flytja fleiri kosti í biðflokk. Gott ef það er ekki tekið sérstaklega á þessu í stjórnarsáttmálanum. Nú kemur málið fram óbreytt frá því síðast, sem þingsályktunin. Og spurning mín til ráðherra hæstvirts leggur ráðherra að jöfnu það að færa kost úr nýtingarflokki í biðflokk og að færa kost úr verndarflokki í biðflokk? Svarar andsvaraði síðar að sinni hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég kýs að líta á þetta svona að það er bara hérna ákveðið verkefni sem tengist auðvitað orkuöryggi í landinu en sömuleiðis loftslagsmarkmiðunum og svo eru bara margar leiðir til að ná þeim markmiðum. Og ég efast ekki það að ég held að allir sem munu kynna sér þessi mál mjög vel og svo sem allir munu hafa mismunandi skoðun á því. Og eina sem ég segi, ég gef nú ekki aðra kröfu, er það við verðum að ná þeim markmiðum og menn þurfa að klára þetta mál. Og það er ekkert leyndarmál, ég er að passa mig á því að vera ekki að hengja mig í einhverja einstaka þætti vegna þess að ég veit að ég myndi hvort ég aldrei ná öllu mínu fram ef ég myndi gera það. Og það er líka bara allt í lagi. Það mun enginn einn ná öllu sínu fram. Og þetta er bara þannig, alveg saman hvernig við leggjum niður fyrir okkur, þá þurfum við að setjast niður og við þurfum að reyna að fletta á því að ná samstöðu málið út af þessum stóru markmiðum sem er mikilvægt að ná. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, kannski rétt að byrja á að nefna það að hugmyndafræði rammaáætlunar skiptir gríðarlega miklu máli. Þó að framkvæmdin hafi kannski ekki verið eins og bestur á kosið, þá þarf bara að laga þann ramma sem er utan um hana vegna þess að þetta er ferli sem vel tekst til gjörbylti því hvernig við nálgumst orkuvinnslu í landinu.
Það var nefnilega þannig áður en hugmyndafræði rammaáætlunar var lögfest að allt landið var í nýtingarflokki. Rammaáætlun snýst að berjast ekki einstaka virkjanakosti hvern fyrir sig og við þekkjum hvernig sú barátta endar yfirleitt. Hún endar yfirleitt þannig að virkjanasinnar og fjármagnseigendur hafa betur og náttúran tapar. Með því að vera með heildarmat á öllum þeim kostum sem orkufyrirtækin sjá fyrir sér að vilja mögulega nýta sér, þá erum við komin á allt annan stað. En ég hjó eftir því að hæstv. Ráðherra minnti okkur á að síðast þegar Alþingi samþykkti tillögu rammaáætlun var árið 2013 og að síðan séu liðin 9 ár og að á þeim tíma hafi mikið breyst. Sama mætti í rauninni segja þá tillögu sem liggur hér fyrir þinginu. Hún var, eins og ráðherrann rakti, unnin árið 2016. Það eru 6 ár og á þeim tíma hefur mikið breyst. Þess vegna er dálítið kúnstugt að tillaga sem er ætlað að taka afstöðu til heildarmyndarinnar, að hún breytist ekkert á 6 árum. Vegna þess að samfélagið hefur svo sannarlega breyst á 6 árum. Við erum til dæmis með Hvalárvirkjun í nýtingarflokki í þessari tillögu Sigrúnar Magnúsdóttur sem 3 umhverfisráðherrar hafa endurflutt. Ég held að afstaða almennings til Hvalárvirkjunar hafi breyst mjög mikið síðan árið 2016. Ef ég man rétt þá var bara mjög lítið rætt hana á þeim tíma, mjög mikið í dag. Og að tillögu sem er ætlað að leggja mat á heildarmyndina sé teflt fram hér í 3. áfanga á sama tíma og 4. og 5. áfangi eru í vinnslu upp í ráðuneyti, þá segir sig sjálft að þar engin heildarmynd. Það eru 3 myndir til skoðunar og það hlýtur að teljast eðlilegt að þær talist eitthvað við. En þessi áætlun frá árinu 2016 er bara eins og í einhverju tímahylki. Hæstv. Ráðherra fór yfir tilurð þessari tillögu og það segir ekki alla söguna að fara bara yfir tímalínuna eins og ráðherrann gerði, heldur þurfum við aðeins að rifja upp átökin sem áttu sér stað og ástæðuna fyrir því að ákveðnir hlutir gerðust á tilteknum tíma. Í mars 2013 skipaði Svandís Svavarsdóttir, umhverfisráðherra, verkefnisstjórn sem hélt utan 3. áfanga rammaáætlunar. Svo voru kosningar, ný ríkisstjórn og Sigurður Ingi Jóhannsson tók við sem umhverfisráðherra og langaði helst að stinga ráðuneytinu bara í skúffu og gleyma því að það væri til. Eitt af hans fyrstu verkum í júní 2013 var að hætta við að friðlýsa Þjórsárver. Bara á síðustu stundu, það var búið að dekka borð og gera brauðtertur þegar ráðherrann bara hætti við að mæta austur til að friðlýsa Þjórsárver vegna niðurstöðu rammaáætlunar þá vorið. Þjórsárver fór í verndarflokk, þá átti að sjálfsögðu að friðlýsa þau. En þarna er einmitt einn af virkjunarkostunum sem að kannski mestir hagsmunir snúast um. Norðlingaölduveita fór í verndarflokk 2013 og þá datt Landsvirkjun í hug barbabrellan að búa til Kjalölduveitu sem er eins og Norðlingaölduveita nema með öðru nafni.
sem betur fer sá verkefnisstjórn í gegnum þetta og setti Kjalöldu bara í vernd líka. En þessi virkjunarkostur er einn af þeim sem ég hef töluverðar áhyggjur af vegna þess að hugmyndir Landsvirkjunar stækkanir til dæmis á Vatnsfells-, Sigöldu- og Hrauneyjavirkjunum eins og það liggja fyrir í 4. áfanga rammaáætlunar meika eiginlega ekkert sens nema ef Landsvirkjun sér fyrir sér að dæla vatni í gegnum Kjalölduveitu yfir í þær virkjanir. Og þar erum við akkúrat komin að dálítið góðu dæmi það hvers vegna er svo arfaslæmt að vera með rammaáætlun 3, 4 og 5 hverja í sínu horni án þess að við séum að skoða heildarmyndina. En já, þáverandi umhverfisráðherra dró síðan lappirnar við að skipa faghópana sem áttu að meta virkjunarkostina. Það er kannski gildisdómurinn sem vantaði í tímalínuna eins og ráðherrann sett hana fram. Faghópar 1 og 2 voru skipaðir í apríl 2014 en svo þurftu þeir að bíða í heilt ár þangað til þeir fengu yfir höfuð virkjunarkosti til umfjöllunar. Það var bara komið 2015 sko. Faghópur 1 fjallaði náttúru- og menningarminjar og faghópur 2 auðlindanýtingu aðra en orkunýtingu. Og það sem breyttist sem setti þetta síðan aðeins af stað var að Sigrún Magnúsdóttir tók við embætti og var ekki alveg jafn mikil fyrirstaða og sá sem hún tók við af. Þannig að í mars 2015, 3 mánuðum eftir að Sigrún Magnúsdóttir tók við, þá lá fyrir hvaða virkjunarkosti ætti að skoða. En faghópur 3, sem skoðar samfélagsleg áhrif virkjana, hann var ekki skipaður fyrr en í júlí 2015 og tók til starfa í ágúst 2015. Og eins og hæstv. Ráðherra vék að hér áðan, þá skilaði hann ekki eiginlegri niðurstöðu, hann skilaði skýrslu en ekki einkunnum eins og faghópur 1 og 2. Og hið sama gildir faghóp 4 sem átti að fjalla efnahagsleg áhrif, hann var ekki skipaður fyrr en í október 2015. Þannig að þessir 2 faghópar sem voru ekkert með lítil verkefni gátu bara ekkert sinnt þeim. Og af því að við erum að tala hér samfélagslega áhrif virkjana, þá skiptir þetta máli ef við bara horfum á tiltekna virkjan í ljósi, þá skiptir þetta sérstaklega máli vegna þess að með þessari tillögu leggja stjórnarflokkarnir til að botnvirkja Þjórsá, að setja Holtavirkjun og Urriðafossvirkjun í nýtingaflokk þrátt fyrir líka að segja áratuga baráttu heimamanna gegn þeim virkjunum. Og af því að okkur þykir stundum vænt varúðarregluna í umhverfismálum, þá er kannski rétt að nefna líka þær 2 virkjanir að þær virkjanir segir hér í tillögunni að það sé óvissa virkni seiðafleitna sem á einhvern veginn að réttlæta það megi steypa þarna fyrir farveg laxfiska í Þjórsá. En að þeirri óvissu verði ekki útrýmt á því stjórnsýslustigi sem verkefnisstjórnin starfar á og þess vegna þetta bara að fara að laga á. Glannalegt myndi sumir segja. Gagnvart þeim dýrum sem við erum ekki viss hvort þoliða að þessir virkjunarkostir fari í nýtingu. Nú, það er kannski rétt að nefna bara í rétt hérna á síðustu sekúndunum mínum að upphaflega gerði verkefnisstjórn ráð fyrir því að Sigrún Magnúsdóttir myndi nýta allan september, allan október og hálfan nóvember til að taka afstöðu til skýrslu verkefnisstjórnar áður en hún lagði fram sína tillögu haustið 2016. Hún tók sér viku í það í staðinn. Þannig að ég tek ekki undir þá sýn ráðherra að það hefði verið verra að setja tillöguna í 12 vikna samráðsferli aftur hjá ráðuneytinu vegna þess að 12 vikna samráðsferli upphaflega, það var bara aldrei virt. Þessi tillaga byggir ekki á þeim trausta lagagrunni sem hún ætti að byggja. Þá
veitir andsvar. Háttvirtur 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, það er langt að fara þarna aftast úr hliðarsalnum. Mig langar að spyrja hv. þingmann að því. Hann kemur í máli sínu inn á svona punkt sem á nú kannski meira við fjórða rammaáætlun, en fyrst að vera að minnast á þetta og þá er ég að tala um mögulega stækkun aflstöðvanna í Þjórsá. Það er að tala um 3 stöðvar, kannski 210 megawatt uppsettu afli, ef ég man rétt. Eina sem þarf að gera er að stækka húsin og koma búnaðinum fyrir, annað gerist ekki. En það var þetta afstaðan sem mér langaði rétt svona að fá frá hv. þingmanni og kannski afstöðu á þingflokks Pírata og Pírata almennt, hvort það móts við stefnu, en þess að hann talaði um að það þyrfti að dæla vatni aftur upp fyrir lónin með rafmagni. En ég held nú að hugmyndafræðin á bakvið þessa hugmyndir sem snúa því að stækka aflstöðvarnar, þannig að það sé hægt að hleypa meira í gegn, að það sé raunverulega samspil við vindorkuna. Það vill svo til að kannski eru við allra þjóða í Evrópu best sett með þetta að geta spilað vindaflið með vatnsaflinu og kannski nýtt á í heild sinni bara raforkukerfi þjóðarinnar miklu betur. Þegar við sem vorum að vinna í orkustefnunni sem kom inn í þingið í fyrra, bara gott plagg og unni vel af öllum 8 þingflokkum síðasta kjörtímabils og þverpólitískri sátt, þá kemur ljós í þeirri vinnu hvað raforkukerfi á Íslandi er illa nýtt. Það væri hægt að efla nýtinguna, þess vegna var ég að minnast áðan með flutningskerfi raforku, eða væri alvöru raforkukerfi, og síðan eru möguleikar í vindafli. Þannig að hver er afstaða hv. þingmann varðandi þetta? Þannig að ég held að það sé nú hugmyndafræðin á bakvið að nýta afstöðuna betur í vatnsafli, það er að geta spilað með vindorkunni, sem við fekk kannski betur í eftir. Þá svarar andsvarið hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég held ég að bara nota vitlaust sagnorð og þess vegna komið þessi spurning til. Dæla sagði en hefði kannski bara átt að segja leiða eða láta vatn renna úr Kjalölduveitu yfir í þessar stöðvar sem á að stækka. Vegna þess að það er rauninni spurningin sem ég er að leggja fram hérna. Meikar það sens fyrir Landsvirkjun að stækka þessar 3 virkjanir upp á þessi litlu 10-20 megawatt sem fæst út úr því? Eða býr eitthvað að baki? Býr það að baki að vilja fá aukið vatnsmagn inn á svæðið og ná þannig að nýta þá fjárfestingu sem að stendur varla undir kostnaði fyrir 10-20 megawatt en myndi gera það fyrir kannski 100 ef vatn myndi aukast á svæðinu. Kannski frekar að draga þetta fram sem dæmi það hvað væri nú gott að hafa þessa kosti alla saman á borðinu. Þannig að við getum metið þetta heildstætt eins og lögin gerir ráð fyrir, en að við séum ekki að spá og spökulera varðandi eitthvað í ramma 4 eða ramma 5 sem koma eitthvað tíman og eitthvað tíman þegar við erum að ræða ramma 3. Þessi hugmyndafræði heildarmat á hagsmunum varðandi orkunýtingu er ekki búið að rjóna dálítið í sundur þegar við erum komið með bútasaum í 3 áföngum sem eru til umfjöllunar á sama tíma en ekki samhliða, ekki í sama skjali, ekki í sömu þinglegu meðferð. Þá held ég að við séum farin að vinna jafnvel gegn markmiði þessa verkfæri sem rammaáætlun er. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Ég held reyndar að það er nánast hægt að segja þetta öll mál. Það er hægt að fresta þeim að bíða eftir frekari upplýsingum og annað. Ég held að þessu 6 árum það sé ekki grundvallarbreytingar sem snúa að rammaáætlun 3 og það sem við erum að fást við hér í dag. Það sem ég var kannski að það sem hefur breyst hins vegar, það er að vindorka í heiminum
Það er kannski talin helsta lausnin varðandi græna framtíð og loftslagsmálin. Og það bara vill svo til að samkvæmt þeim rannsóknum sem eru gerðar á Íslandi og í Búrfellslundin og víðar að nýtingarhlutfall í vindorku á Íslandi er kannski 45–50%, heimsvísu 28%. Það bara vill svo til að þarna er allt í einu orkukostur líka sem er mjög hagstæður og samkeppnishæfur á Íslandi. Og framleitt megavatt í vindorku hefur lækkað stórkostlega á undanförnum 10 árum, bara með bættri tækni og þróun. Þess vegna finnst mér lykilatriði í öllu máli og þegar var að vinna í orkustefnunni, við vorum að vinna í því dæmi, það voru 3 áherslupunktar ég lagði helst áherslu á. Það var uppbygging flutningskerfis raforku sem er lykilatriði, það sé hægt að spila kerfin saman, lónin í landinu eins og við þekkjum núna varðandi hvernig staðan er núna á Þjórsársvæðinu og Túná, að það er búið að vera vatnslítil ár núna í 2 ára í röð og það skapast ákveðið ástand. Og þá er, eins og ég kom inn að forstjóri Landsvirkjunar bent á að ef það væri alvöru flutningskerfi raforku á milli norðursvæðisins, raforkusvæðisins og suður, þá værum við ekki í þessari stöðu sem við erum að ræða hér í dag. En svo bara vill til, og þess vegna hef ég kallað eftir því umræðu hér í þessum sal undanfarin ár, að við þurfum að ræða þessi mál miklu dýpra og ná umræðu vindorkuna, vegna þess að hún er ekki þroskast mjög með þjóðinni á undanförnum árum sem hún ætti að gera, vegna þess að mig grunar að við Íslendingar séum með einstakri stöðu að geta spilað vatnsafl, vindorku saman til að nýta heildarraforkukerfið svo miklu betur heldur en gerir í dag og þá með öflugu flutningskerfi raforku. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, af því að hv. þingmaður nefndi að það væri náttúrulega alltaf hægt að segja að við getum frestað máli og tekið til skoðunar þegar fleira liggur fyrir og svoleiðis. Það er auðvitað rétt. Þetta er eitthvað sem oft er sagt ýmis mál sem við tökum hér til umfjöllunar, en þá er kannski rétt að halda þetta til haga. Þessu máli hefur verið frestað dálítið oft af ríkisstjórnum. Ég fór hérna yfir það hvernig ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknar frestaði málinu frá árunum 2013 til 2015 til þess eins að leggja það fram eftir allt of stutta og óvandaða vinnu haustið 2016. Og það er skjalið sem við erum að fá hér endurunnið í dag. Og svo er kannski rétt að nefna bara síðustu ríkisstjórn sem sat á þessari tillögu óbreyttri árin 2017 til 2020 þegar hún var loksins lögð fram vegna þess að það ríkti eitthvað ógnarjafnvægi á milli stjórnarflokkanna, þannig að það var bundið saman í knippi rammaáætlun, hálendisþjóðgarður og þjóðgarðastofnun. Þessi 3 mál voru einhvern veginn gerð að systrum sem yrðu að leiðast í gegnum ríkisstjórnina þannig að hver flokkur fengi eitthvað fyrir sinn snúð. Hvaða afleiðingar hafði þetta? Þetta drap öll 3 málin. Stjórnarflokkarnir á síðasta kjörtímabili bera ábyrgð á 4 ára frestun rammaáætlunar. Ef við tökum einn út fyrir sviga, þá bera 2 stjórnarflokkanna ábyrgð á eiginlega öllum þeim tíma sem er liðinn frá því að rammaáætlun var síðast samþykkt hér á Alþingi. Þannig jú, það er alveg hægt að fresta hlutum, en við skulum ekki gleyma því að það er núverandi ríkisstjórn sem ber ábyrgð á þeirri miklu frestun sem er orðin á þessu máli. Maður lifandi hvað hefur verið gott ef hann hefði nýtt þennan tíma í að laga plaggið aðeins frá því sem var haustið 2016. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég ætla að leyfa mér að fagna því að tillaga til þingsályktunar áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða sé komin fram hér á Alþingi. Vonum seinna og í 4. sinn, ef ég hef talið rétt, 3. ramman eins og við köllum hann yfirleitt. Það er rétt eins og hér hefur komið fram í máli þeirra þingmanna sem þegar hafa talað að hér hafa orðið miklar tafir, margra ára tafir á því að afgreiða rammann og að halda því þannig
halda því þá þannig af hálfu stjórnvalda og Alþingis að það séu forsendur til þess að starfa eftir rammaáætluninni. Það á ábyrgð Alþingis og auðvitað þeirra ríkisstjórna sem setið hafa hér síðustliðin 8 frá 9 ár að svo er. Og ég get ekki annað en hugsað til umræðunnar sem við áttum hér aðeins fyrr í dag, þar sem að rætt var orkuskipti meðal annars, stöðuna í loftslagsmálum, og að sjálfsögðu hafa þessi mál alltaf hangið saman. Að sjálfsögðu er það þannig að þú getur ekki talað aðra höndina virkjanir og hina græna byltingu án þess að það eigi einhvern veginn að rætur í aðgerðum stjórnvalda og ríkisstjórnarinnar. Og það skiptir máli að ábyrgðin á þessum töfum og því óþoli og þeim eindaga sem að hér hefur verið lýst vegna orkuskorts og einhvers annars meints orkuskorts er meðal annars vegna þessarar málsmeðferðar, vegna þess að ríkisstjórnir Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, Bjarna Benediktssonar og Katrínar Jakobsdóttur þar hafa ekki haft þrek til þess að afgreiða þetta mál. Í sjálfu sér er málið ekkert flóknara pólitískt, það er þannig. Mér finnst að hér þurfi líka aðeins að rifja upp hvaðan þessi aðferðafræði er upprunnin og það er þannig að þessi aðferðafræði verður til og sú hugmynd að búa til rammaáætlun þar sem að við getum náð sem mestri pólitískri samstöðu það hvernig við nýtum orkuauðlindir þessa lands og hvernig við verndum náttúruauðlindir þessa lands. Þessi aðferðafræði og þessi hugmyndafræði, hún á grunninn sinn í stefnu Samfylkingarinnar sem nefnd var Fagra Ísland og lögð var til grundvallar í stjórnarsamstarfi Samfylkingar og Sjálfstæðisflokks hér árin 2007–2009 og var svo haldið áfram í samstarfi Samfylkingar og Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs á árunum 2009–2013. Það voru flokkarnir sem lögðu grunninn að þessari stefnu, að þessari aðferðafræði og að þessum ramma eins og við þekkjum hann. Það skiptir mjög miklu máli að skilja að aðferðafræðin og vonin það að við gætum ástundað fagleg vinnubrögð sem að sátt væri og náð þannig, ef ekki niðurstöðu sem að öllum þætti viðunandi, þó minnstakosti þannig að hún væri skammlaus, hún á auðvitað, þessi aðferðafræði á auðvitað rætur að rekja til hinna miklu deilna sem hér voru Kárahnjúkavirkjun og álverið sem henni tengist. Og þar á undan Eyjabakka á þess að ég fari nú enn aftar í söguna. Við höfðum sem sagt stundað það hér í þessu landi að rífa hvert annað á hol, næstum því, yfir hverri einustu virkjanaframkvæmd í landinu. Og því þurfti að linna og þess vegna skiptir þetta tæki máli. Þess vegna er þetta tæki sem hægt er að nýta og vinna með ef að stjórnmálaflokkar, sérstaklega þeir sem hér hafa meirihluta stuðning til stjórnarsamstarfs í Alþingi, hafa pólitískt þrek til að nýta það. Og það var rekið hér áðan í ræðu hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar hvernig þeim þraut örendið á síðasta kjörtímabili vegna þess að tekin voru saman í knippi ramminn, svokallaður hálendisþjóðgarður og þjóðgarðastofnun. Og þar með varð ekkert úr neinu. Og þess vegna erum við í þessari stöðu hér í dag að vera að fjalla 6 ára gamla tillögu, óbreytta. Og leið erum við upplýsingar það að næsta áætlun, sú 4. og jafnvel sú 5. sé önnur eru jafnvel tilbúin og hin í undirbúningi í ráðuneytinu. Og því spyr ég, eins og áður hefur verið spurt hér úr þessum stól, er ekki ráð að nýta núna ferðina
að nýta þessa ferð 6 árum eftir að þessi tillaga var til og að setja allt á borðið sem þarf að vinna með. Væri það ekki ráð? Og ég heiti því að í hv. umhverfis- og samgöngunefnd munu allir leggja sig fram að fjalla málið þó að það yrðu 2 áætlanir í viðbót. Af því við erum einfaldlega stödd á þeim stað að við þurfum að fara að afgreiða þetta mál frá okkur. Við þurfum að hafa rammann þannig að það sé hægt að vinna eftir honum og ekki vegna þess að sú sem hér stendur sé æst í það að virkja alla kosti sem hér eru nefndir. Þeir þurfa sjálfsögðu að fara í gegnum sitt umhverfismat og sín leyfisferli eins og allir þekkja, heldur vegna þess að við verðum að geta hreyft þessi mál fram á við. Við verðum að geta hreyft þessi mál fram á við og það verður að vera einhver áætlun, sem þetta er auðvitað, sem að bæði fyrirtækin í landinu geta unnið eftir og einnig þannig að það sé ljóst hvar við ætlum að friðlýsa og hvar nýting lands með náttúruvernd verður ofan á. Annars verðum við áfram hér í þessari óvissu sem að því miður hefur einkennt þennan málaflokk í allt of mörg ár og getur af sér umræðu eins og þá sem fór fram hér fyrr í dag orkuskort, að það sé ekki hægt að virkja, að enginn viti hvernig framtíðin verði, vegna þess að það hafi ekki verið afgreiddar hér áætlanir sem þurfa að liggja fyrir allra hluta vegna. Og ekki bara rammaáætlun, 3., 4. og ef til vill 5. áfangi, heldur líka löggjöfin varðar raforkuöryggi í landinu, það að innleiðing 3. orkupakkans að henni sé lokið og það sé að því gætt að lagaumhverfi hér í landinu tryggi með öllum mögulegum hætti raforkuöryggi til almennings og fyrirtækja og að stóriðjan sé að keppa á samkeppnismarkaðnum eins og hún á að gera. En til þess að allt þetta komi saman þá þurfum við fyrsta lagi að vera færum að hugsa fleiri en eitt í einu og við þurfum að ná utan þetta verkefni. Og það gerum við meðal annars með því að taka þessa þingsályktunartillögu til ítarlegrar meðferðar í þingnefnd, en einnig með því að kalla eftir upplýsingu frá hæstv. Ráðherra það hvað liggi á borðinu í ráðuneytinu og hvort að það eigi ekki einnig erindi við okkur hér á hinu háa Alþingi við þessa umfjöllun. Mig langar í lok þessa allt of stutta ræðutíma sem ég hef hér að nota tækifærið og spyrja hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra afdrif skýrslu starfshóps nýtingu vindorku sem skilaði fyrir það bil ári síðan. Nú kann að vera að það sé bara vegna þess að ég hef ekki alveg verið að fylgjast með hér á þinginu að þetta sé hér í ferli, en við sjáum öll að það eru enn 2 vindorkukostir í áætluninni, það er sem sagt einn í nýtingar og annar í bið. Vindorkan eins og hér hefur komið fram mjög mikilvægur kostur við raforkuöflun og hún hefur það með sér að hún næstum algjörlega afturkræf. Það er að segja það sem þarf að setja upp til þess að nýta vindorkuna. Og mig langar að spyrja frú forseti hæstv. Ráðherra hvar það sé statt að kortleggja vindorkukosti og hvort að þeir verði lagðir á borðið við umfjöllunina þessa áætlun í þinginu nú á þessu löggjafarþingi. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar Jakob Frímann Magnússon, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur flest það sem hún hér lagði fram. Það var misráðið að setja þetta í einhvern vafning með hálendisþjóðgörðum og öðru slíku
Það mátti að læra það í hruninu og vafningar eru ekki til heilla. Þeir settu heiminn á hausinn örfáum árum. Er ekki málið líka það, við þurfum að koma þessu dreifikerfi okkar í gagnið. Ákallið aukna græna orkuframleiðslu er klárlega til staðar. Við þurfum að búa til stefnumörkun fyrir Landsvirkjun. Hún á ekki að vera bara í hendi forstjóra. Við þurfum líka að huga því að gera þetta ekki svo stórkallalega eins og gert hefur verið gegnum tíðina. Nú er hinn mikla búgrein ferðaþjónustan með stærstu ósnortnu víðerni Evrópu, aðdráttarafl meðal annars. Gerum það fallega sem við gerum, veljum að kostgæfni og höldum áfram að veita Alþingi frelsi til að taka þetta mál núna. Ég fagna tóneyft utanríkisráðherra þjóðarsátt auðlindir og þá helst allar auðlindir. Minna þingmenn á að virða tímamörk. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jakobi Frímanni Magnússyni fyrir andsvarið. Nei, það er auðvitað alveg rétt að vafningar hafa ekki verið til heilla og pólitískir vafningar eru það ekki heldur eins og dæmin sanna. Það er mjög mikilvægt að hafa það í huga þegar við ræðum Landsvirkjun og Landsnet annars vegar að við erum að tala fyrirtæki sem að fólkið í landinu á og það þarf að setja þeim eigendastefnu sem að gefur þeim leiðarljós sem í samræmi við almannaheill og þá stefnu sem að við hér á hinu háa Alþingi setjum og gefum þar með vegvísi fyrir ríkisstjórn og stjórnvöld í landinu. Ef það er eitthvað sem að ég tel hafa misfarist í aðferðafræðinni við rammann eins og hann hefur tíðkast að hann kallaði fram allar mögulega hugmyndir virkjanakosti í landinu og þær hafa margar hverjar orðið ansi stórkallalegar og það kannski hefur líka að einhverju leyti tafið framgang málsins. Þá veitir andsvar hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það er verið að velta upp ýmsum flötum hérna og það er samt ég vildi koma kannski aðeins inn til þess að fara yfir að þetta er ekki í vinnslu í ráðuneytum, það er alltaf verkefnisstjórnir í gangi. Þannig að verkefnisstjórnin er núna að fara í 4. og 5. áfanga og ég vil hvetja hv. þingmenn að benda þeim á að það er vefsíða sem heitir ramma.is sem meðal annars rekur þessa virkjanakosti og hvað er í gangi þarna og auðvitað getur líka hv. þingmenn kallað eftir þessum upplýsingum. Þetta er ekki gert í neinu pukri. Og verkefnisstjórnir, það eru þær sem því kom hér fram annars þegar umræðin ráðherra skipaði fagfólk og það eru verkefnisstjórnir sem gera það. Þetta er ferli sem við erum búin að setja af stað. Og síðan þegar kemur á ýmsum öðrum þáttum sem hv. þingmaður nefndi þá er það meðal annars flest af því held ég ef ekki allt sem að koma fram í grænbókin til þess að hjálpa hv. þingmönnum og þjóðinni til þess að meta þessa þætti. En við hafa farið í þetta ferli sem við mun eldra heldur en hv. þingmaður vísaði til. Fyrsti áfangi 1999–2000 og ennþá lengri forsögu til þess að líta þetta með eins allra bestu upplýsingar eins og mögulegt er. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir upplýsingarnar og auðvitað er það rétt að þetta er unnið í verkefnisstjórnum og að gera glöggva sig á því. Mig langar til að ítreka spurningu mína vindorkukostina og hvernig þeir séu hugsaðir og það væri gott að vita og fá það fram hér í ræðustól Alþingis hvar það standi með tilliti til 4. og 5. áfanga. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, eins og staðan núna þá eru vindorkukostirnir inni í rammanum og þeir eru samt ekki margir, ég rétt að það er eini sem er nýtingarflokki blöndur en síðan aðrir í biðflokki ef ég man þetta rétt. Síðan er tiltekið í stjórnarsáttmála það að fjalla sérstaklega vindorkuna. Hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson vísaði hér til sem er rétt að þetta er það sem búið að breytast mjög mikið
og ég er nú að reyna að passa mig að ég ætla að láta auðvitað hefi mínar skoðanir, en mér finnst til dæmis þegar maður lítur á það, þegar maður sér bara vindorkulundin í Blöndu, hann er bara 100 megavött. Ég held að flestir séu á því, sem ég finnst vera lítið, ég held að flestir séu á því ef og annar borð setur vindorkugarð, að þá eiga menn að geta að fá þá nýtingu eins góða eins og mögulegt er. En eins og staðan er núna þá er þetta inn í rammanum eitt af því sem menn munu hv. þingmenn geta fjallað um. Og síðan er þetta tilgreint að ég tel, sýnist mér bara mjög vel líka á þessari heimasíðu, en auðvitað hafið þið aðgang eðlilega að verkefnastjórninni sem er að störfum núna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svörin. Það er alveg ljóst að hv. umhverfis- og samgöngunefnd þarf auðvitað að kalla til sín verkefnastjórnir og fá ítarlegar upplýsingar um það hvað er í undirbúningi í 4. og 5. áfanga og leggja mat á það með hvaða hætti það spilar saman við þennan 6 ára gamla 3. áfanga sem við erum hér að ræða. Og ég hygg að það sé ráð að ræða að taka á dýptina umræðuna nýtingu vindorku vegna þess að við höfum ekki efni á því að láta eins og við þurfum ekki að nýta hana. Það leyfa mér að halda því hér fram og taka undir með hv. þingmanni Njáli Trausta Friðbertssyni sem að ræddi samspil nýtingar vatnsorku og vindsins. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að minnast aðeins á vindorkuna bara almennt, vegna þess að það var kannski rétt að rifja upp að á síðasta þingi þá var einmitt lagt fram frumvarp og þingsályktun til hliðar við það varðandi almennilegan lagaramma utan vindorkuna, vegna þess að lög rammaáætlun ná ekkert almennilega utan þess slags virkjunarkosti og þess vegna þurfti að bæta úr. Og þetta er enn eitt málið sem lenti í hakkavél á milli stjórnarflokkanna. Þetta kom ekki fram fyrr en í apríl á síðasta ári, rétt fyrir þinglok. Strandaði bara inn í nefnd eins og að mér sýnist reyndar eiginlega öll náttúruverndarmál ríkisstjórnarinnar sem segir nú einhverja sögu. Ekki hefur þetta verið ofarlega á forgangslistanum hjá þáverandi ríkisstjórn og þó að vikið sé aðeins í stjórnarsáttmála núverandi, þá velti ég því fyrir mig hvort það hafi jafn mikið vægi og hálendisþjóðgarðurinn hafi í sáttmála þeirra síðustu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, það er rétt að það vantar lagaramman vindorkuna og þess vegna var ég að inna hæstv. Ráðherra eftir því, af því að ég gat ekki fundið að það væri frumvarp eða tillaga það á þingmálaskrá ráðherrans. Nú kann það vera að hún sé á leiðinni en hún er allavega ekki á þeirri sem fyrir liggur núna á vef þingsins. Og það er mjög mikilvægt að taka þessa umræðu, lagaumhverfið og hvernig hægt er að gera slíkar áætlanir í samhengi við annað sem við erum hér að ræða. Og ég hygg að þetta sé enn eitt málið sem að hv. umhverfis- og samgöngunefnd þurfi að rýna mjög vel og ekki bara huga almennt að vindorkunni, heldur einnig að lagarammanum eins og hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson segir og líka þá kannski að reyna að stuðla að því að það sé hægt að ná skrefum fram á við í þessum málum hér á þessu þingi og þá verður bara minnihlutinn að taka það að sér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, fyrst það er verið að endurvinna 6 ára gamla tillögu rammaáætlun, þá hlýtur að vera hægt að endurvinna ársgamalt frumvarp lagaramma utan vindorkukostina. Skrítið að það hafi ekki ratað ofar á aðgerðalista ríkisstjórnarinnar. Það endurspeglar kannski eitthvað ósætti innan stjórnarflokkanna, maður veit ekki. Í flutningsræðu sinni þá talaði ráðherrann að við ættum síður að einblína á einstaka valkosti og horfa frekar á heildarmyndina.
sem kannski ágætt prinsipp ef að heildarmyndin vel unnin og á grundvelli nýrra gagna. En þegar við erum að tala 6 ára gamla áætlun sem var ekki vandað nógu mikið til, þá ekki eðlilegt að við skoðum kosti eins og Hvalárvirkjun, Sprokköldu og Hágöngur eða Þjórsárvirkjanirnar í byggð með dálítið gagnrýnni augum en við myndum gera ef við værum hér með í höndunum ferska og vandaða rammaáætlun en ekki gamla og endurunna. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, það er auðvitað alveg rétt hjá bæði hæstv. Ráðherra og hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni að heildarmyndin skiptir auðvitað máli. Það sem hefur ekki breyst er nákvæmlega útfærsla orkukostana í þessari rammaáætlun eins og ég les hana. Þeir eru alltaf eins. Þeir eru fastir, svo má segja, í þessari áætlun. Það sem hefur hins vegar verið á fleygiferð er álit almennings á því hvers virði náttúran og hversu mikið við eigum að leggja á okkur til þess að tryggja hér alvöru náttúruvernd, ómetanlegra víðerna og náttúruauðafa sem við eigum síðust hér í Evrópu, eins og allir vita. Og það er það sem að það hefur auðvitað verið reynt að meta inn í faghópunum í gegnum árin og hefur að einhverju leyti tekist eða ekki. Og gleymum því heldur ekki að þetta er áætlun vernd og nýtingu, þetta er áætlun hvernig megi nýta orkukosti, en þetta er ekki síður áætlun náttúruvernd. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem að fjallaði aðeins þessa heildarsýn og svona hvatningu til þess að klára málið að einhverju leyti. En ég klóra mér einmitt dálítið í hausnum yfir einu atriði að það er spurningin til hvers. Því að ef að það er ekki augljóst til hvers þarf að koma ákveðnum svæðum í virkjanakost, af hverju eigum við þá að vera að því? Og þar vantar einmitt stefnu stjórnvalda í rauninni í því hvert er markmið til orkunýtingar til framtíðar. Ég hef persónulega engan áhuga á því að setja einhver 10.000 gígavattstundir í virkjanakosti ef að stjórnvöld taka síðan eftir á ákvörðun það. Herðu, skellum þessu allir í stóriðju, til dæmis. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, þar hitti hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson naglann á höfuðið. Það skiptir nefnilega máli að lagaramminn sé til staðar, að eigendastefnan sé skýr og miklu betri en svo sem við búum við núna og að forgangsröðun kosta og pólitísk forgangsröðun okkar sem hér eru liggi fyrir. Það er að segja, í hvað viljum við nýta orkuna? Til hvers erum við að virkja? Erum við að virkja til að stinga einu stóru álveri í samband eða erum við að virkja til þess að búa til fjölbreyttara atvinnulíf á Íslandi? Þetta vantar allt saman. Það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni og það er bara þannig eins og orkumálastjóri hefur bent á að þó svo að við gætum byrjað á nýrri virkjun á morgun þá er ekkert sem segir að orkan sem úr henni kæmi færi í hin títtnefndu orkuskipti sem hér er rætt alla daga. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, já, þetta er einmitt vandinn í hnotskurn. Það er þetta stefnuleysi sem að einkennir í öll okkar störf hérna, að við vitum oft ekki til hvers við erum að samþykkja hin á þessu lög. Mílumálið var hérna áðan klárað. Það var tilefni til þess fyrir áramót og svo aftur ekki tilefni til þess og til hvers þá að klára það. Það er svona, við erum alltaf í svona búta einhvers konar reddingum fram og tilbaka af því að við gefum okkur aldrei einhvern veginn tíma til þess að taka samtalið í heildarmyndinni eins og hv. þingmaður orðaði það og í samhengi við þá
þau atriði sem að skipta máli í þeirri heildarmynd. Tökum kvótakerfið til dæmis. Það alltaf smættað niður í að þetta hefur nú komið svo vel út í því að við erum ekki lengur með gjaldþrot sem var svo mikið vandamál, en við erum með rosaleg vandamál annars staðar á sama tíma, þannig að kerfið kallað þrátt fyrir það. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, frú forseti, það auðvitað alveg rétt að þetta stóra verkefni krefst þess að við, samfélagið allt, stjórnvöld, fyrirtæki, starfi eftir langtíma áætlunum sem halda og hafa skýr markmið. Auðvitað markmið orkuskipti, að sjálfsögðu, en markmið hlýtur líka að vera hvers vegna við erum að nýta þessa mjög svo verðmætu orku og í hvað hún eigi að fara og hvernig atvinnu við viljum byggja upp. Og í þessu þurfum við áætlanir, eins og hv. þingmaður Kári Gautason nefndi hér fyrr í dag. Það þarf áætlun til 5 ára, 10 ára, 20, 25 ára, þannig að við vitum hvert við erum að komast og best væri ef við næðum saman þær áætlanir þannig að í rauninni skipti það minnstu máli hvaða flokkar færu saman í ríkisstjórn ef þau væru sammála það að vinna að sömu langtíma markmiðum, af því á endanum það þessu samfélagi til heilla. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Hér til umræðu þingsályktun áætlun og vernd og orkunýtingu landsvæða frá umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra. Með þessari tillögu lagt til í samræmi við lög og verndun og orkunýtingaráætlun nr. 48/2011 að fela ríkisstjórninni að vinna að framkvæmd eftirfarandi áætlanir vernd og orkunýtingu. Hér á ferðin svokölluð rammaáætlun. Samkvæmt áætluninni verði tryggð að nýting landsvæða þar sem að finna virkjunarkosti byggist á langtímasjónarmiðum og heildstæðu hagsmunamati þar sem tekið tillit til verndargildis náttúru- og menningarsögulegra minja, hagkvæmni og arðsemi ólíkra nýtingarkosta og annarra gilda sem varða þjóðarhag. Svo og hagsmuna þeirra sem nýta þessi sömu gæði með sjálfbæru þróun að leiðarljósi og eins og segir í þingsályktuninni skal í samræmi við markmið laganna lagt mat á verndun og orkunýtingargildi landsvæða og efnahagsleg, umhverfisleg og samfélagsleg áhrif nýtingar, þar með talin verndunar. Rammaáætlun mikilvægt verkefni til að finna jafnvægi milli hagsmuna þeirra sem vilja skapa orku úr þeirri auðlind sem náttúra landsins býður upp á og þeirra sem vilja vernda óbyggð víðerni og vernda auðlindir í því formi sem þær eru. Rammaáætlun ætlað að greiða úr ágreiningu og jafnframt samheiti yfir ákveðin lög, ferli og aðferðafræði sem hafa þróast og náð samkomulag til að leysa þetta verkefni sem á farsælastan hátt. En þrátt fyrir að göfug markmið þessara verkfæris hefur ekki gengið nógu vel á liðnum árum að ná þeirri sátt sem við notum við mat á þeim orkukostum og sáttin hefur aðeins verið í augsýn en ekki áþreifanleg. Það því ánægjulegt að við séum þá á réttri leið og við séum komið 3. áfanga rammaáætlunar hér til umræðu loksins og afgreiðslu á Alþingi. Vissulega ekki fyrsta skipti sem okkur skapast tækifæri til úrbóta. Þingflokkur Framsóknarflokksins setti fram fyrirvara við afgreiðslu málsins til Alþingis og ætla ég að gera grein fyrir þeim fyrirvara og hann hljóðar svo. Áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, rammaáætlun mikilvæg verkfæri við mat á virkjunarkostum. Gagnrýni hefur verið upp málsmeðferð 3. áfanga rammaáætlunar að mat faghópa 3 og 4 hafi ekki verið hluti af matsferlinu. Þingflokkur Framsóknar vill beina því til umhverfis- og samgöngunefndar að horfa einnig til niðurstöðu faghópanna. Þá hefur aðferðafræði afmörkunar landsvæða sem farið í verndarflokk verið gagnrýnd sem og réttaráhrif samþykktar og ályktunar. Það að friðlýsing fylgi óhjákvæmilega í kjölfar þessara virkjunarkosta fari í verndunarflokk óháð náttúruverndargildi. Þingflokkur Framsóknar leggur áherslu á að hraða þar orkuskiptum í öllum sviðum. Í vinnu umhverfis- og samgöngunefndar með málið verði í ljósi framangreinds skoðað hvort fjölga megi virkjunarkostum í biðflokki og eða breyta afmörkun virkjunarkosta í verndarflokk.
Þá er lögð rík áhersla á að kjölfar afgreiðslu þingsins verði lög nr. 48/2011 vernd- og orkunýtingaráætlun endurskoðuð í ljósi reynslunnar af vinnslu 3. áfanga rammaáætlunar. Virðulegi forseti, þá hef ég lokið að gera grein fyrir fyrirvara Framsóknar. Umhverfis- og samgöngunefnd bíður mikilvægt verkefni að viðhalda þessu mikilvæga verkfæri sem rammaáætlun er. Núverandi rammaáætlun sem er í gildi var staðfest árið 2013 og við vitum að þessi tillaga er aðeins áningarstaður á leið okkar að næstu rammaáætlun sem er nr. 4 og svo næst 5. Ég sit í umhverfis- og samgöngunefnd og þangað mun þetta mál koma til umfjöllunar. Ég vænti þess að nefndin muni fara krafti í þetta verkefni því ég tel mjög mikilvægt fyrir Alþingi að ná afgreiðslu þessara tillögu með einhverju hætti og stuðla samhliða betri sátt verkferli til frambúðar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir framsöguna og ég hlustaði með athygli á þann fyrirvara sem þingflokkur Framsóknar hefur gert við málið. Og mér þótti, í ljósi þess að mér finnst ákveðin samsvörun á milli þessa fyrirvara og þess sem fram kemur í stjórnarsáttmála afgreiðslu rammans, það er að fjölga biðkostum. Og síðan við það sem hv. formaður Framsóknarflokksins sagði hér í samtali við mig hér í þingsal fyrir einhverjum dögum að hann gengi út frá því að ramminn yrði lagður fyrir þingið þannig að það væri fjölgað kostum í biðflokki. Hann sem sagt ræddi eins og það sem var í stjórnarsáttmálanum yrði veruleikinn og svo stöndum við hér með sem sagt óbreytta ramma og ég veltaði fyrir mér í þessu hvort að ber að skilja þetta þannig að þingflokkur Framsóknar hefði viljað sjá afgreiðslu stjórnarflokkanna á rammanum öðruvísi, að þeir hefði viljað sjá breytinguna gerða og síðan ramminn lagður fram í breyttri mynd. Ég reyna bara að átta mig á því hvaða vinnulag þingmenn Framsóknar vilja sjá á þessu máli. Munu þeir, og nú ég segi kannski ekki síst í hv. þingmann sem situr í umhverfis- og samgöngunefnd, beita sig fyrir því þar að það verði farið í það að fjölga kostum í biðflokki eða mun hann aftur, þingflokkurinn er líka lætur og það sérstaklega hv. þingmaður, vera opinn fyrir því að mögulega taki þessi útgáfa af rammanum breytingum í einhverja aðra átt, svolítið eins og mér fannst ráðherra hæstvirtur tala hér fyrir í dag, sem sagt að það væri allt opið og þingið ætti bara að ræða þetta vítt og breytt. Þannig að ef ég fæ að kjarna þetta, og ég átta mig á því að ég er nú að fara hérna heilu hringina, ef ég fæ að kjarna þetta, hefur þingflokkur Framsóknar, hv. þingmaður, ef hann vill bara tala fyrir sjálfa sig, þegar móta sér skoðun á því hvernig breytingum hann vill sjá rammann taka í meðferð þingsins. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, hér stend ég og get ekki annað, en ég get ekki talað fyrir allan þingflokkinn. Þannig að örugglega hafa einhverjir þingmenn innan þingflokksins mótað sér ákveðna skoðun hvernig þeir vilja sjá breytingar á rammaáætluninni. Ég geng óbundin inn í umhverfisnefnd þetta mál og vonast bara til að það verði bara góð umræða og upplýsandi og ég geti tekið ákvörðun það þar hvernig ég vilji sjá breytt. En ég hef gert grein fyrir þessum fyrirvara þingflokksins í heild að við viljum sjá ákveðnar breytingar sem að svo sem kannski við öll gerum okkur væntingar þegar við göngum inn í nefndastarfið, að hvort sem við viljum sjá hana óbreytta eða ekki, að þá verður vinnsla málsins alltaf þannig að við leggjum áherslu á þetta, en hver niðurstaðan verður og hvernig ég kem með, hvaða boðskap ég kem inn í nefndina frá þingflokknum, það er svo sem ómótað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Mér langar hér í seinni umferð aðeins að velta því upp vegna þess að það kemur fram í þessum fyrirvara þingflokksins og hefur svo sem auðvitað komið fram í máli þingmanna áður og ekki bara þingmanna Framsóknar, en allavega í þessum tiltekna fyrirvara óskum að fjölga verði orkukostum.
Og þá langar mig að spyrja, vegna þess að við erum jú með vindinn og það var ekki eingöngu ramminn sem var óbættur hjá garði í tíð síðustu ríkisstjórnar eða ríkisstjórnarinnar á síðasta kjörtímabili, heldur var þetta er líka 4 illa nýtt ár þegar kemur að vindinum. Það kom hins vegar fram frumvarp frá þáverandi umhverfisráðherra sem svona gekk nú býsna langt í því að slá þessa möguleiku út af borðinu. Það fór ekki áfram og mig langar til að spyrja hv. þingmann, finnst hann ekki vindurinn vera mikilvægt innlegg í umræðuna rammann núna og mögulega fjölgun orkukosta? Og þá ekki erfitt að vera ekki komið með skýra mynd af vindorkustefnu okkar þegar við erum að ræða þessi mál? Mér eru beinir að virða tímamörk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Við erum hérna að vinna með 9 ára gamalt plagg sem að kannski í eðli sínu verður alltaf þannig að við þurfum að einhvern veginn að bæta það. Og ég held að við hljótum að það hefur margt breyst, sérstaklega í sambandi við vindorkuna. Og það er ekkert óeðlilegt að sú umræða komi inn í þinglegri meðferð þetta mál. Og ég held það alveg svo við tókum í orkustefnuhópnum sem ég satt í honum, að þar erum við að horfa til þessara kosta. Og þá erum við komin svolítið lengra á 9 árum heldur en að vera að binda okkur akkurat í þessa bása. Enda er þetta bara eitt skrefið á leið í 4. og 5. Þannig að við tekum við alveg sannarlega verðum að taka þá umræðu líka. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, græns að spyrja út í fyrirvara þingflokks Framsóknar, sérstaklega setninguna, með leyfi forseta, gagnrýni hefur verið uppi málsmeðferð 3. áfanga rammaáætlunar að mat faghópa 3 og 4 hafi ekki verið hluti af matsferlinu. Hérna vil ég spyrja vegna þess að það kemur ekki fram í þessari setningu hver hefur sett þessa gagnrýni fram. Ber svo að skilja að þingflokkur Framsóknar sé að gagnrýna að mat faghópa 3 og 4 hafi ekki verið hluti af matsferlinu. Bara svo það sé alveg á hreinu. Og síðan, vegna þess að þetta er nú svona nokkuð almennt orðaður fyrirvari að það eigi að bara grisja hluti niður í biðflokk, vegna þess að það er ekki, við erum með tæmandi lista af virkjunarkostum í þessu plaggi. Það eru 18 kostir í nýtingu og það eru 16 í vernd og í raun eru þeir færri. Til dæmis er friðlýsing vatnasviðs Skjálfanda afgreitt með 4 kostum í vernd en er í rauninni bara ein stór og jákvæð ákvörðun í þágu náttúruverndar. Liggur fyrir hvaða virkjunarkosti þingflokkur Framsóknar á sérstaklega við? Til hvaða kosta er horft þegar beðið er að fjölga virkjunarkostum í biðflokki? Það eru þessar 2 spurningar núna fyrst. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Svörin geta verið nokkuð stutt vegna þess að gagnrýnin getur verið nokkuð almenn. Hún liggur ekki fyrir hjá þingflokki Framsóknar hver nákvæmlega gagnrýnin er. Hvað varðandi óskalista Framsóknar virkjunarkosti, hann liggur ekki fyrir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, bara örstutt varðandi það sem hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson kom hér inn á áðan. Þessa óundirbúnu fyrirspurn þar sem að formaður Framsóknarflokksins sagði að það væri stefna ríkisstjórnarinnar, enda stendur það í stjórnarsáttmála, að
fjölga í biðflokki rammaáætlunar áður en hún kæmi fyrir þingið, sama dag og hv. umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra var fyrir þingnefnd að segja hið gagnstæða. Þess vegna langar mig að spyrja, kom þessi afgreiðsla ráðherrans samstarfsflokkunum á óvart? Og telja samstarfsflokkarnir, og þá Framsókn sem þingmaðurinn getur náttúrulega einn svarað fyrir, telur Framsókn að hæstv. ráðherra hafi þarna ekki lagt fram tillögu í samræmi við samstarfsyfirlýsingu flokkanna? Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég held bara að hæstv. ráðherra sé umhverfis- og orku- og loftslagsráðherra. Ég beri það mikið traust til Alþingis að hún treysti okkur fyrir þessu, að við getum mótað þetta, og sérstaklega eins og stjórnarmeirihlutinn sem kemur náttúrulega inn í nefndina með sínar áherslur, að við getum unnið með þetta þar og að okkar áherslum, og ég held að formaður Framsóknar hafi talað skýrt í þessu máli sem við gerum. Þannig að ég held að það sé alveg hægt að vinna með þetta plagg þó að þetta komi svona fyrir þingið. Annað eins hefur nú gerst. Og ég vona það bara, það okkar einlæga ósk að við vinnum með þetta bara eins og það hráefni sem kemur til þingsins með þessu. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, ég eins og aðrir hér nokkuð hugsi yfir fyrirvara þingflokks Framsóknarflokksins og hef ekki alveg, ég skil ekki alveg hvernig þetta á að fara fram, af því ég hélt að málið hefði verið afgreitt og hefði stuðning stjórnarflokkanna, að tillagan hefði stuðning stjórnarflokkanna, og meðal annars þess vegna værum við hin hér að láta yfir okkur ganga að vera með 6 ára gamlar tillögur, vitandi það að það alls kyns annað á borðinu og í undirbúningi hjá verkefnisstjórnum vegna 4. og 5. áfanga í rammaáætlun. Auðvitað málið á forræði þingsins, það auðvitað blasir algjörlega við að það verður það og það meðan það hér hjá okkur. En hvað, við verðum að fá fram hér í þessari umræðu hvað það sem að hv. þingmenn Framsóknarflokksins vilja breyta. Af því að það byggir ákveðið mat á flokkuninni sem í tillögunni. Það ástæður fyrir því að ákveðnir kostir í verndarflokki og ákveðnir kostir í nýtingarflokki og svo biðflokkur þar á milli. Og hugmyndafræðin sú að þú færir úr biðflokki í nýtingu eða vernd, en þú færir ekki úr verndarflokki í biðflokk. En ég verð að fá skýrari svör frá hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur það hvers eðlis þessi fyrirvari og hvort að fyrirvarinn gangi gegn aðferðafræðinni sem lögð til grundvallar í rammanum. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Við viljum ekki ganga gegn þessu markmiði sem að ramminn að boða og erum sátt við þetta ferli, eins og ég tók fram í upphafi ræðu minnar, að þá þetta mjög mikilvægt verkfæri sem að vinnur jafnvægislag á milli verndar og nýtingar, og þar viljum við vera. En eins og ég segi, þetta 9 ára plagg, eða 9 ára, það 9 ár síðan þessi áætlun var unnin og þetta bara skref í 4. Ég verð að hryggja hv. þingmann með því að ég get ekki lagt fram þennan óskalista eða hvaða breytingu nákvæmlega við viljum fylgja, en eins og segir að þá viljum við skoða að í vinnu að það verði ljós í framgreitt skoða hvort fjölga megi virkjunarkostum í biðflokki eða breyta afmörkun virkjunarkosta í verndunarflokki. Ég held að við getum alveg farið, og það ekkert óeðlilegt og hefur svo sem oft gerst að það svona bókun eða fyrirvari við ríkisstjórnarmál sem gengur í gegnum þingflokkana, og í þessu það ekkert óeðlilegt, og ég tel ekki að það var engin hávaði á þessu fundi allavega. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir.
Frú forseti. Nú fyrir ég fyrst að verða verulega áhyggjufull. Af því að nú stöndum við frammi fyrir því að því er lýst að það er vilji allavega einhverra þingmanna hv. Framsóknarflokksins að færa kosti úr verndarflokki í biðflokk. Það gengur þvert á aðferðafræði áætlunarinnar, tilgang hennar og markmið. Og ég vona bara að það verði ekki þannig í hv. umhverfis- og samgöngunefnd að þar þurfi minnihlutinn annars vegar að taka debattinn við meirihlutann og hins vegar síðan við Framsóknarflokkinn það hvernig þetta eigi að vera. Af því þá verður galskap í systemið og nóg var nú fyrir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið. Ég hef fulla trú á því að við leysum þetta inn í nefndinni. Stærri mál hafa nú komið inn og náð farsælli lausn. En það er náttúrulega ekkert óeðlilegt og ekkert óalgengt að við okkur ber á milli og náum út málinu þá í samþykkt þá meirihluta, það þarf meirihluta og ég vona að það gerist í þessu máli. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti. Við ræðum þetta mikilvæga mál þingsályktun áætlun um vernd og nýtingu landsvæða og ég ætla kannski ekki að fara allt of mikið í þetta stuttu tími sem við höfum og mig langar að ræða þessa breiðari mynd sem hefur nú verið umræða hér í dag, sem þessi stærri mynd sem við þurfum kannski að ræða með málinu. Ég vil byrja að benda á orkustefnunefndina sem skilaði sér skýrslu í fyrra sem allir 8 flokkarnir sem áttu sæti á Alþingi á síðasta kjörtímabili tóku þátt í, þverpólitísk sátt. Og þar er mjög margt sem þegar hér er verið að ræða að óska eftir stefnu fyrir landið í orkumálum til næstu ára, þar náðist nú bara tiltölulega góð sátt að hverju ætti að stefna þá með þessu tímapunkti til næstu 30 ára. Og er raunverulega tímamótaplagg þegar við ræðum orkumál hér og í landinu, en þetta er svona fyrsta skipti sem við náum einhverju heildstæðri mynd á hlutina. Og það er kannski hægt að benda á það sem fram kemur varðandi framtíðarsýn og markmið orkustefnu, sem eru 12 meginmarkmið og þessi skýra framtíðarsýn sem kemur það fram. Og hún kveður á að öll orkuframleiðsla sé af endurnýjanlegum uppruna, orkan sé nýtt með sjálfbærum hætti, samfélag og almenning til hagsbóta. Allri orkuþörf sé mætt með öruggum hætti til lengri og skemmri tíma. Ísland sé leiðandi í sjálfbærri orkuvinnslu og orkuskiptum og sátt ríki vernd náttúru og nýtingu orkuauðlinda. Þegar við unnum að stefnunni, þessum sátum í hópnum í tæp 2 ár, þá var lögð mikil áhersla í staðinn fyrir að skrifa einhverja stóra skýrslu að raunverulega hafa hana stutta. Hún er bara 30 síður, auðlesanleg og með þessa stefnumótun sem við erum að horfa til, þannig að vonandi sem flesti myndu kynna sér hana. Nú þar eru markmiðin, minnst á nokkur af markmiðunum, og ekki er þetta mikilvægisröð endilega, en þar kemur fram orkuþörf samfélags er ávallt uppfyllt, innviðir eru traustir og áfallaþolinir, og það er það sem við höfum lært kannski eftir desember 2019 og við lærðum kannski fyrir þessari viku, það er með rafmagnsleysið og að kerfin séu áfallaþolin og standist veðráttuna. Og orkukerfið er fjölbreyttara og þá erum við náttúrulega að skoða aðra kosti heldur en kannski uppistæðan að vera hingað til í vatnsafli og jarðvarma, þar með talið vindorku og aðra þá mögulega kosti í framtíðinni. Ísland sé óháð jarðefnaeldsneyti, orkuskiptur á landi, á hafi og lofti og við þekkjum það og það áætlanir hafa nú komið fram hverju við ætlum að ná þar. Orkunýtni er bætt og sóun lágmörkuð.
auðlindastraumar eru fjölnýttir. Og þar vil ég nú bara benda á varðandi þennan þátt á raforkulögin sem við samþykktum hér í júní. Ég var framsögumaður málsins ný raforkulög í fyrra í atvinnuveganefnd. Þar komum við með nýjungar varðandi glatvarma og nýtingu á glatvarma og sem hafði ekki verið í raforkulögum áður. Þannig að þetta nú að tínast til hér og þar hér á þingi. Og svo eru fleiri punktar, gættir að náttúruvernd við orkunýtingu, umhverfisáhrif eru lágmörkuð, nýting orkuauðlinda er sjálfbær, þjóðin nýtur ávinnings af orkuauðlindunum, orkumarkaður er virkur og samkeppnishæfur, jafnt aðgengi að orku er allt land. Þannig að ég vildi nú bara rétt koma inn á þetta, þannig að hér hefur verið svolítið umræða það að það sé raunverulega ekki nein stefna í þessu málaflokki, en við náðum þessari sátt í þessari stefnu hér í fyrra. Þannig að ég vildi nú koma þess að hér almennt í umræðinni. Nú í fyrri ræðu hér í dag þá hef ég komið aðeins inn á mikilvægi flutningskerfi raforku og þar vil ég enn frekar benda á varðandi áætlanagerð og stefnu að Landsnet setur upp sína 10 ára kerfisáætlun og 3 ára framkvæmdaáætlun. Þannig að það nú líka stefna, það sem hefur hins vegar gengið mjög örvillega síðustu 10-20 árin er að framkvæma raunverulega þessar kerfisáætlanir og framkvæmdaáætlunir Landsnets og ná sátt lagningu í stóra orkukerfin okkar, það er flutningskerfi raforku, háspennta kerfið. Þannig að það má finna þessa stefnumörkun vítt og breytt í kerfin okkar, hvernig við ætlum að reyna að standa að málum. Það sem hér er kannski almennt og ekki verið mikið rætt er hvernig við ætlum að mæta það. Vaxandi eftirspurn á Íslandi síðustu árin hefur verið svona 40-50 megavött á ári. 40-50 megavött. Og hún er svona þetta meðaltal undanfarin ára og þetta er það sem er kannski talan sem við ættum að hafa í huga. Auðvitað er gríðarleg eftirspurn eftir þessari grænu orku og við sjáum fréttir núna með í tölvugeranum og því sem að gagnaverunum. Það er gríðarleg eftirspurn sem dæmi. Þannig að það er miklu meira eftirspurn heldur en einhver 40-50 megavött þessi árin. Og það er raunverulega og í tengslum við 4. iðnbyltinguna sem snýst raunverulega bara þessi öflugu fjarskipti og síðan græna orku sem eru kannski 2 veigamestu þættirnir þar. Það er hvernig við ætlum að taka þátt í að koma inn í það sem að tengist þeim málum og þar verður gríðarleg eftirspurn tengt þessari grænu orku. Við þurfum náttúrulega að móta þá stefnu hvað við ætlum okkur að gera. Í dag nú þegar er kannski 3% rúm af afgetu virkjana í Íslandi sem fer í gagnaver. Og þetta er raunverulega bara meira minna búið að gerast á örfáum árum, 4-5. Þannig að sjálfsagt gætum við tekið alla orku sem við eigum í þessum áætlunum okkar til næstu ára bara í gagnaver. En það er nú kannski ekki það sem við ætlum okkur. Auðvitað er það þannig að hugmyndafræðin á bak við þetta er að gera betur og efla atvinnulíf í landinu með fjölbreyttari hætti. Við höfum litið til gagnavera, við erum búin að tala hér mikið garðyrkjuna sem nýtingu á grænni orku hér og þá möguleika sem felast þar og svo er örugglega að telja mjög margt annað. Ég kom aðeins inn á þetta með flutningskerfi raforku og þetta sem að þegar hún kemur inn fyrir 50 árum, fyrsti áfangi var Rangárvallalína sem er á milli Akureyrar og Varmahlíðar. Hún er byggð minnum árunum 74-78 og er að vera 50 og þá var þetta kerfi að flytja 20-25% þegar að byggðalínuhringurinn var tilbúinn fyrir hátt í tæpum 50 árum síðan. 40-50 árum. 20-25% flutningsgeta. Sem í dag er svona 3-4% með afgetu virkjananna, það sem að flutningskerfi getur annað. Þetta er lykilatriði hvernig við ætlum að nýta orku í landinu. Og eins og ég kom inn á það varðandi orkustefnuna að það sem ég lagði nú kannski mest áherslu að minni hálfu í þeirri vinnu var einmitt flutningskerfi raforku. Það var vindorkan hvað við Íslendingar ætlum að gera, þannig að það sé þó rætt og reynt að ná einhverju sýn á þau mál sem hefur kannski stóra breytingi sem við erum að sjá á heimsvísu í nýtingu í grænni orku. Það er vindorkuframleiðslan eða vindaflið og við sjáum að það eru gríðarlegir möguleikar eins og við komum áðan. Það var nýtingarhlutfall á Íslandi töluvert mikið hærra heldur en við þekkjum á heimsvísu eða 40-50% á Íslandi í staðinn fyrir 28% minnum á heimsvísu. Það vill bara svo til að það blæs svolítið á Íslandi og við þekkjum það og væntanlega
á suðvesturhorni Íslands, suðvesturhorninu, það er, að mér minnir eitt það svæði í heiminum þar sem að blæs mest í byggð, til dæmis. Þetta er lykilatriði fyrir mér varðandi heildarkerfið og nýtingu, hvernig við ætlum okkur að fara í gegnum þetta á næstu árum og áratugum. Það er bara að spila þessi kerfi saman sem ég er búinn að ræða hér, sem er það vatnsaflið, jarðvarminn, vindorkan og síðan öflugt flutningskerfi raforku til að spila milli svæðanna. Í dag er raforkukerfið okkar þannig hjá Landsvirkjun, ég man töluna því ég skoða þetta fyrir 1 og 2 árum, að þá var að suðurhluta landsins, sem er Þjórsá- og Tungnasvæðið og Sogið, þá var það rétt rúmlega 1000 megavatt, minnir mig 1021 megavatt uppsett afl, en norðursvæðið frá Blöndu að Fljótsdalsstöð 1018 megavatt. Það var nákvæmlega skipti helminga. Þess vegna er svo mikilvægt að tengja svæðin saman. Þess vegna vildi ég ræða svona heildarsamhengi hlutanna en ekki fara kannski of mikið í einstaka þætti varðandi virkjanir eins og eru þessu máli. Það sem ég tel hins vegar nauðsynlegt er að við förum að búa til einhverja sýn á það með hvað eru skjótustu kostirnir okkar á næstu árum að ná fram markmiðum aukna raforkuframleiðslu, þessa grænu raforkuframleiðslu, og auðvitað er fullri sátt og sem bestri sátt alltaf við náttúruna. Ég held að við séum nú öll þar að gera þetta sem allra best og það er okkar að meta hvað er hentugast. Í dag er bara Blöndulundur inni varðandi vindaflið, í biðflokki er Búrfellslundurinn. Svo vildi kannski, tími líður svo hræðilega hratt í þessu, að í 4. áætluninni í mannrétt, 4. rammaáætlun 4, það minnst á vindorkun áðan, það voru 42 kostir inn í þeirra áætlun og það 34 þeirra er einmitt í vindi. Ég hef talað fyrir því að við höfum að gæta okkur því að vera ekki með vindorku lundi út all land. Hafa það á strategískum stöðum, kannski 5-6, en hafa stærri heldur en minni. Og ég held að við þurfum að það væri fróðlegt að taka einhverja umræðu það líka hvernig við viljum standa að þeim málum. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Nei, það er með ræðu. Frú forseti, ég vil þakka þingmönnum fyrir að ræða vindorkuna. Eins og venjulega í þessu máli, hann er mikil áhugamaður þróun hennar og hlýtur að geta tekið undir með mér að það sé afskaplega óheppilegt að við höfum ekki náð að klára að setja lagaramma utan þá tegund raforku á síðasta ári, eins og var lagt upp með, vegna þess að þá verður miklu skýrar hvert þetta stefna með þetta allt. Mig langar að spyrja það sem að hv. þingmaður hefur kannski betri innsýn í langtímaplön ríkisstjórnarinnar en sá sem hér stendur. Það er talað lagaramma utan vindorku í samstarfsyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar en ekkert tengt þeim ramma birtist í þingmálaskrá þessa þings. Veit hv. þingmaður hvenær við gætum átt von á einhverri slíkri vinnu frá ráðherranum og hvort hún verði unnin á grunni þess sem strandaði hér síðasta vor eða hvort núverandi ráðherra ætli að taka einhverja aðra leið í þeim málum. Því ég veit að til dæmis þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem tjáðu sig í málinu voru efins til dæmis þingsályktunartillögu skipulag landsins út frá nýtingu vindorku vegna þess að ef ég man rétt þá þótti þeim kannski of þröngt sniðið að því hvar mætti óheft reisa vindorkuver. Og kannski á svipuðum nótum vegna þess að það sem að þessar miklu tafir á afgreiðslu rammaáætlunar hafa haft í för með sér er mikill þrýstingur á raforkuver sem eru rétt undir viðmiðunarmörkum, rétt undir 10 megavöttunum. Hvort að þingmaðurinn sjái fyrir sér að ríkisstjórnin taki eitthvað á þeirri glöfu á næstunni. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti, og þakka andsvari. Varðandi vindorkuna,
Ég hef kannski verið þeim hópi sem fannst síðustu 4 ár illa nýtt í þessum málaflokkum, en ég held að það er bara mikilvægt að ræða þessi mál og ekki síður bara almennt hér í þinginu og kannski á landsvísu. Þessi umræða er komin ótrúlega stutt almennt. Ég vil bara reyna að koma umræðinu hver sem hún yrði eða annað. Það er bara svo mikilvægt fyrir ykkur Íslendinga að ræða vindorkuna. Ég held að það sé bara það sem er allt í einu spilast upp svo mynd að það sem maður er að lesa og sjá við sjáum hvað er að gerast í Evrópu og víðar heiminn. Allt í einu er vindorku orðin að mann er sagt og lesi í fjölmiðlum. Jafnvel hagstæðari kosti heldur en okkar hagstæðustu vatnsaflskostir í framleiddu megavatti. Er þá ekki ástæða til að fara einmitt að ræða þessi mál á dýptina þegar það vill svo til að þarna er enn einn orkukostur á Íslandi ásamt vatnsafli og jarðvarma, það sem við eigum ótrúlega hagsmuni í. Sko, raforkuframleiðsla á Íslandi stendur nú bara undir stórum hluta af útflutningstekjum Íslendinga, stórum hluta af landsframleiðslu Íslendinga. Og við kannski tölum oft þetta, við erum svo mikið forréttindi stétt í raforkumálum að við gerum stundum svolítið lítið úr því mikilvægi málsins. Við framleiðum 58 megawatt síðast yfir sig á hvert mannsbarn á ári, þegar landið með 2 heimili Norðmenn framleiða 28 eða hvað var. Og löndin í 3. og 4. sæti svona 30-40% á hvert mannsbarn með þessari ríkjum. Þetta er svo stór undirstaða undir okkar efnahagslífi að við þurfum einhvern veginn að taka þetta fullri virðingu og tala það þannig. Og hvað möguleika er til að byggja undir þetta land og framtíð þess. Þannig að ég skal koma kannski seinni þá með áframhald ef þú heldur bara áfram og minni mig á hvað þú vildir heyra. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, og svo ég byrja á upprifjuninni, þá var ég að velta fyrir mér ekki hvort við ættum endilega bara að taka samtal vindorkuna, heldur hvort það væri von á einhverju frá ríkisstjórninni varðandi hana í samræmi við samstarfsyfirlýsinguna á næstunni. Í ljósi þess að við vorum hér með frumvarp til afgreiðslu síðasta vetur, þá ætti vinnan jafnvel að vera fljótunni. En það sem mig langaði að spyrja hér í mínu síðara andsvari var annað og er í framhaldi af því sem kom fram hjá hv. þingmanni Höllu Signýju Kristjánsdóttur það að Framsóknarflokkurinn styðji það að samþykkt verði einhvers konar allt öðruvísi rammaáætlun en við erum að ræða hér í dag. Að þetta sé sem sagt stjórnartillaga bara svona hálfpartinn. Við vitum ekki alveg hvernig þau vilja breyta henni en einhvern veginn vilja þau breyta henni. Mig langar að spyrja hvort sama sé upp á teningnum í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Hvort þingmenn Sjálfstæðisflokksins standi að baki tillögu ráðherra eins og hún kemur frá ráðherra, sem nú venjan þegar stjórnartillögur eru lagðar fram, sérstaklega hjá þingflokkum ráðherrans sem leggur þær fram. Þannig að það er bara þetta, hvort hv. þingmaður sé á, hvort að gerðir hafi verið fyrirvarar af hálfu Sjálfstæðisflokksins við tillöguna eins og Sjálfstæðisflokkurinn lagði hana fram og hvort Sjálfstæðisflokkurinn muni einhenda sér í það verk með Framsókn að samþykkja einhverja allt aðra rammaáætlun en ráðherra málaflokksins leggur hér fram í nafni ríkisstjórnar. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar er talað að þriðja rammaáætlun 3 verði kláruð og kostum í rammaáætluninni verði þá fjölgað í biðflokki, mögulega að geti verið niðurstaða. Þetta er almennu fyrirvari síðan bara í umræðu. Ég myndi nú ekki leggja allt of mikið í þetta. Ég held að sé fullur vilji til að klára málið, enda málið gríðarlega mikilvægt. Þetta er við í Eyjafirði og Norðurlandi, ég held ég að skrifa einhvern grein fyrir mörgum árum, þar sem ég talaði bara glataðan áratug. Það sem þú hefur svo mikil áhrif á eitt samfélag í svo langa tíma, það sem öll er haldið niðri. Það er ekkert hægt að þróa þetta áfram, byggja upp atvinnu eða annað. Það er svo mikilvægt að við klárum þetta og förum að koma þessu ferli.
Ég hef komið aðeins inn á síðan komnar þessar hugmyndir í rammaáætlun 4 og síðan 5. Varðandi síðan vindorkuna og þá að það komi frá ráðherra það þingsályktun eða frumvarp. Eins og kannski sagði þá hef ég kallað eftir því, mér finnst það gríðarlega mikilvægt að við fáum alvöru umræðu og eins og við erum að gera núna. Við ræðum ótrúlega sjaldan þessi mál, sem algjör undirstaða undir þessu öllu hjá okkur. Ég veit ekki hvort það hafist, nú sé ég sitt nú í hæstvirtri umhverfis- og samgöngunefnd og það er heldur að þéttast prógrammi hjá okkur. Og við fáum þetta mál meðal annars þar inn og það verður spennandi að takast á við það. En ég myndi svo sannarlega vilja fá fram sem allra fyrst persónulega. Þess að ekki stýri ég för nákvæmlega fyrir ríkisstjórnina hvernig vinnulagið er þar, verkáætlun. En kannski það væri gott að fá málið fram sem fyrst, en vonandi fáum við það með haustinu inn í nýtt þing og tökum það með alvarlega næsta vetri. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, mig langar til þess að nota tækifærið og spyrja hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson nánar út í orkustefnuna sem hann gerði hér að umtalsefni og skýrslu nefndar sem var þverpólitísk og skilaði til ráðherra í haust fyrir rúmu ári, já, haustið 2020, rétt er það. Þar eru markmið vel hugsuð og nokkuð góð sýnist mér, 12 markmið, en það skiptir máli að markmið vinni ekki gegn hvert öðru. Þau þurfa að vinna saman, sérstaklega þegar svona mikilvæga stefnu er að ræða. Og hér stendur að það eigi að sjálfsögðu að stunda sjálfbæra nýtingu orkuauðlinda, það er eitt markmiðið og vonandi eru allir sammála það. En fyrsta markmiðið, og ég held að þetta sé nú ekki mikilvægisröð, er eftirfarandi: orkuþörf samfélags er ávallt uppfyllt. Og það er mikilvægt að skilja hvað í þessu markmiði felst og því spyr ég hv. þingmann hvort að það sé réttur skilningur minn á þessu markmiði sem var sett niður í þessari nefnd og myndar þessa orkustefnu, að við séum hér að tala orkuþörf eða að uppfylla orkuþörf almennings og fyrirtækja annarra en stóriðju. Af því að ef allt hitt er undir, þá vinna markmiðin ekki saman og í rauninni ganga ekki upp. Og svarar andsvari hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti, þakka andsvarið hv. þingmanni. Eins og ég kom kannski inn á áðan varðandi gagnaverin sem dæmi, eða rafeldsneyti í framtíðin eða óskir orku, við getum ekki uppfyllt þetta. Hér erum við náttúrulega fyrst að tala bara íslenskt samfélag. Við þurfum að tryggja það og ef við ætlum að fara í orkuskiptin og klára þau, þá verðum við að geta tryggt þetta. Mér minnir að íslensk heimili í dag, bara heimilin, séu ca. 4% af orkunotkun í Íslandi. Sjálfsagt er náttúrulega hvergi minna. Eins og ég sagði áðan, þess að þetta gríðarlegu þáttur bara í okkar kjörum og lífi og eins og ég segja í efnahagsmálum þjóðarinnar. Nú held ég þegar orkukreppan er í heiminum og við sjáum jarðgas hækka 400–500% í Evrópu og víða heiminn, við erum ekki að fara að leysa allt þetta með grænni orku á Íslandi, og eftirspurnin er svo gríðarleg núna eftir þessu. Við þurfum náttúrulega að sníða okkar stefnu eftir hvað finnst best fyrir þetta samfélag. Ég held að það sé bara eitt stóra og mikilvæga verkefni og persónulega finnst mér tíminn ekki að nýst endilega sérstaklega vel núna í að verða áratug sem að snýra þessu og við þekkjum það. Og síðan hef ég síðustu ár verið að benda hér í þessu þingsal á að við þurfum að ræða og fá meiri umræðu aðra orkukosti sem verða síðan koma inn í þessu umræðu. Og þá hef ég einmitt verið kannski helst að fyrst og fremst væri það vindorkan þessum tímapunkti. Við erum til að sjávarenda sjóinn og slíkar virkjanir, sjávarvirkjanir mögulega í framtíðinni eða hvað
Við þurfum alltaf bara að vita hvað hagstæðustu kostirnir fyrir okkur. Og íslenska kerfið vannýtt, raforkukerfið. Það kom klárlega í ljós í þessari vinnu. Kannski 75% nýting á því. Með vindorkunni gætum við, eins og við komum inn á áðan, aukið þessa nýtingu enn frekar og síðan með öflugu flutningskerfi raforku. Og þá erum við að tala að hvert prósent í betri nýtingu á kerfinu, það eru miklu fjármunir fyrir íslenskt samfélag. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er mjög mikilvægt að fá þetta fram hér við þessa umræðu að þegar við erum að tala um orkuþörf samfélags, þá erum við að tala um orkuþörf almennings og fyrirtækja. Og það skiptir svo miklu máli því að verkefnið er þá að löggjafinn búi til þann ramma að raforkuöryggi sé fyrir hendi fyrir þennan hóp og að þess vegna þarf að forgangsraða í því í hvað orkan fer. Við leysum þetta ekki öðruvísi, alveg burtséð frá fjölda kosta, alveg burtséð frá því hvað er hagkvæmt eða hvað við viljum setja meira inn í rammann, af því að við verðum sem samfélag, og það er okkar skylda stjórnvalda hér, bæði framkvæmdarvalds og löggjafarvalds, að sjá til þess að almenningur í landinu, heimilin í landinu og fyrirtæki, önnur en stóriðja, hafi þann aðgang að raforku sem þau þurfa til þess að halda okkar samfélagi úti. Þess vegna finnst mér mjög gott að fá þetta staðfest hér. Orkustefnan er ágæt svo langt sem hún nær, en núna ríður á að útfærslan fari af stað í lögum, sem sagt í nýjum frumvörpum og í lögum og auðvitað líka í rammaáætluninni, þannig að það sé hægt að einhenda sér í þessu mikilvægu verkefni, því það er auðvitað alveg rétt eins og hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson tók undir hér áðan að tíminn undanfarin ár hefur sannarlega ekki verið vel nýttur. Og svarar andsvarið síðara sinni hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti. Minnir að þetta séu tæp 2 ár, eða semst, já, 1,5, þetta er kannski svona sirkabát sem að nefndin skilaði af sér. Þáverandi orkumálaráðherra í september, október þá 2020 lagði fram framkvæmdaáætlun byggða á orkustefnunni málefni til að takast á við í tengslum við þessi mál. Þannig að það fór á stað, svo vinna. Við heldum bara að vera ágætis vinna og við þurfum bara að halda áfram í þessari vegferð. Bara orkuskiptin, þessi þriðju, sem er þá orkuskipti í samgöngum. Það er svona almennt verið umræðan að þetta getur verið kannski svona algengasta talan ef við tökum þá bílaumferðina á vegunum og flutningstæki þar, skipin okkar og flugið. Þá held ég að talan hafi verið svona 1200 megawatt, sem er svona fyrsti áfangi, 300 væri samgöngur á landi. Og þegar við erum afgetu, bara til að setja samhengi í dag, þá er afgeta virkjun á Íslandi 3000 megawatt. Þannig að þetta er 40%. En nota bene, þetta er kannski eitthvað sem kemur inn á 20 árum, svona cirka. En ég sagði áðan að notkun hefur verið 40-50 megawatt að aukast þetta á hverju ári. Þannig að þá getum við líka aðeins hugsað, það hefur svona verið kannski meira almenna atvinnulífið og uppbygging á því. En þetta er það sem við ræðum hér, og við höfum líka verið að ræða fjarskiptin og takast á við þau, og það er búið að byggja upp öflugt fjarskiptakerfi í Íslandi. Við ætlum bara að leggja áherslu á þessa 4. iðnbyltingu. Hún er bara þetta, öflug fjarskipti og græna orku. 4. iðnbyltingi fer ekki fram nema með grænni orku. Andsvörum er lokið. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson. Herra forseti, þetta er mikilvæg umræða og gagnleg og hófstillt og ágæt hér í dag. Ég fagna því. Loftslagsváin er ein afleiðing þess að maðurinn hefur gengið freklega á gæði jarðar, eytt efni fram og tekið vanhugsaðar ákvarðanir í sína þágu án þess að hugsa heildarsamhengi hlutanna.
hvað þá öðrum lífverum. Við ætlum okkur að ná fullum orkuskiptum eigi síðar en árið 2040 og því þurfum við að taka öll skref að vel yfirlögðu ráði, leggja hugmyndafræði sjálfbærrar þróunar til grundvallar og treysta náttúruvernd. Hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir kom mjög ágætlega inn á forsöguna af hverju í rauninni tilkoma þessara laga sem þá þingsályktunartillagan byggir á, hvernig hún var til komin. Gott ef að hv. þingmaður notaði ekki orðalagið hér logaði samfélagið í illdeilum. Og það er ekki mikill bragur á því. Ég vil trúa því og mér líður þannig með við umræðuna ekki bara hér í dag heldur undanfarið og hugsanlega er það meðal annars vegna þess hvert við erum komin í samtalinu loftslagsmálin. Að við erum að hugsa á öðrum brautum. Við erum ekki með stórkarlaleg áform sem við sáum hér í eina tíð að ráðast hér í eina stóra meiriháttar virkjanaframkvæmd til þess að drífa til dæmis stóra fabrikku. Ég vil trúa því og ég skynja það ekki í umræðunni og þætti þá forvitnilegt að heyra það hjá öðrum hv. þingmönnum hvort að það sé ekki réttur skilningur að hér í sjálfu sér er enginn að tala meiriháttar stóriðjuframkvæmdir. En orkuskiptin eru óumflýjanleg. Við þurfum að takast á við þau og það held ég við gerum okkur öll grein fyrir. Stjórntækið rammaáætlun er tæki sem sannarlega þarf að endurskoða og það er líka fyrirhugað eins og fram kemur í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Ég hef hins vegar mjög mikla trú á þessu tæki og ég heyri að mörg hér inni hafa það. Við í þingflokki Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs við leggjum áherslu á mikilvægi vandaðrar málsmeðferðar af hendi Alþingis og við viljum að þess verði gætt að jafnvægi milli verndar og nýtingar eins og tillaga verkefnisstjórnarinnar byggir á, þar að segja sú faglega vinna endurspeglist í þeirri tillögu og það sé mikilvægur grunnur að framhaldsvinnu umhverfis- og samgöngunefndar sem fær verkefni til sín. Stjórntækið byggir á því sem hefur komið fram hér í máli nokkurra þingmanna. Þetta eru langtímasjónarmið og heildstætt hagsmunamat. Og ef til vill, að því ég nefndi hér þörf á endurskoðun þess, ef til vill má líka segja, og hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir kom inn á það, að þá verður það til í öðrum tíðaranda. En við höfum ekki alveg fullkomlega gleymt honum. Og að því hér hefur verið rætt vinnu við svokallaða 4. og 5. áfanga sem í höndum verkefnisstjórnar rammaáætlunar, að þá er áhugavert að skoða þær hugmyndir sem fram eru komnar á þeim vettvangi, þar að segja hugmyndir frekari orkuöflun. Þar sjáum við að það er veruleg slagsíða í átt að vindorku og hugmyndirnar þær fara þverrandi með tilliti til jarðvarma og vatnsafls. Mig langar þó að benda á að því að hér hefur verið rætt vinnu 4. áfanga rammaáætlunar að til er á fyrrnefndri heimasíðu ramma.is sem hæstv. ráðherra kom hér inn á drög að tillögu flokkun virkjanakosta frá verkefnisstjórninni í frétt frá 31. mars síðastliðnum. Þar voru 13 kostir teknir til mats. Það voru 7 kostir í vatnsafli, 1 í jarðvarma og 5 í vindi. Og bara af þessum vatnsaflskostum þá voru 3 svokallaðir stækkunarkostir sem hér hafa líka verið til umræðu og jarðvarmakosturinn er í rauninni bara stækkunarkostur líka. Og hæstv. ráðherra nefndi það hér í fyrri ræðu að hann hefði á þingmálaskrá sem við sjáum fyrir vorið hugmyndir breytingar á rammalöggjöfinni með tilliti til þess að hægt sé að horfa á þessa stækkunarkosti sem eina leið í að afla frekari fanga og afla frekari orku. Og talandi tölur, því hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson nefndi hér tölur sem sannarlega hafa verið í umræðunni. Þær eru ættaðar frá, og ég vona að hv. þingmaður leiðrétti mig ef ég fer rangt með mál, þær eru ættaðar frá Samorku. Það sem talað er sannarlega 1200 megavött, þar af 300 bara til orkuskipta á landi. Ég hef engar forsendur til þess að rengja ágæti þessara talna. En ég tel að það væri ákjósanlegt, líka í ljósi þeirrar umræðu sem átt sér stað hér í dag, að þær byggi þá líka á og við vitum og komum okkur saman það hver hin raunverulega orkuþörf er og þá til hvers. Ég kom inn á það í máli mínu í fyrri dagskrálið hér í dag. En bara svo við horfum aðeins á tölur.
sú rammaáætlun sem nú þegar er í gildi, í henni eru í svokölluðum orkunýtingarflokki eitthvað 600 megavött. Bara ef við horfum á þetta í samhengi talnanna sem nefndar voru hér áðan. Í þessari tillögu sem hér að þá erum við komið með megavöttin upp í 1420 rúm, ef við reiknast rétt til. Þannig að allt tal að við séum hér á vonarvöl og eigum hér í vandræðum, að það fær ekki alveg við rök staðist, finnst mér. Hins vegar ber líka benda á það, og ráðherrann hæstvirtur kom inn á það í sinni ræðu, að þó hugmynd að virkjunarkosti fari í nýtingarflokk, þá ekki samasemmerki þar á milli að hann verði þegar upp staðið nýttur. Og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson benti til dæmis á nýlegar jarðhræringar á Reykjanesi og því skyti skökku við að vera þar með kosti í nýtingarflokki. Og vissulega þarf að horfa til þeirrar framhaldsmálsmeðferðar sem á sér stað þegar að kostur hefur verið afgreiddur á Alþingi í nýtingarflokk og ekki nær það allt fram að ganga. Hinn endinn á þessu, sem ég tel afar mikilvægan líka, þá verndarflokkurinn. Ef að biðflokkurinn þarna á milli þess eðlis að við erum að leggja mat á þá kosti sem hafa verið sendir inn og átta okkur betur á því hversu fýsilegir þeir eru með aðferðafræði rammaáætlunar til grundvallar. En hinn endinn á þessu verndarflokkurinn. Og þá segir mjög skýrt í lögunum að þeir kostir sem að Alþingi afgreiðir í verndarflokk, þeir skuli friðlýstir gegn orkuvinnslu. Og ég legg áherslu á orðalagið gegn orkuvinnslu vegna þess að það bar aðeins á því á síðasta kjörtímabili þegar þáverandi hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra tók til við verkið sem hafði beðið æði lengi frá afgreiðslu þingsins frá 2013 við að framfylgja þessari ákvörðun þingsins, að þarna ætti þetta við friðlýsingu almennt. En þetta snýst að friðlýsa hlutaðeigandi svæði gegn orkuvinnslu. Og bara til upprifjunar fyrir þingheim, að þá voru í núgildandi rammaáætlun einir 20 virkjanakostir sem fóru í verndarflokk. Af þeim hafa nú verið 14 friðlýstir. 7 kostir á 4 svæðum í vatnsafli og aðrir 7 kostir á öðrum 4 svæðum í jarðvarma. Og þetta afar mikilvægt til þess að framfylgja og klára uppleggið með tólinu sem rammaáætlun er. Þetta bara að halda þessu til haga. Hæstv. ráðherra hefur komið inn á það hér nokkrum sinnum að vinna sig í gangi við grænbók inn í ráðuneyti á vegum ráðuneytisins og ég bind miklar vonir við að við sjáum þar saman tekið hver staðan í þessum málum og ég held að það sé afar mikilvægt og fagna því inn í þessa umræðu í nefndinni að við fáum þá sama tíma. Hins vegar að því að koma aðeins að því áðan að þegar maður skoðar þær virkjanahugmyndir sem hafa verið í umræðunni að þá eru teikn stórkostleg áform þegar kemur að vindorku. Og ég get einhverju leyti alveg tekið undir orð hæstv. Þingmanns Njáls Trausta Friðbertssonar hér að við þurfum að hugsa mjög vel og átta okkur vel á því hvar við ætlum að koma vindinum fyrir og sjálfum hugnast mér ekki að sjá hann á víð og dreif allt landið. En hugmyndirnar sem fyrir liggja, og við vitum vel að þær verða ekki allar að veruleika, að þær eru svolítið í ætt við fyrri tíð. Og ég hef trú á því og ég upplifði það þannig, svo ég ljúki nú málinu mínu, að við séum að færast á nýjan stað í þessari orðræðu og þar það nú líkast til loftslagsváin sem við verðum að bregðast við, sem að hjálpa okkur að hugsa þetta af skynsemi og ég treysti okkur öllum til þess að gera það við áframhaldandi meðferð málsins. Veitir andsvar hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég hjó eftir einu sem kom fram hjá hv. þingmanni og þingflokksformanni Vinstri grænna, þar sem hann sagði að þau í þingflokknum leggja áherslu á mikilvægi vandaðrar málsmeðferðar og að það verði gætt jafnvægis á milli orkunýtingar og umhverfisverndarsjónarmiða, eitthvað á þeim nótunum, vegna þess að orðin við í þingflokki Vinstri grænna hafa gjarnan tiltekna merkingu þegar þau eru borin fram af formanni þingflokksins. Mig langar að spyrja, er það þá réttur skilningur að þingflokkurinn hafi gert fyrirvara
við þessa tillögu eins og þingflokkur Framsóknar gerði af sinni hálfu. Svarar andsvari hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson. Já, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er réttur skilningur hans að þingflokkur Vinstri grænna gerði fyrirvara við þessa tillögu og ég var að vísa til hans. Og hér skal bara lesa hann upp fyrir þingmanninn, en ég veit að honum hv. þingmanni er afar kunnugt afstöðu Vinstri grænna í þessu samhengi öllu saman. Þingflokkur Vinstri grænna leggur áherslu á mikilvægi vandaðrar málsmeðferðar af hendi Alþingis. Gætt verði jafnvægis milli verndar og nýtingarréttarins og tillaga verkefnisstjórnar byggir á. Sú faglega vinna sem endurspeglast í þeirri tillögu er mikilvægur grunnur að vinnu umhverfis- og samgöngunefndar. Í stjórnarsáttmála er fjallað afgreiðslu málsins með þeim hætti að biðflokkurinn verði stækkaður, en við slíkt ferli leggur þingflokkurinn áherslu á að ofangreindu jafnvægi verði viðhaldið. Þetta er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Já, herra forseti. Hér ræðum við stjórnartillögu, eða ætti maður að segja meinta stjórnartillögu. Þegar 2 af 3 þingflokkum bókuðu fyrirvara við málið og báðir fyrirvararnir lúta að því að málið verði eins og stjórnarsáttmálinn sagði að það ætti að verða. Að stækka biðflokkinn stendur í stjórnarsáttmálanum. Það virðist hafa komið báðum samstarfsflokkunum á óvart þegar ráðherrann stækkaði biðflokkinn ekki áður en hann lagði tillöguna fram. Það er kannski erfitt að skilja hvers vegna báðir flokkarnir sá ástæðu til að gera fyrirvara við akkúrat þennan þátt. Þannig að mér langar að spyrja hv. þingmann, kom það flatt upp á þingflokk Vinstri grænna að ráðherrann skyldi víkja í þessu frá stjórnarsáttmálanum og og kannski líka bara myndi þingflokkur Vinstri grænna ekki styðja tillöguna óbreytta? Stendur þingflokkurinn með tillögu ráðherrans óbreyttri eða ekki? Svarar andsvari hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson. Ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir fyrirspurnina. Ég get ekki svarað til það hvort sannast sagna get ekki svarað til það hvort það hefði komið einhverjum í þingflokknum á óvart að ráðherra skyldi leggja tillöguna fram með þessum hætti. En minni þá á að ráðherra sem var í úr okkar röðum lagði hana nákvæmlega eins fram á síðasta kjörtímabili og við stóðum á bak við það í þingflokknum, eða þau sem voru í þingflokknum gerðu það og ég geri það hér sem hér stend. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti. Ekki byrjar það gæfulega. Ég ætlaði nú að byrja á að koma hér upp og hrósa hæstv. umhverfis-, orku- og loftslagsmálaráðherra fyrir það að hafa lagt málið fram jafn snemma og raun ber vitni. Við fylgdumst með því á síðasta kjörtímabili að málið kom fram í fyrsta sinn á loka síðasta þingi þess kjörtímabils og markmiðið augljóslega það að ekkert yrði úr því. En nú er málið komið fram jafn snemma og raunin er fyrir miðjan febrúar á fyrsta þingi þessa kjörtímabils og ég verð að viðurkenna að ég fylltist svona bjartsýni hvað það varðar að stjórnarflokkarnir ætluðu sér að klára þetta mál og afgreiða þannig að það yrði loksins staðan að rammaáætlunarferlið væri ekki dautt, sem ég er nú búinn að vera hræddur núna í 1-2 ár, að þetta fyrirkomulag sem var ætlað til sátta og þess að leiða ágreiningi í jörðu og raða þeim virkjunarkostunum sem ætlunin er að nýta upp með þeim hætti að hægt var að komast áfram framkvæmdarlega. Nú kemur málið fram, það er mælt fyrir því í dag og báðir samstarfsflokkar Sjálfstæðisflokksins í ríkisstjórn gera fyrirvara við málið
sem þeir eru nýbúnir að samþykkja í ríkisstjórn. Ég gef mér að þetta hafi, og í þingflokkum. Þetta er eiginlega ótrúleg byrjun á einhverju sem að maður vonaði að væri svona lokaspretturinn í þeirri hrakfallasögu sem að málefni rammaáætlunar hafa verið undanfarin ár og allt of mörg ár. Því að eins og við þekkjum þá er þetta frumvarp eins og það liggur fyrir hér, þessi þingsályktun segi ég, mér minnir að hún sé fyrst lögð fram árið 2016. Og þannig að mér finnst eiginlega nauðsynlegt að fyrir þingið allt, sérstaklega umhverfis- og samgöngunefnd sem að núna virðist einhvern veginn fá það í fangið, fulltrúar meirihlutans þar, að gera að því virðist einhverjar grundvallarbreytingar á rammaáætluninni eins og hún er lögð fram hér í dag, breytingar sem er talað í stjórnarsáttmála en ekki í frumvarpinu eins og það var samþykkt í ríkisstjórn og afgreitt út úr þingflokkum. Þetta er algjör furða og það er eiginlega bara ámælisvert ef að á að teyma hv. þingmenn í umhverfis- og samgöngunefnd út í einhverja svona vinnu sem að maður getur ekki ályktað annað en svo að rammaáætlun sé á miklu verri stað heldur en við töldum vera bara í morgun. Því að þessar upplýsingar mér vitandi, ég spurði reyndar þetta í sérstöku umræðunni hér í morgun, hvort að það, hvernig mætti lesa í yfirlýsingar Sigurðar Inga Jóhannssonar, formanns Framsóknarflokksins og hæstv. Innviðaráðherra, þegar ráðherrann sagði hér í þinginu að horft væri til þess að fjölga kostum í biðflokki, færa virkjanakosti úr nýtingarflokki í biðflokk og væntanlega úr verndarflokki í biðflokk sömuleiðis. Ég held að hæstv. ráðherra umhverfis- og orkumála hafi ekki svarað því beint, þannig að það verður eiginlega bara að ítreka þá spurningu, er það þessi fyrirvari sem nú er kominn svona upp á yfirborðið og hver er akkúrat fyrirvari Framsóknarflokksins? Er fyrirvarinn sá að það eigi að stækka biðflokkinn? Fyrsti tíminn er bestur að það liggi fyrir og sömuleiðis verður þingið að fá að vita hver er fyrirvari þingflokks Vinstri grænna. Því að það hittir nú bara þannig á að ráðherra Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs, fyrrverandi umhverfisráðherra, hv. þingmaður og núna ráðherra, hæstv. Guðmundur Ingi Guðbrandsson, lagði málið fram nokkurn veginn upp á punkt eins og það liggur hér fyrir á síðasta þingi. En auðvitað í ljósi sögunar þá var aldrei ætlunin að klára það blasir við. Þannig að mér finnst þetta skipta miklu máli að þingið sé upplýst það á hvaða vegferð ríkisstjórnin er. Því að auðvitað er það þannig með 6 af 9 mönnum í umhverfis- og samgöngunefnd þá stýra ríkisstjórnarflokkarnir því hvernig þetta mál klárast. Það velkist enginn í vafa það. Og ef að það er komin, ef að verðmiðinn fyrir það að leggja málið snemma fram, sem ég hrósa hæstv. ráðherra fyrir, ef verðmiðinn fyrir það er sá að það verði tekin einhver leikur inn í umhverfis- og samgöngunefnd til þess að lempa þingflokka Framsóknarflokks og Vinstri grænna, þá er það ekki svona skemmtileg meðhöndlun á tíma þingmanna sem þar sitja. En læt þetta nú duga þetta í bili. Tillagan liggur hér fyrir eins og hún var lögð fram á síðasta þingi og ég held að margra hluta vegna væri æskilegt að klára tillöguna í meginatriðum eins og hún liggur fyrir. Við þekkjum það, sérstaklega frá umræðunni hér fyrir dag stöðu orkumála, að 4. rammaáætlun, hún er mjög langt komin í sínu lögbundna ferli og ég held að þingið ætti þá að taka til umræðu þar í þeirri vinnu mögulegar lagfæringar og breytingar. Ég held að það veri skynsamlegt að koma ákveðinni festu undir það plagg sem hér hefur legið fyrir árum saman varðandi stefnumörkun stjórnvalda
og með því að samþykkja tillöguna óbreytta. Það er auðvitað stenst enga skoðun ef að menn ætla að leggja það að jöfnu að færa kosti úr nýtingarflokki í biðflokk og að færa kosti úr verndarflokki í biðflokk. Því að biðflokkurinn er auðvitað stopp. Það er ekkert að fara af stað sem er í biðflokki. Þannig að ég bara vil nefna það hér að það eru ekki brúkleg rök, verði það rök fyrir því að færa kosti úr nýtingarflokki á seinni stigum. Og staðreyndin er auðvitað sú að hér er, til dæmis hvað vatnasviðið varðar, þá eru þrátt fyrir allt ekki nema 7 kostir í nýtingarflokki. Það er nú allt og sumt. Ef menn ætla að fara í mikla fjölgun, að færa marga þeirra kosta úr nýtingarflokki í biðflokki, þá verður nú orðinn heldur þunnur 13. Og hvað háhitasvæðin varðar, þá eru það hér 5, 6, 7, 8, 9, 10 kostir sem eru tilgreindir og sama á við þá. Ef á að færa eitthvað af þeim í biðflokkinn, þá er nú farið að styttast listinn ansi hratt. En á sama skapi, ef að einhver þeirra kosta sem eru í dag í verndarflokki yrði færður í biðflokk, þá er ekkert stórkostlegt að gerast með þeirri aðgerð. Það er bara kostur sem er þá væntanlega færður aftur í verndarflokk í næsta hring þegar 4. rammaáætlun er tekin til meðferðar og samþykkt. Þannig að ég bara vil beina því til hæstvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar að fara nú helst ekki þá vegferð að hringla í kostum með þessum hætti, og hafandi það í huga að það virðist vera það sem fyrirvarar samstarfsflokkar Sjálfstæðisflokksins ganga út á. Og sérstaklega er það nú kannski athyglisvert í tilviki Framsóknarflokksins, ef það er raunin. Og auðvitað er það líka athyglisvert í tilviki þingflokks Vinstri grænna þegar við horfum til þess að ráðherra þess flokks lagði plaggið fram með nákvæmlega þessum hætti fyrir nokkrum mánuðum síðan. En að endingu þá er auðvitað nauðsynlegt að halda því til haga að það eru fleiri mál sem eru á leiðinni inn í þingið. Það var hér áætlað að á þessum tímapunkti væri hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson búinn að leggja fram mál er varðar frumvarp eða lagabreytingu sem heimilar breytingu á skipulagsutanumhaldi þegar raflínur þvera fleiri en eitt sveitarfélag. Allt er þetta púsl í þessari stóru mynd og ég held að það væri gott fyrir þingið að fá það mál sem fyrst inn til þess að það sé hægt að ræða þetta allt í einni samfellu. Því að ef við erum alltaf bara að horfa á svona lítið brot af heildarmyndinni, þá verður þetta allt mjög brotakennt og samhengislítið og þá er ekki víst að þingmönnum sé ljós sá alvarleiki eða þau áhrif sem koma til vegna mögulegra breytinga á rammaáætlun eins og hún er lögð fram hér í dag. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til þess að veita andsvar er hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, þetta mál er orðin mikil furða eins og hv. þingmaður segir, og hrakfallasögu rammaáætlunar er kannski ekki hægt að skoða án þess að taka hana í samhengi við hrakfallasögu allra náttúruverndarmálanna sem voru fléttuð saman á síðasta kjörtímabili og ekkert varð úr fyrir vikið, vegna þess að stjórnarflokkarnir náðu ekki saman þau sín á milli, komum fyrir vikið með þau í bullandi ágreiningi inn til þingsins allt of seint. Nú hafa þau ákveðið að prófa hina leiðina sem er að ná ekki saman neitt og koma með þau rosalega snemma til þingsins og segja hvort við getum ekki bara að græja þetta. Hver er afstaða ríkisstjórnarinnar til rammaáætlunar?
ekki kemur það fram frá þingmönnum stjórnarflokkanna sem allir gera fyrirvara á þetta mál. Ekki er hægt að lesa það út úr stjórnarsáttmálanum sem talar að stækka biðflokkinn, en svo kemur tillagan með óbreyttum biðflokki til þingsins. Þegar við fáum ekki svör frá stjórnarliðum þá er eðlilegt að við veltum þessu fyrir okkur hér. Ég spurði til dæmis fulltrúa Framsóknarflokksins sem gerir fyrirvara að færa kosti niður í biðflokk. Hvaða kosti? Þeir eru ekkert það margir, það er hægt að benda á þá. Hvaða kosti? Og er ekki eðlilegt að við vitum það við þinglega meðferð? Hvað það er sem er að ræða? Hún gat ekki svara því. Þingflokksformaður Vinstri grænna, flokksins sem gerði fyrirvara en er samt flokkurinn sem lagði þetta fram óbreytt á síðasta kjörtímabili fyrir ári, og svo kom bara fram í andsvari þingflokksformannsins að hann stæði þetta með þessari tillögu óbreyttri ef svo færi. Hvað snýst á fyrirvarinn? Og svo kannski fáum að heyra hvað Sjálfstæðisflokknum finnst þetta mál, af því að ég spurði einmitt hv. þingmann Njál Trausta Friðbertsson hvort þingflokkurinn hefði gert fyrirvara. Þá vísaði hann til samstarfsyfirlýsingarinnar og sagði að það væri í sjálfu sér almennu fyrirvari. Svarar andsvari hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég missti nú af þessu þegar hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson sagði þetta, en ef að stjórnarsáttmálinu er orðinn einhver svona almennur fyrirvari, almennur disclaimer gagnvart öllum þeim málum sem ríkisstjórnin ætlar að leggja fram, þá er þetta samstarf orðið enn undarlegar samsett heldur en var á liðnu kjörtímabili. Þá gátu menn og gerðu það lengi framan af, skáka í því skjóli að það hefði ekki verið neitt annað í stöðunni samstarf þessara þriggja flokka, og síðan kom COVID-faraldurinn og bjargaði ríkisstjórnarflokkunum úr þeirri þröngu stöðu sem þeir voru komnir í svona mitt kjörtímabilið. Það er eiginlega alveg með ólíkindum að þetta sé að fljóta upp strax í umræðu þegar verið að mæla fyrir málinu. En það er auðvitað kostur fyrir okkur sem erum hér í þinginu að þetta liggi bara fyrir hér frá fyrstu klukkustundum að stjórnarflokkarnir séu fullkomlega ósammála það hvernig skuli nálgast þetta risamál. Það eru, mér þykir það, fréttir. Á sama tíma geta menn varla klára setningu öðruvísi en að vísa í mikilvægi loftslagsmála. En bíddu, hver er meiningin á bak við þetta allt saman? Þetta er auðvitað, og á sama tíma þá er ekki búið að leggja fram frumvarpið sem er líklegast til þess að auðvelda það að styrkja flutningskerfið með gagnvart því að koma línulögnum áfram. Þetta er því miður virðist vera meira í orði en á borði þessi áhugi ríkisstjórnarinnar á loftslagsmálum, því að ef það væri raunin, að hann væri raunverulegur, þá væru menn að leggja fram málið til að klára þau, koma rammanum áfram og leiða hann í jörðu, koma fram þessum vindmylluvangaveltum, koma fram línulagnamálinu og þar fram til göttunum. En einhvern veginn virðist aðalega ganga út á það núna að kaupa sér tíma. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska og yfirleitt þegar það er nefnt erlent orð þá er það þýtt yfir íslensku en ekki öfugt. Það var merkileg framkvæmd í þetta skipti, en gott og vel. Þá veitir ansvar að síðara sinn hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, aðeins varðandi aðgerðaleysið á síðasta kjörtímabili, vegna þess að það er rauninni ámælisvert að við höfum hér í 4 ár verið að ræða mikilvægi þess að bæta umgjörðina orkunýtingaráætlunina, bæta inn einhverju skýrara varðandi vindinn og skoða 10 megavatta viðmiðin, og það er bara heilmikið sem er að laga í þessu kerfi. En vegna þess að ríkisstjórnin komst hvorki lönd né strönd með neitt af þessu, þá gerðist ekkert. Fyrir vikið stöndum við hérna 6 árum eftir að Sigrún Magnúsdóttir samdi þessa tillögu, bara á nákvæmlega sama stað og fólk var 2016.
Og talandi hæstv. Þáverandi umhverfisráðherra Sigrúnu Magnúsdóttur, og náttúrulega dálítið fyndið að við séum hérna að endurvinna tillögu Framsóknar sem Framsókn styður ekki, sem ráðherra Vinstri grænna lagði fram fyrir ári en þingflokkur Vinstri grænna gerir fyrirvara við, og sem Sjálfstæðisflokkurinn, já við fáum það kannski betur hreint á eftir, sem Sjálfstæðisflokkurinn ekki fullkomlega dús við heldur, þrátt fyrir að þeirra eigin ráðherra beri málið fram. Heldur mögulega sé litið á stjórnarsáttmálann sem svona leiðbeiningar fyrir það hvað þingið eigi að gera. Að stækka biðflokkinn sé einhvern veginn í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar, en stjórnarflokkarnir ná ekki saman um það sín á milli, þannig að við höfum bara að græja það hérna. Síðasti stjórnarsáttmáli talaði Alþingi í fyrirsögninni, talaði að snúist eflingu Alþingis. Ég man ekki eftir því að þessi stjórnarsáttmáli snúist störf Alþingis, heldur ríkisstjórnina eina, og þess vegna finnst mér mjög skrítið að þingmenn líti svo á að ráðherrann geti lagt fram bara eitthvað drög að tillögu sem síðan eigi að móta í átt að stefnu ríkisstjórnarinnar í þinglegri meðferð, stefnu stjórnarinnar sem enginn getur bent á nákvæmlega hvað snýst þegar við skoðum þá tilteknu kosti sem er að ræða í þessari áætlun. Svarar andsvarið síðar sinn, hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka andsvarið. Þetta eins og sú mynd sem að þingmaðurinn hv. dregur hér upp er auðvitað kostuleg. En kannski átti þetta ekki að koma okkur svo mikið á óvart, því að ég vil bara rifja upp hér undir lok síðasta þings, þá var hér mál í meðförum þingsins í umhverfis- og samgöngunefnd, þar sem ég átti sæti, sem voru sem sagt ný fjarskiptalög. Það var stjórnarfrumvarp og mál sem þurfti að klára. Á býsna margt, til dæmis vorum við í þessu mílumálshafaríi af því að það mál var ekki klárað á síðasta þingi. Og hvernig kom það nú til að það mál kláraðist ekki? Það var ekki út af viðspyrnu stjórnarandstöðuflokkanna. Stjórnarandstöðuflokkarnir, má segja, í öllum meginatriðum hafi bara verið býsna sáttir við það hvernig málið leit orðið út. Nei, það dó af því að samkvæmt þeim upplýsingum sem að þingmönnum bárust að Vinstri grænir stoppuðu málið á lokametrunum. Stjórnarfrumvarp. Frumvarp sem að Vinstri grænir voru búnir að samþykkja í ríkisstjórn og þingflokki, en svo á lokametrunum þá dó það drottni sínum án þess að það fengist nokkurn tímann almennilega útskýrt hvers vegna það var. Þannig að í því ljósi má nú kannski segja að þetta sé bara meira af því sama og við vorum hér, sátum undir á liðnu kjörtímabili, að mál sem að flokkarnir koma sér ekki saman þeim er einhvern veginn hent út úr ríkisstjórninni, þar nenna ráðherrarnir ekki þessu vesinni. Og svo fara málin inn í þingflokkana og þar eru gerðir einhverjir óljósir fyrirvara eins og síðbúnir fyrirvara Framsóknarflokksins við hálendisþjóðgarðinn á sínum tíma. Þetta en ég bara man ekki eftir því samt að þinginu hafi verið falið að aðlaga mál ríkisstjórnarinnar að stefnu ríkisstjórnarinnar. Það held ég að ég kannast ekki við. Þá veitir andsvar hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, þetta er auðvitað sannkölluð skemmtun hér að hlusta á stjórnarandstöðuþingmenn ræða sín á milli afstöðu stjórnarflokkanna til einhverra mála og býsnast yfir því að það sé nú ekki örugglega búið að móta þetta og njörva alveg niður í steininn. Því að oftast heyri nú úr þessum stóli að það kvarta yfir því að Alþingi sé bara einhvers konar stimpilbúði og sé bara ætlað að stimpla stjórnarmálin. Hér kemur fram þingsályktunartillaga risamál til framtíðar, ramminn sem að staðið hefur hér fast í þinginu eins og farið hefur yfir árum saman, því miður. Og hér er opnað á þann möguleika að þingið, löggjafarvaldið sjálft, fái bara eitthvað svigrúm hér til að vinna málið og mögulega breyta þessari þingsályktun sem hér er og þingmenn bara býsnast yfir þetta og segja að þetta sé hið versta mál. Ég bara fagna því. Ég fagna því að við tökum lýðræðislega umræðu það hvernig ramminn á að líta út
Og ég kannski beini þeirri spurningu til hv. þingmanns, því að mér finnst nú eins og þingmenn Miðflokksins hafi verið svolítið duglegir að tala svona embættismannaveldið og það að stjórnmálamenn séu farin að úthýsa valdi til embættismanna. Nú þetta tillaga eins og hún kom fram frá verkefnisstjórninni. Og eins og farið hefur verið hér yfir í ræðum, þá hefur ráðherra eftir ráðherra eftir ráðherra lagt tillöguna fram nákvæmlega þannig. Og það ástæða fyrir því og ég hygg að hv. þingmaður þekki það mjög vel. Það flækjustig sem fælist í því ef að ráðherra færi að krukka í tillögu verkefnisstjórnarinnar. Þannig að mín spurning til hv. þingmanns eiginlega, telur hv. þingmaður að það eigi bara að fara í einu og öllu eftir tillögu verkefnisstjórnarinnar núna og í framtíðinni, eða telur hv. þingmaður að það sé eðlilegt að kjörnir þingmenn, stjórnmálamenn, kunni að hafa einhverja skoðun á því og geti þá gert breytingar? Og ef svo hvort eðlilegra að það sé þá að hálfu hæstv. ráðherra eða 63 þingmanna sem kjörnir hingað inn? Svarar andsvari hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka andsvarið. Því auðvitað fyrst til að svara að það verður að skoða þetta í því samhengi sem rammaáætlunarferlið Þetta ferli, fyrirkomulag, var formað til þess að taka þessi mál úr svona þessum skotgröfum stjórnmálanna. Og í því ljósi, og sú tilraun held ég að flestum hafi þótt skynsamleg. En það sem hefur síðar gerst bendir auðvitað, eins og ég kom inn á í ræðu minni hér áðan að ég hefði óttast undanfarin ár, að rammaáætlunarferlið og það verkfæri sem rammaáætlunin sé svona nokkurn veginn dautt. Ég fylltist von það núna með framsögu hæstv. ráðherra fyrir þessu máli hér fyrir í dag að kannski væri þetta að koma líf í líkið, en síðan það næsta sem við heyrum eru fyrirvarar samstarfsflokkanna frumvarpið sem að þeir eru nýbúnir að afgreiða út úr ríkisstjórn. Og það auðvitað hlutur sem mjög sérstakur þegar kemur á daginn að fyrirvararnir frá þingflokkum Framsóknarflokks og Vinstri grænna virðast ganga út á það að þingið aðlagi stjórnarfrumvarp eða stjórnarmál í þessu tilviki að stefnu ríkisstjórnarinnar. Hv. þingmaður getur ekki annað en brosað með okkur stjórnarandstæðingunum að þessu. Annað bara ekki hægt. En aftur á móti ég fylgjandi því í prinsippinu að þingið hafi sem mesta skoðun á þeim málum sem að koma frá ráðherrum, því að oft þau nú þannig hafa verið handverið á færibandavinnu inn í ráðuneytunum að það full ástæða til og iðulega eru mál að batna mikið hér í meðferð þingsins. En ég held að hvað þetta tiltekna mál varðar, eins og ég sagði í ræðu minni áðan, þá vona ég að við samþykkjum málið óbreytt eins og það liggur fyrir og höldum síðan áfram með þessa rammaáætlunarvinnu á grundvelli 4. rammans. Svarar andsvari síðara sinn, þá veitir ansvar síðara sinn, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og það kom fram í ræðu þingmannsins seinna og bara mjög áhugavert að það sé þá dregið fram að hv. þingmaður styður það bara að þessi þingsályktunartillaga verði samþykkt eins og hún liggur fyrir. En spurningin mín leita að þessu hvort það væri eðlilegt að þingið hafi aðkomu að slíkum stórum málum. Og ég verð að segja fyrir mitt leyti, hv. þingmaður, að mér finnst það mjög mikilvægt. Og þegar hér rætt fyrirvara þá það auðvitað alkunna að þingmenn kunna hafa einhvers konar fyrirvara við mál, en það snýst þá bara það að það sé að fara í þessa þinglegu meðferð sem við höfum byggt hér. Og hv. þingmaður þekkir það jafn vel og ég að mál taka oft breytingum, stundum töluverðum og stundum minniháttar breytingum. Ég sé varla fyrir mér að þetta mál taki einhverjum meiriháttar breytingum, en mér finnst sjálfsagt að þingið fái tækifæri til þess að ræða þetta mál. Og ég hef sagt það hér í ræðum þegar þetta mál kom fram síðast að til að ná sátt máli þá haldi ég að það þurfi að stækka Biðflokkinn og þannig myndum við í rauninni ná að halda áfram með málið, því hv. þingmaður kom einmitt inn á það sem mér finnst líka mjög sorglegt, að ef við náum ekki að klára þennan ramma þá væntanlega þessi hugmyndafræði á bak við rammaáætlun dautt fyrirbrigði.
Það fyndist mér mjög sorglegt því að ég tek undir með hv. þingmanni. Ég held að það hafi verið mikilvægt skref að fara í þessa vegferð og þessa vinnu sem byggir þá á vinnuverkefnastjórnarna þar sem við erum að horfa á alla þætti. En á sama tíma vil ég sem kjörinn fulltrúi ekki afsala mér því að við hér kunnum að komast að annarri niðurstöðu heldur en þeir sem státu í verkefnastjórninni. En auðvitað á þeim grunni að við höfum kynnt okkur öll þau gögn og farið yfir faglega vinnu verkefnastjórnarinnar. Þannig að hv. þingmaður, ég hefði haldið að við værum saman í flokki að fagna því að þingmenn einmitt gætu tekið svona tillögur og hefðu fullt vald til að gera á þeim breytingum ef það næst meirihluti hér á þingi. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er þannig að ég held að sé yfirleitt til mikilla bóta þegar þingnefnd eða þingið tekur frumvarp til ígrundaðrar skoðunar en lætur ekki eins og sá stimpilpúði sem stundum haft í flimtingum að þingið sé sérstaklega gagnvart innleiðingum hinnar ýmsu Evrópureglugerða. En þetta mál, ég vissi að ég næði hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson með þessu, en þetta mál er svolítið sérstaks eðlis og við þekkjum auðvitað sögu ósættis í tengslum við virkjanaframkvæmdir til langs tíma. Þess vegna var gerð þessi tilraun sem er búið að eyða alveg gríðarlegum tíma og fjármunum í að forma þetta rammaáætlunarferli með þessum hætti og aðkoma bæði stjórnmálamanna úr þinginu, sveitarstjórna, hagsmunaaðila, landeigenda, aðkoma aðila er mjög mikil í ferlinu. Þannig að því sögðu þá verði ég að viðurkenna að þetta mál þykir mér bara njóta töluverðrar sérstöðu og það má eiginlega segja að það byrjar að molna undan rammaáætlunarferlinu þegar þáverandi hæstv. Umhverfisráðherra Svandís Svavarsdóttir gerir, að minni svíkum ekki, er fyrsti umhverfisráðherra sem gerir breytingu á tillögu undirbúningshópanna áður en mál er lagt fram í þinginu og það þótti mér kannski vera upphafið af endinum eða upphafið af þeirri þrautagöngu sem við höfum horft á núna síðustu ár og í rauninni allt frá árinu 2013. Næst tekur til máls hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, við ræðum hér býsna stórt og mikilvægt mál, rammann svokallaða, og í mínum huga er það þannig að hér erum við að fjalla eitt af okkar stærstu framtíðaráskorunum, það er loftslagsmálin. Og það er engin launung að allir fundir og allar ráðstefnur, alþjóðlega sem hérlendis, þar sem verið er að ræða loftslagsmál, eru að fjalla orkumál og orkuskipti. Hvernig heimsbyggðin getur skipt úr jarðefnaeldsneyti yfir í hreina orku. Og þar stöndum við Íslendingar auðvitað ofboðslega framarlega með okkar auðlindir sem að við höfum tekist að virkja og nýta til ýmiss konar framleiðslu og þess að lifa hér þessu góða lífi sem við lifum á Íslandi. Og það er kannski sérstaklega áhugavert að horfa á það núna í samhengi þess sem er að gerast í nágrannalöndum okkar, það sem er að gerast í Evrópu í dag, þar sem að ríki eru algjörlega háð því að fá gas frá Rússlandi á sama tíma og mikil átök eiga sér stað og Rússar hafa sýnt tilburði til að ráðast enn frekar inn í Úkraínu. Þá er auðvitað hægt að fagna því að við hér, þessi fallega eyja í Atlantshafi, erum einmitt sjálfstæð og sjálfbær hvað orkuöflun varðar og eigum þann möguleika að verða sjálfstæðari og sjálfbærari með því að nýta orkuna okkar til að búa til orku, já, hætta
hætta að brenna jarðefnaeldsneyti á bílana okkar og farartækin okkar og nýta fallorkun okkar eða aðra orkugjafi til þess. En eins og hér hefur farið yfir, þá er þetta svona svolítið sorgarsaga, hvernig okkur hefur tekist upp með rammann. Því eins og ég fór hér yfir í andsvari áðan að þá ég sammála því, hafandi fylgst með því nú raun bara sem unglingur þegar var verið að takast á hér Kárahnjúkavirkjanir og einhverjar virkjanir áður fyrr, að það væri auðvitað sniðugt og skynsamlegt að hafa eitthvað faglegt ferli þar sem farið væri yfir orkukostina og að værum ákveðin í því að eitthvað myndi aldrei vera virkjað og þar af leiðandi færi það í vernd, eitthvað væri sjálfsagt að virkja og þá væri það nýtingarþátturinn og annað væri biðþátturinn. En því miður þá hefur þetta ekki gengið eins og fólk sá fyrir sér í upphafi og það auðvitað fyrst og fremst að kenna að við sem stjórnmálamenn, þegar ég segi við þá nú kannski meira að vísa í þá sem voru hér á undan mér og undan okkur flestum, höfum ekki komist að niðurstöðu að vinna málið áfram. Ég ætla að reyna að vera bjartsýn og vona að það náist núna í þetta sinn, en eins og ég sagði hér áðan og ég hef sagt áður þegar við höfum verið að fjalla rammann að þá sé ég þá lausn helst fyrir mér að biðflokkurinn stækki og sumum myndi þá halda að við værum þá bara svolítið að gefast upp á verkefninu. Það er alveg hægt að setja þau gleraugu upp. En mér finnst ekki síður mikilvægt að horfa bara til þess að framtíðarkynslóðir fái líka að taka ákvarðanir nýtingu eða vernd auðlindanna okkar. Þannig að sú kynslóð sem mun taka við hér af okkur sem situr nú í þessum sal og munu kannski vera að takast á við einhver allt önnur verkefni og allt önnur viðfangsefni en við erum að gera, að þá er sjálfsagt auðvitað að þau hafi þá burði til þess að nýta, nú eða vernda og njóta þessara auðlinda sem að landi okkar býður upp á. Nú, spurningin hvort og hvernig þá ætti að gera einhverja breytingu, ég ætla bara aðeins að við erum hérna með þingsályktun, þetta er ekki lagafrumvarp, þannig að við færum hér í 2 umræður þetta, þetta fer inn í nefnd og þetta er í rauninni, ekkert flókið þannig að sé framsetningin á þessu þetta bara nýtingarflokkur, biðflokkur og verndarflokkur og svo kemur greinargerðin. Og þannig að það auðvitað, mér þykir það allavega, virðulegur forseti, mjög eðlilegt að þingmenn í hv. umhverfis- og samgöngunefnd fari ítarlega yfir þetta og hafi tök á því að gera einhverjar breytingar ef það semst. Ég sæi ekki fyrir mér að þingið eða nefndin myndi gera einhverjar breytingar annað en þá að stækka Miðflokkinn. Mér finnst mjög óeðlilegt ef að eitthvað fari beint úr nýtingu í vernd eða úr vernd í nýtingu. En það að stækka Miðflokkinn hef ég hingað til haldið fram að gæti verið góð leið, en stóra málið þetta við þurfum bara að ná að afgreiða þetta og klára þetta. Og hér hafa þeir sem skipa hér flokka eða stjórnarandstöðuna, eins og hún kölluð í daglegu tali, haft gaman að því að ræða þegar hvort að stjórnarflokkarnir séu ekki alveg sammála allt. Og við vitum það ósköp vel, það þarf ekkert að reyna að segja einhverja brandarann það, við erum ekki sami flokkurinn og við erum ekkert sammála allt, Sjálfstæðisflokkur, Vinstri grænir og Framsókn, það er bara þannig. Ekki frekar en stjórnarandstaðan er sammála allt. En stóra máli er að reyna að finna einhverja leið til framtíðar sem að við getum, bæði sem myndum stjórna meirihlutann, en ekki síst bara þingið allt, sameinast þetta, því þetta eru þetta stór framtíðarskrefi sem við ætlum að stíga á næstu árum. Ég er algjörlega handviss það að við þurfum meiri orku. Ég heyrði hér einhverja þingmenn koma hér upp áðan og sagði, það þarf ekkert meiri orku, við þurfum ekkert að virka meira. Ég er ekki sammála því. En fyrst og síðast eigum við auðvitað að fara sparlega með orkuna og leita allra leiða til að draga úr orkunotkun, nýta þekkingu og tækni sem verið að framleiða í þeim efnum. En líklega er langstærsta og mikilvæga máli okkar samt sem áður að styrkja flutningskerfið. Að ákveðnir hlutar landsins búi bara ekki við orkuöryggi er algjörlega óásættanlegt. Og sú mengun sem verður til í kjölfarið af því þegar við erum að brenna olíu til að halda uppi hvort sem það sé
bræðslum eða bara hreinlega til að hita hús þannig að lítil fyrirtæki geti starfað hér sem staðar á landinu algjörlega óásættanlegt. Og þess vegna held ég að það sé stóra framtíðaráskorun okkar. Við ræddum það nú töluvert hér á síðasta kjörtímabili eftir fárviðrið sem var hér í desember 2019, held ég muni rétt, skýrslubeiðni sem við lögðum fram hér nokkrir þingmenn, þar sem var farið yfir þetta og algjörlega ljóst að innviðir okkar þegar komu að raforku eru ekki nægjanlega traustir og úr því þarf að bæta. En að þessu sögðu þá langar mér bara að óska hv. umhverfis- og samgöngunefnd velgengni með að fara yfir þetta mál. Ég vona að við fáum tækifæri til að ræða þetta hér í síðari umræðum fyrir sumarið og afgreiða þar með þessa þingsályktunartillögu, því að eins og hæstv. ráðherra kom hér inn á að þá bíður bara næsti rammi okkar. En ég held líka, virðulegur forseti, að það sé okkur öllum hollt í þessu mikilvæga verkefni sem þessi framtíð okkar, að við drögum kannski aðeins úr þessu flokkspólitíska stríði okkar og hugsum bara framtíð Íslands, áttum okkur á þessu mikla og stóra viðfangsefni sem loftslagsmálin eru. Við skynjum öll hversu mikilvægt hlutverk við Íslendingar spilum í því, ekki síst í þekkingu og tækni sem hefur skapast við að nýta hér sjálfbæra orku, en að við getum verið raunveruleg fyrirmynd í heiminum þegar kemur að því að hætta að nota jarðefnaeldsneyti og nýta okkar sjálfbæru orku. Og við það bætist þá auðvitað annar orkukostur sem vindorkan, og hún auðvitað ekki hér í neinum mæli í rammanum og við höfum aðeins farið tæpt á því í þessari umræðu að það þurfi auðvitað að koma lög í kringum það, og í mínum huga mega þau ekki vera of flókin, því að kosturinn við vindorku jú svo að það eru algjörlega afturkræfar framkvæmdir. Með því ég ekki að segja að ég vilji vindmyllur á öll fjöll eða alla firði, alls ekki. Við þurfum að finna einhvern ramma í kringum það, en tækifærin eru svo víða og það væri sorglegt ef að við myndum ekki nýta þessi frábæri tækifæri sem felast í grænu orkun okkar til þess að verða hér sjálfbær og græn og leggja raunverulega mikið af mörkum við loftslagsvána. Þrír hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðara andsvari. Fyrstur til þess að veita andsvar hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir sitt innlegg í þessa umræðu. Það tvennt sem mér fýsir að spyrja þingmanninn að. Kann að vera að hafi komið fram í málinnar og ég ekki verið að hlusta nógu vel, en var tillagan afgreidd fyrirvaralaust úr þingflokki Sjálfstæðisflokksins? Það fyrri spurningin. Seinni spurningin varðar biðflokkinn. Ég er svolítið hrædd að það sé ákveðinn misskilningur uppi færslu á milli flokkana, nýtingarflokks, biðflokks og verndarflokks. Þegar að kostur kominn í nýtingarflokk þá hann tækur til þess að fara í ferli sem gæti enda með virkjun. Þegar að kostur kominn í verndarflokk þá búið að meta hann það verðmætan að það að friða hann gegn orkunýtingu. Kostirnir í biðflokknum eru þeir sem eiga eftir að fara á hvorn veginn sem Þannig ég verð að viðurkenna það að ég botna ekki alveg í þessari línu, þó mér skilist að hún sé í stjórnarsáttmálanum, fjölgun kosta í biðflokki, og það væri ágætt að fá bara betri útskýringu á því. Svarar andsvari hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur andsvarið. Hv. þingmaður spyr hér spurningu sem hefur verið vinsælt að velta fyrir sér, það að segja hvort að fyrirvari hafi verið við þetta mál í þingflokki Sjálfstæðisflokksins eða öðrum flokkum. Það engin fyrirvari við það að þetta mál komi hér fram og fari í þinglega meðferð. En einstaka þingmenn kunni að hafa ákveðinn fyrirvara við það að það verði afgreitt óbreytt.
Og það auðvitað mjög algengt með mál að þingmenn setji þann fyrirvara að vilja fá það inn í hér þinglega meðferð og kunni að hafa einhverja skoðun á því að það gæti breyst við þá aðstöðu. Og það einmitt það sem að einna helst gæti breyst, því hv. þingmaður þekkir það mjög vel að þetta ekki flókin þingsályktunartillaga hvað það varðar. Ef það á að breyta miklu þá í rauninni eina breytingin sem væri hægt að sjá fyrir sér væri einhvern veginn að færa milli flokka. Og ég sagði það hér áðan að ég sæi það fyrst og fremst til að ná líka bara einhverju sátt í máli, til að væri hægt að afgreiða málið, að þá fælist það í því að það væri hægt að færa milli flokka. Hv. þingmanni kann að finnast það ankaralegt og ég veit að hv. þingmaður þekkir þetta mjög vel, en það samt sem áður þannig að það eru skiptar skoðanir á því á hverju matið byggir og hvort að mögulega kunni að hafa komið fram einhverjar breytingar, breytingar í tækni eða þekkingu í matinu sjálfu sem gæti leitt að sér að það væri ástæða til þess að taka úr öðrum flokknum og segja setjum þetta í bið og sjáum til og förum svo aftur í matið á því síðar hvort að æskilegt sé þá að vernda eða virkja viðkomandi kost. Hæstv. forseti, ég þakka þingmanninum skýr svör. Það liggur þá sem sagt fyrir að þessi þingsályktunartillaga sem við erum hér að ræða var afgreidd með almennum fyrirvara úr þingflokki Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, með almennum fyrirvara úr þingflokki Framsóknarflokksins og með fyrirvara einstakra þingmanna Sjálfstæðisflokksins breytingar á tillögunni. Þetta stjórnarmál, gott og vel. Það verður áhugavert að fjalla þetta í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. En það auðvitað rétt hjá hv. þingmanni að það kunna að liggja til grundvallar mati einstakra þingmanna á kostunum önnur sjónarmið en eru hér í ályktuninni. En ályktunin byggir á ákveðinni aðferðafræði sem við komum okkur saman og það auðvitað líka rétt að það kunna hafa komið fram nýjar upplýsingar á síðastliðnum 6 árum, en þess vegna enn furðulegra að tillagan sé lögð fram óbreytt og ekki tekið tillit til þeirra bæði nýju kosta og eða þeirra breytinga á sjónarmiða sem hafa breyst á liðnum 6 árum. Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og get kætt hv. þingmann og fleiri stjórnarandstöðum að það muni koma fleiri mál og þau eru örugglega enn þegar komin inn þingið þar sem að almennir fyrirvarar eða fyrirvarar einstaka þingmanna stjórnarflokkanna liggja fyrir. Því það bara með þeim hætti að málin eru afgreidd út úr þingflokknum inn í þingi til þinglegra meðferðar og þingmenn vilja oft setja fyrirvara við einhver ákveðin mál sem þeir vilja kynna sér betur, velta upp sjónarmiðum hér í þinglegri meðferð. Og eins og ég fór yfir hér ágætlega áðan bæði í minni ræðu og í andsvari þá fagna ég því að við sem þingmenn höfum einmitt tækifæri til að taka þessa umræðu. Það sé ekki litið þannig á að þingið sé einhver stimpilpúði og eigi bara að stimpla það sem kemur frá ríkisstjórninni. Í þessu tilfelli fór hv. þingmaður vel yfir það að já, þetta auðvitað frá verkefnastjórninni og það var komið hér saman aðferðafræði sem verkefnastjórnin byggir á. Hún ekki frekar nokkuð annað hafin yfir gagnrýni. Og mér finnst það svona eðlilegt að þjóðkjörnir þingmenn hafi tækifæri til að ræða það og velta upp þessari aðferðafræði og velta því upp hvort að eitthvað megi líta öðruvísi út en að það lítur nákvæmlega út þegar það kom frá verkefnastjórninni á sínum tíma. Það veitir andsvar hv. þingmaður Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur ræðuna. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann svona í ljósi þess að ég veit að þingmaðurinn búinn að skoða þingsályktunina eins og hún liggur fyrir, bara í ljósi þess líka að þingmaðurinn tók þátt í umræðu málið hér í fyrra. Af þessum 2, 4, 6, 7 kostum í orkunýtingarflokki hvað vatnsaflsvirkjanir varðar, einhver svona ákveðinn kostur sem að hv. þingmaður teldi svona líklegri til að færast niður í biðflokk af þeim sem nú eru í virkjanaflokki eins og þetta lagt fram hér?
og sömuleiðis einhver ákveðnir virkjanakostir í háhitasvæðunum sem það sama ætti við um. Það væri áhugavert að heyra með hvaða hætti þingmaðurinn eða enn betra ef að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins það lægi einhver lína þaðan varðandi það hvaða kostir yrðu helst teknir úr nýtingarflokki. Því að það liggur fyrir núna að önnur umferð þjóðlendumála að hefjast í boði Sjálfstæðisflokksins og þar verið til dæmis að gera kröfu að opna vatnsupptökusvæði fyrir Hvalárvirkjun verði fellt undir eignarhald ríkisins. Þannig að allt spilar þetta nú saman með einum eða öðrum hætti. Það til dæmis skoðun Sjálfstæðisflokksins að Hvalárvirkjun skuli færð úr nýtingarflokki, bara í ljósi þeirra áhrifa sem að koma fram af frumvarpi fjármálaráðherra aðra umferð þjóðlendumála og læt þetta duga í fyrri umferð. Svarar andsvari hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Nei, ég get ekki nefnt einhverja ákveðna kosti sem að mér persónulega eða þingflokki Sjálfstæðisflokksins vildi eðlilega flytja þarna á milli. Og ég bara treysti hv. umhverfis- og samgöngunefnd við að fara faglega og vel yfir þetta mál. Og ef að nefndin kemur sér saman það sé ástæða til þess að breyta, þá ríki það einhver mikil samstaða innan nefndarinnar. En ég ætla ekki hér að nefna einn kost frekar en annað. Og þó að ég hafi kynnt mér þessa þingsályktunartillögu og tekið þátt í umræðu rammann áður, þá viðurkenni ég það alveg. Ég hef ekki mótað mér skoðun það hvort að eitthvað sé þarna óæskilegt. Það sé að það ætti að færa eitthvað sjálf á milli. Ég hef eingöngu sagt það að til þess að við getum haldið áfram með þessa hugmyndafræði og verklagi sem ramminn að þá kynnum við að þurfa til þess að ná fram hér einhverju sátt í málinu að færa meira yfir í biðflokkin. En það ekki vegna þess að mér sjálfri persónulega finnist einhverjir kostir vera í nýtingu sem að ættu að vera í vernd eða öfugt. Heldur snýst þetta í mínum huga það að við reynum að ná fram hér einhverju pólitískri sátt í máli og náum að afgreiða til þess einmitt að halda áfram með þessa hugmyndafræði og verklag sem ramminn og hv. þingmaður fór nú ágætlega yfir í sinni ræðu og virtist hafa sterkar skoðanir á að væri rétta leiðin okkar til að nálgast þetta þó flókna viðfangsefni þegar við erum að velja á milli þess að nýta og vernda náttúruauðlindir okkar. Það er andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Bergþór Ólason og hefur til þess einu mínútu. Herra forseti, ég þakka svarið. Ég tel þetta vera ágæta leið en ég að verða svona úrkula vonar að hún muni ganga til lengdar. En mér langar til þess að spyrja hv. þingmann því að þingmaðurinn segir að það sé svona leið sáttar að stækka biðflokkinn. Leggur þingmaðurinn að jöfnu að færa mál úr nýtingarflokki, virkjanakost úr nýtingarflokki í biðflokk og að færa virkjanakost úr verndarflokki í biðflokk? Svarar andsvari síðara sinn, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur og mér finnst nú ýmislegt í spurningum hv. þingmanns hljóma þannig að honum finnst það nú kannski ekki svo fullkomið eins og hann vildi láta hljóma hér í ræðunni áðan. En ég leggi það að jöfnu, eins og ég sagt, ég held þetta sé fyrst og fremst að við þyrftum að komast að einhverju pólitískri sátt til að afgreiða málið áfram. Þannig að ég hef ekki mótað mér einhverja sterka skoðun á því hvað ætti að færa á milli. En já, ég held að það hljóti að ganga í báðar áttir ef það ætti að ná pólitískri sátt eitthvað. Það væri annars vegar hægt að taka úr nýtingarflokki og hins vegar úr verndarflokki til að setja í biðflokk. Og þá kannski með þetta sjónarmið að leiðarljós sem ég var að fara yfir hér áðan í ræðunni minni, einmitt að framtíðarkynslóðir hafi eitthvað það að segja og við hér inni þurfum kannski ekki að njörva allt niður í stein og ákveða fyrir framtíðarkynslóðir hvort einhvern tímann megi nýta og virkja eða hvort ástæða sé til að gera það strax. Þannig að það megi alveg vera tiltölulega stór biðflokkur sem að framtíðarkynslóðir okkar fái að glíma við með þau verkefni og áskoranir sem þau kunna hafa á borðinu á þeim tíma sem að þau taka þær ákvarðanir. Það veitir andsvar hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það kannski að byrja á því að þakka fyrir þennan síðasta punkt hv. þingmanns varðandi rétt komandi kynslóða til að eiga hér eitthvað óráðstafað
mögulegt vatnsafl eða gufu eða hvað það er, að núverandi kynslóðir megi ekki vera svo uppteknar af því að fullvirkja Ísland að við gleymum því að það kemur eitthvað fólk á eftir okkur. Af því að náttúrulega stórvirkjanaöldin, hún hefur ekki staðið nema í 60 ár. Það eru 1-2 kynslóðir sem hafa farið mjög nálægt í að fullvirkja landið og væri sorglegt ef við myndum bara klára það áður en annað fólk kæmi að borðinu. Mér langar aðeins að ræða hérna þessa fyrirvara sem einhver hluti þingflokks Sjálfstæðisflokksins gerir við málið, sem er vissulega ekki kannski jafn mikil og stór afstaða á það að heilir þingflokkar gerir fyrirvara, sem gerist mjög sjaldan. Þó einstakir þingmenn gerir oft fyrirvara við stjórnarmál, þá gerist það mjög sjaldan að heilir þingflokkar gerir það. Það er sterkt merki og eitthvað sem gerist enn sjaldnar frá 2 þingflokkum í sama máli. En vegna þess að hv. þingmaður fagnar því að með þessu þá getum við tekið umræðu hér í þessum sal það hvernig við viljum sjá þessa tillögu þróast. En vandinn er að fulltrúar flokkanna sem gerðu þessa fyrirvara kom ekki með neitt slíkt í þetta púlt. Hér var hv. þingmaður spurð áðan hvaða virkjanir hún sagði fyrir sér að færa yfir í bið úr nýtingu, sem ég hefði haldið að væri hluti af þessari umræðu sem hún fagnaði að taka hér inni. Hún gat ekki bent á einn. Ég spurði Höllu Signýju Kristjánsdóttur, hv. þingmann Framsóknar, að því sama hvar flokkurinn stæði í því. Fékk engin svör. Ef flokkarnir líta á þetta sem einhverja leið til að taka lýðræðislega umræðu það hvernig á að breyta rammaáætlun, af hverju liggur ekki fyrir bara nákvæmlega hvað það er sem við vilja breyta? Svarar andsvari hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og get fagnað því að við getum einmitt verið sammála mikilvægi þess að framtíðarkynslóðir fái að taka ákvarðanir virkjanir og það sé ekki okkar að ákveða hér allt fram í tímann hvað það varðar. Hv. þingmaður kvartar við því að ég komi hér ekki með beinar tillögur í fyrstu umræðu þessa þingsályktun hvernig ætti að færa á milli, og þegar ég segi einmitt að taka umræðuna í þessum sal þá á ég þetta við þjóðkjörið þing og nú erum við að klára hér fyrstu umræðuna. Ég hef svo sem ekki heyrt, þori svo sem ekki alveg að fara með það, hvort að það hafi farið fram hjá mér í einhverjum ræðum að einhverjir þingmenn hafi komið með slíkar tillögur eða verið að ræða einhverja sérstaka kosti, en ég býst þá frekar við því að sú umræða muni eiga sér stað inni í hv. umhverfis- og samgöngunefnd þegar þau fara yfir þessa tillögu. Og eins og ég segi áðan, þá bara vona ég að við náum utan um málið í nefndinni og við náum að afgreiða hér út úr þessum sal. Fyrir mitt leyti þá væri ég tilbúin að fallast á einhverja málamiðlun sem fæli í sér að stækkun biðflokks. En ég kannski bara fæ að nota tækifærið, víst ég á smá tíma eftir, og spyr hv. þingmann: er hv. þingmaður og þá þingflokkur Pírata sammála þessari þingsályktun? Myndi hv. þingmaður og þingmenn allir Pírata greiða henni atkvæði og færi gegn óbreytt, eða munum við sjá einhverjar breytingartillögur frá þingflokki Pírata hvað þessa þingsályktun varðar? Nú er andsvar síðara sinn hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson og hefur þessi 1 mínútu. Herra forseti, ég ætla ekki að tjá mig fyrir þingflokkin í máli sem við höfum ekki tekið sameiginlega afstöðu til, en hefði hv. þingmaður hlustað á mína ræðu hér fyrr í dag, þá hafði hún heyrt að ég gagnrýni verklagið 2016. Þetta var illa unnin tillaga á sínum tíma. Ég gagnrýni að þetta sé lagt fram æ ofan í æ óbreytt þrátt fyrir breyttar aðstæður varðandi ýmsa kosti, og ég taldi upp ákveðna kosti þar sem svo háttar sérstaklega til þar sem aðstæður kalla hreinlega á endurmat af varúðarástæðum, af náttúruverndarástæðum, af ýmsum öðrum ástæðum. Og þetta gerði ég þrátt fyrir að hæstv. Ráðherra hafi beinlínis hvatt til þess að við myndum ekki fjalla einstaka kosti. Þetta finnst mér nefnilega stangast á við lýðræðisveisluna sem hv. þingmaður sér í því að flokkarnir séu hver annan þveran að setja fyrirvara við þetta mál, vegna þess að þetta er fyrri umræða tillögunnar. Næst kemur hún fyrir almenningssjónir til umræðu fullkláruð úr nefnd. Þannig að það hefði verið
æskilegt ef að fólk meinti eitthvað með þessum fyrirvörum sínum að það mætti hér í sal og segði nákvæmlega hvað það meinti með þeim, frekar en að tala almennum orðum að þetta stækka biðflokkinn með einhverju ótilgreindu. Það svarar andsvarið síðar að sinn, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég veit nú ekki hvort að það hafi einhverju spurningu verið beint til mín í seinna andsvari frá hv. þingmanni, heldur meira svona almennri gagnrýni á að ég tali hér lýðræðisveislu og það að þingið geti fjallað þetta mál. En ég bara stend við það sem ég sagði hérna áðan. Mér þykir það eðlilegt að þjóðkjörið þing fái að fjalla þessa tillögu og ég virði bara þá sem hafa lýst yfir einhvers konar fyrirvara að þeir þurfi þó ekki að koma með hér í fyrstu umræðu einhverja nákvæmlega tillögur og fara að plokka í þetta, en ég geri ráð fyrir því að þær vangaveltur muni allar koma upp inn í nefndinni. Og hv. þingmaður kom hér inn á gagnrýni á vinnuna á sínum tíma og greinilega með þá hugmynd varðandi einhverja kosti. Ég geri líka ráð fyrir því að það verði einmitt umræðan inn í nefndinni. Þannig að ég bara ítreka enn og aftur það sem ég sagði hér áðan. Ég óska hv. umhverfis- og samgöngunefnd velfarnaðar í sínum störfum þar sem að þau einmitt muni fara yfir þessa tillögur og hvort eitthvað kynni að hafa breyst og hvort ástæða sé þá til að bregðast við í kjölfarið. Andsvörum lokið. Næst tekur til máls hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Hér hafa verið stigin metnaðarfull skref af stjórnvöldum og ég tel að þau séu þverpólitísk samstaða að Ísland verði óháð jarðefnaeldsneyti árið 2050. Ef við næðum þessu markmiði myndum við standa fremst allra þjóða í heiminum í loftslagsmálum. Það ekki hægt að taka ákvörðun að verða óháð jarðefnaeldsneyti án þess að taka ákvörðun það hvaðan sú græna orka eigi að koma sem eigi að leysa af hólmi jarðefnaeldsneytið. Hér fyrr í dag var það nefnt að það sé ekki orkuskortur í landinu. Hvernig hægt að halda þessu fram þegar greiningar Landsnets benda til hins þveröfuga? Að líkur séu á að draga þurfi úr afhendingu skerðanlegrar orku í meðalvatnsári, ekki aðeins lélegu vatnsári og það strax á næsta ári. Og gangi áform orkuskipti umfram spár eða að aukning verði á fyrirtækjamarkaði, verður staðan enn verri hvað þetta varðar. Í dag verið að brenna olíu í fiskimjölsverksmiðjum. Það ekki langt síðan að þessar verksmiðjur voru hvattar til þess að fara í orkuskipti og keyra vélar sínar á raforku, hreinni íslenskri orku í stað innflutts jarðefnaeldsneytis. Og það sömuleiðis verið að kynda hér heimili í landinu og kynda hitaveitur með jarðefnaeldsneytis. Og af hverju verið að gera það? Jú, það vegna skorts á rafmagni. Atvinnulífið getur með öðrum orðum ekki starfað eðlilega vegna þess að það orkuskortur í landinu. Ný fyrirtæki verða ekki til því það ekki til orka fyrir þau. Og það þýðir bara eitt, að við að tapa verðmætum. Við ekki að skapa gjaldeyristekjur. Á Íslandi framleitt mikið af raforku samanborið við önnur lönd og þá við að tala það í samhengi við hina margumtöluðu höfðatölu. En það má setja þetta í samhengi við að við veiðum einnig gríðarlegt magn af fiski samanborið við hina margumtöluðu höfðatölu. Og hér vægi ferðaþjónustunnar sömuleiðis óvíða jafnmikið miðað við höfðatölu. Sérstaða okkar því mikil hvað varðar raforkuframleiðslu og hefur okkur tekist að nýta orkun okkar skynsamlega í gegnum tíðina með orkuskiptum í húshitun og rafvæðingu. Við á þeim stað í dag í orkuskiptum sem flestar þjóðir ætla að vera á
eftir einhverja áratugi. Orkumálin eru eitt helsta hagsmunamál byggða landsins. Það er þekkt staðreynd að raforkuskortur stendur uppbyggingu atvinnulífs fyrir þrifum út allt land. Í þessu samhengi verður að nefna flutningskerfi raforku sem nánast komið að fótum fram. Við eigum orku í kerfinu sem við getum ekki fleytt til þeirra sem þurfa á henni að halda. Frá 2018 hefur Landsnet hafnað 100 verkefnum vegna takmarkana í flutningskerfinu og er samfélagslegt tap af völdum orkuskorts að minnsta kosti 10 milljarðar á ári samkvæmt greiningum Landsnets. Virðulegi forseti, staðan í orkumálum er til skammar og það sér hver sem vill að sú vegferð sem við erum nú á er ekki í samræmi við metnaðarfull markmið okkar í loftslagsmálum. Fiskimjölsverksmiðjur landsins áætla að 20 milljónum lítra af olíu verði brennt við bræðslu og yfirstandandi vertíð. Og þó staðan sé grafalvarleg gagnvart umhverfinu, þá er þetta leið risastórt efnahagsmál fyrir fólk og fyrirtæki. Í 9 ár hefur Alþingi ekki samþykkt rammaáætlun. Á meðan erum við að glata ótrúlegum tækifærum við að skipta út innfluttu jarðefnaeldsneyti fyrir innlenda og hreina orkugjafa. Við verðum að færa okkur upp úr skotgröfunum og leggja okkur fram að uppfylla metnaðarfull markmið ríkisstjórnarinnar. Þar er rammaáætlunin gott verkfæri til að finna hið fína jafnvægi milli verndunar annars vegar og sjónarmiða nýtingar hins vegar. Ef við ætlum að mæta þeim metnaðarfullu markmiðum sem við höfum sett okkur varðandi kolefnislosun, þá verðum við að framleiða meiri orku. Og við verðum að framleiða græna orku. Loftslagsbreytingar eru hnattrænn vandi og kemur okkur öllum við. Það er því engin lausn sem fylgir því að flytja orkufrekan iðnað héðan frá grænni orku til annarra landa þar sem mengunin er mun meiri. Við getum ekki beðið í önnur 10 ár eftir aðgerðum við öflun orku og styrkingu flutningsnetsins. Verkefnið er að tryggja hér næga orku til að geta aukið samkeppnishæfni landsins og þar með byggt undir velferðarkerfið okkar og aukið hér lífsgæði. Við ætlum okkur að uppfylla þau metnaðarfullu markmið sem við höfum sett okkur og ramminn er mikilvæg varða á þeirri vegferð. Höfum það ávallt hugfast að raforkukerfið okkar er forsenda efnahagslegra framfara. Til andsvar hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka Guðrúnu Hafsteinsdóttur, hv. þingmanni, fyrir ræðuna og tek undir það með henni að rammaáætlunin er gott verkfæri og var einmitt til þess hannað að fá umræðuna orkunýtingu og náttúruvernd upp úr þeim skotgröfum sem sannarlega voru grafnar hér aldamótin síðustu. En það er hins vegar þannig að Sjálfstæðisflokkurinn, flokkur hv. þingmanns, hefur verið í ríkisstjórn síðastliðin 8, næstum 9 ár og hefur haft þessi mál á forræði sínu sem ríkisstjórnarflokkur og það hefur eitthvað verið í veginum fyrir því að afgreiða 3. áfangann, þó að eins og hér hefur komið fram að 4. áfangi og 5. séu farnir af stað, að minnsta kosti komin rekspölur á þann 4. Ég er alveg sammála þingmanninum það að það er auðvitað ekki viðunandi að flutningskerfið virki ekki. Það er bara þannig og það verður að laga það. Það er, eins og við vitum, skipulagsmál. Þar eru flöskuhálsarnir og þá þarf að finna einhver verkfæri til þess að komast ekki fram hjá því, heldur að finna nýja lausnir og ég hef heyrt hæstv. Innviðaráðherra hreyfa þeirri hugmynd að gera annars konar skipulag, til dæmis fyrir flutningskerfið og mig langar í fyrsta lagi að spyrja þingmanninn hvort að slíkar hugmyndir hugnist henni
Og í öðru lagi langar mig að spyrja þingmanninn hvort að hún hafi gert fyrirvara við einstaka þætti í tillögunni, af því að mér skildist svo að einhverjir í þingflokki Sjálfstæðisflokksins hefðu gert það. Það svarar andsvari hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur kærlega fyrir svarið og það er rétt sem ég tók fram hér í máli mínu að við þurfum að stíga upp úr þeim skotgröfum sem við höfum verið hér í allt of langan tíma. Hún spyr mig hvort að ég hafi gert fyrirvara. Nei, ég gerði það ekki, svo því sé svarað hér. Sömuleiðis nefnir hún flutningskerfi raforku og það er mér mjög hugleikið. Vegna þess að ég hef átt ótalmörg samtöl við forsvarsmenn fyrirtækja hringinn í kringum landið í mörg ár sem hafa ekki geta eflt starfsemi sína, hafa ekki geta stækkað verksmiðjur sínar eða bætt við framleiðslu. Mörg sveitarfélög hringinn í kringum landið geta ekki fagnað tækifærum atvinnuuppbyggingar vegna þess að þau geta ekki útvegað þá orku sem er beðið. Og mér finnst þetta sárt. Mér finnst þetta vegna þess að ég er bara talskona þess að ég vil sjá landið okkar í blómlegri byggð hér í öllum sveitum. Og eins og við vitum að forsenda fyrir blómlegri byggð er öflugt atvinnulíf. Í þessu sambandi vil ég fá að nefna sem fyrsti þingmaður Suðurkjördæmis að því hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir nefnir skipulagsmál varðandi flutningskerfið, að þá er það í ákveðinni pattstöðu sömuleiðis sem er mikið áhyggjuefni og í því sambandi vil ég nefna Suðurnesjalínu 2. Ég er á því frumvarpi ásamt hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni þar sem lagt er til að skerast með mjög sterkum hætti inn í skipulagsvald sveitarfélags sem manni þykir ekki kannski góður bragur af, en hvað á að gera þegar að sú lína er búin að vera á annan tug ára í ólestri. Það er ansvar síðara sinn, hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það er auðvitað þannig að flutningskerfið þarf að virka og við hljótum öll að vera sammála um það, en við vitum líka hvers vegna pattstaðan er fyrir hendi. Og nú vil ég taka það skýrt fram að það er ekki stefna Samfylkingarinnar að taka skipulagsvaldið af sveitarfélögunum, en sú sem hér stendur hefur í gegnum árin og sú reynsla sem ég hef aflað mér í þessum málaflokki hefur fært mér heim sanninum að sumt þurfum við að skipuleggja á landsvísu. Og við þurfum að ræða það af fullri alvöru hvernig við gerum það, vegna þess að þetta varðar öryggi allra landsmanna, raforkuöryggi sem bara grundvöllur þess að við getum búið í landinu. Og mig langaði til að koma því hér áleiðis og mér heyrist að hæstv. Innviðaráðherra sé svona ámálga þá nálgun, allavega heyrist mér það í fréttum fyrr í vikunni. En verkefnið er líka þannig að við erum að selja sirka 85% af allri orku sem framleidd er hér á landi til stóriðju. Það er ákvörðun sem hefur verið tekin, ekki alltaf hugsuð til enda, en gott og vel. Við erum sem betur fer að fá hærra verð fyrir þessa orku núna en við gerðum í gamla daga. Það sem við þurfum að tryggja er að almenningur, að heimilin í landinu og í rauninni öll önnur fyrirtækin stóriðja hafi aðgang að öruggri orku, einmitt til þess að byggja upp. Og það verður ekki gert nema að stjórnvöld, við hér og framkvæmdarvaldið setjum þá lagaumgjörð og þá forgangsröðun að það sé tryggt, að það sé aðgangur að orku fyrir hin 15%. Það má ekki gerast að stóriðjan þrengi svo að restinni af efnahagslífinu, ef maður orðar það þannig, að það sé ekki aðgangur að orku. Já, auðvitað þarf að virkja og það þarf að gera það samkvæmt plani, það þarf að gera það samkvæmt rammaáætlun, en það þarf líka að búa miklu betur lagaumhverfi þessarar orkunotkunar og forgangsröðunina.
Svarar andsvari síðar sinn hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil fá að ítreka aftur spurningu hv. þingmanns Þórunnar Sveinbjarnardóttur varðandi skipulagsmál og skipulagsvaldið og þegar hún nefnir það að hæstv. innviðaráðherra hafi opnað á það að hluti af skipulagi sé á landsvísu, að þá tel ég að þetta sé skynsamlegt í einhverjum tilfellum eins og kom fram í máli hv. þingmanns. Og þá komum við aftur, kannski ef ég fæ aftur að koma inn á Suðurnesjalínu 2, þar er til dæmis starfsemi sem er mjög bara mikilvæg fyrir þjóðaröryggi okkar og það er alþjóðaflugvöllur. Þarna er orkuskortur. Þarna er búið að vera viðvarandi orkuskortur í mörg ár. Þarna eru stór og mikil fyrirtæki, mikil starfsemi og gríðarlegur fjöldi íbúa sömuleiðis. Þannig að það er auðvitað áhyggjuefni þegar eitt sveitarfélag getur komið í veg fyrir það að raforka fái streymt til þessara heildar. Ég er nýr þingmaður og ég bind sömuleiðis miklar vonir við það. Ég er hér að ræða rammaáætlun í fyrsta sinn og ég bind miklar vonir við það að þinginu takist að koma rammaáætlun í betra form heldur en verið hefur á síðasta áratug, því að þetta skiptir gríðarlega miklu máli og það skiptir líka miklu máli að við stígum varlega til jarðar vegna þess að þetta eru óafturkræfar framkvæmdir og við vöndum okkur vel í þessum verkefnum. Andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Hér fyrr í dag kynnti hæstv. ráðherra rammaáætlun hvar skuli virkja næst. Áætlun sem hefur verið lögð fram nær óbreytt frá 2016. Og það er vert að hafa það í huga að Alþingi hefur ekki afgreitt þessa áætlun í öll þessi ár. Það er til fræg tilvitnun kennd við Einstein sem segir að það sé skilgreiningin á geðveiki að reyna sama hlutin aftur og aftur og búast við nýrri niðurstöðu. Já, í þessum lista eru til dæmis lagðar til virkjanir sem eru nú komnar á skilgreint hættusvæði vegna Reykjaneselda. Þarna eru virkjanir sem meirihluti þjóðarinnar hefur lýst sig andvíga og það að reyna að þrýsta þessari tillögu í gegn aftur og aftur án nokkurra breytinga er jafn viturlegt og að berja hausinn við stein. En hæstv. ráðherra segir að það sé þingsins að fjalla þetta mál. Rétt er það, en slíkt fríar ekki hæstv. ráðherra frá þeirri ábyrgð að það er hæstv. ráðherra sem leggur fram þessa áætlun sem þingsályktunartillögu. Ef hæstv. ráðherra vildi ná einhverri sátt þetta mál, þá hefði hæstv. ráðherra átt að vera í því hlutverki að uppfæra þessa áætlun og koma með uppfærða tillögu. Já, það er margt sem á betur fara í þessu ferli, en það er einnig mikilvægt þegar þessi mál eru rædd að horfa á meira heldur en bara það hvar við ætlum að virkja. Það er nefnilega þannig í dag að mikið af okkar raforkukerfi er komið til ára sinna. Byggðalínan, sem er grunndreifikerfið, er að nálgast 50-aldurinn. Hæstv. ráðherra er tíðrætt aukna orkuþörf vegna orkuskipta. Það er hv. þingmanni líka.
En sannleikurinn er sá að það er næg orka virkjuð í dag. Það eru hins vegar takmarkanir á því hvert er hægt að dreifa henni og svo þar að auki tapast mikið af orku á leiðinni frá virkjunum til notenda. Á þessum sviðum hafa orðið miklar tækninýjungar á þeim áratugum síðan kerfið var byggt upp. Það þarf því samhliða því að skoða hvar eigi að virkja, að skoða vel hvaða tækifæri eru í að nýta betur þá orku sem þegar er virkjuð en ekki bara að einblína og að fjölga virkjunum. Það er mikilvægt að þegar kemur að jafn mikilvægum atriðum og virkjanaáætlun og vernd umhverfisins að slíkar áætlanir séu breið sátt, ekki bara hér á Alþingi, heldur í samfélaginu öllu. Við sem hér sitjum skuldum þeim kynslóðum sem erfa þetta land að hætta í þeim sandkassaleik sem tíðkast hér á þinginu og setjast af alvöru niður með sátt í huga og finna hvaða leiðir er hægt að fara til þess að tryggja bæði umhverfið og á sama tíma gera okkur kleift að ganga í gegnum orkuskipti og önnur tækifæri á næstu áratugum. Fyrsta skrefið í því sáttaferli er ekki að reyna að þrýsta í gegn gömlum tillögum sem engin sátt er um. Það er hlutverk hæstv. Ráðherra að sýna þinginu þann sáttavilja að leggja fram uppfærða áætlun þar sem að minnsta kosti þeir kostir sem mest óánægja er með, nú eða kannski eru komnir á hættusvæði vegna eldgosa, séu fluttir úr nýtingarflokki. Ég skora því á hæstv. Ráðherra að taka slíkt sáttaskref og leggja strax fram breytingartillögu frá ráðuneytinu inn í nefndarstarfið. Ég skora einnig á hæstv. Ráðherra að vera tilbúin til þess að fara í samstarf við þingið. Þá á ég bæði við stjórn og stjórnarandstöðu. Samstarf orkumál og orkuskipti. Það er staðfest trú mín að ef hæstv. Ráðherra brýtur odd af oflæti sínu og brjóti þá hefð að vilja helst ekki vinna með stjórnarandstöðunni með neinu, þá sé hægt að ná fram árangri. Við getum ekki bara bent á græna framtíð en á sama tíma eyðilagt þá náttúru og það umhverfi sem við erum svo heppin að kalla vort land. Ég minni hv. þingmenn og hæstv. Ráðherra á þau fögru orð sem andvökuskáldið Stefán G. Stefánsson orti, með leyfi forseta: Ég ann þér þú indæla jörð, sem elur upp manninn og dýrana hjörð, með leikandi smábörn í almóður armi, með ellina hvílda við friðsælu barm, þó opna mér faðminn þinn fagnaðarík. Þú fæst ekki trú mína og pólitík. Sem land og þjóð höfum við mikla sérstöðu á þessum tímum mikilla breytinga og þau tækifæri sem hér leynast til þess að ná fram orkuskiptum og loftslagsvænum árangri í sátt og samlyndi við móður náttúru getur ekki einungis verið heillaspor fyrir okkur Íslendinga, heldur einnig skapa tækifæri fyrir okkur að vera leiðandi á þessari sviði og miðla þeirri þekkingu og reynslu til annarra þjóða. En til þess þurfum við að vera tilbúin að vinna saman, grafa stríðsaxirnar og sá þeim fræjum sem þarf til þess að byggja hér upp grænt samfélag framtíðarinnar. Núverandi vinnulag hér á landi og þá sér í lagi hér á þingi er greinilega ekki að virka. Og mig langar að ljúka þessari ræðu með annarri tilvitnun í andvökuskáldið sem unni þessu landi svo mikið, með leyfi forseta: Lítil þjóð á þeirri eyju þolað hefur margt, reynt aldir afl og seigju, eðli lands við hart, öllum þjóðum öðrum smærri, ýmsum meiri þjóðum stærri, ef menn virtu vits og anda, verkin allra þjóða og landa.
Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Tómas Möller. Frú forseti. Umræðan í dag vernd og orkunýtingu landsvæða að mínu mati eitt af þessum stóru málum þingsins. Hvers vegna segi ég það? Jú, stærsta verkefni samfélagsins næstu ára að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og ein af meginforsendum þess að tryggja framkvæmd orkuskipta í landi grænnar orku. Orkumál og umhverfismál eru samtvinnuð og hafa áhrif hvort á annað. Ísland í algjöru sérstöðu í orkumálum. Það vekur athygli allan heim þegar við segjum með stolti frá því að 99,9% allra raforku framleidd hér með endurnýjanlegum orkugjöfum. En við þurfum meiri orku og betra flutningskerfi ef við ætlum að fara af krafti í hröð orkuskipti. Til viðbótar þarf orku fyrir fjölgun hátæknifyrirtækja, auki fiskeldi á landi, stóraukna grænmetisræktun og græna atvinnuuppbyggingu. En það eru blikur á lofti í orkumálum, eins og hæstv. Ráðherra sagði hér í morgun og það vægt til orða tekið að mínu mati. Í morgun var forsíðufrétt í Morgunblaðinu sem segir frá því að á miðnætti síðastliðnu tóku gildi takmarkanir á afhendingu raforku til fjarvarmaveitna víðs vegar um landið, stóriðju og gagnavera. Þetta kom í kjölfar fyrri skerðinga til fiskimjölsverksmiðja sem nú nota þúsundir tonna af olíu í stað rafmagns í vetur. Þetta ekki orkuvandamál, þetta orkukrísa. Ég kalla þetta krísu, ég finna bara ekkert betra orð fyrir þetta ótrúlega ástand sem komur upp skyndilega í landi sem framleiðir mesta raforku per mann í heiminum. En hvar liggur rót vandans? Liggur hún í rangri forgangsröð við sölu rafmagnsins, skort á virkjunum, orkutapi í flutningi, ónógri flutningsgetu eða vegna þess að það rignir og snjóar ekki nóg í landinu sem reyndar kemur mér töluvert á óvart. Vissulega eru orkumálin flókin. Ef það næg orka á Austurlandi sem dæmi, þá getur reynst erfitt að koma inn í suður eða norður vegna ónógrar flutningsgetu. Við erum að tala tvö samtengd kerfi, virkjunarkerfi og flutningskerfi. Það flækir málið að rafmagn ekki framleitt á lager, það getur ekki verið geymt, en það getur þó verið geymt í uppistöðulónum sem í raun geymslustaður fyrir rafmagn. Í dag erum við að fjalla einn hluta kerfisins, virkjunarkerfið, sem heitir hér áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða. Þessi áætlun líka flókið mál með margar hliðar. Það flókið vegna þess að það að ræða samspil náttúruverndar og virkjunar landsvæða. Virkjun getur haft mikil áhrif á hversu aðlaðandi landsvæðið fyrir ferðamenn og útivist. Virkjanir geta haft áhrif á dýralíf, gróðurfar, náttúrugæði og menningarverðmæti, svo dæmi séu nefnd. Fyrir orkufyrirtækin og línufyrirtækin þetta einnig flókið mál, það koma þurr ár og það koma blaut ár. Þrýstingur í borholum getur hækkað og lækkað jafnvel horfið. Það þarf að gera áætlanir sem byggja á mörgum sviðsmyndum og það örugglega gert. En það flækir málið að tekur langan tíma að reisa virkjanir og leggja raflínur. En það kemur mér og örugglega flestum landsmönnum á óvart hvað þetta vandamál, orkuskortur og slæmt ástand flutningskerfis, þessi orkukrísa, kemur nýjum ráðherra, hæstv. Ráðherra orku og loftslagsmála á óvart, þrátt fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn hafi samfellt stjórnað orkumálunum í 9 ár. Á þeirra vakt hafa atvinnufyrirtæki í landsbyggðinni ekki getað fengið nægjanlega áreiðanlega orku og þurfa þess í stað að reiða sig á olíu. Heilu landsvæðin hafa þar að auki ekki aðgang á rafmagni sem svarar þörf heimila og fyrirtækja. Hvað þá 3 fasa rafmagni? Það ekki gott að hafa á tilfinningunni að ríkisstjórnin virðist öll koma af fjöllum í þessu máli og sjá blikur á lofti eins og kom fram hér áðan. Ég vissi reyndar að vatnið sem býr til rafmagni kemur af fjöllum og það hefði kannski átt að duga. Ríkisstjórnin hefur brugðist almenningi og fyrirtækjum í landinu með því að taka ekki nógu föstum tökum á þessu máli og framkvæma ekki í samræmi við spár og tillögur. Í því sambandi vil ég geta að öll fyrirtæki gera spár tekjur, gjöld og þróun eigna, aðföng þar með talið orkuþörf og margt fleira. Heimili gera sína spár, þetta þekkjum við öll. Ríkisvaldið gerir líka spár íbúaþróun, byggðamál, efnahagsmál og margt fleira, en mikilvægasta spáin sem hið opinbera gerir
er orkuspá, einmitt það sem við erum að tala hér í dag, þar sem áætlað langt fram í tímann hver þörfin og hver framleiðslan þarf að vera. Orkuspá og orkumál eru þannig ein af mikilvægustu málum stjórnvalda hverju sinni og mikilvægið hefur einmitt aukist á síðustu árum vegna krafna grænt hagkerfi. Það á ekki að vera flókið mál að leggja saman þarfir heimila, fyrirtækja og stofnana í orkumálum og bera saman við framboð og flutningsgetu langt fram í tímann. Þess vegna vekur það furðu mína og allra landsmanna, segi ég, að allt í einu kominn orkuskortur í landinu. En ég segi þetta ekki orkuskortur, þetta skortur á frumkvæði, skynsemi, framsýni, þori og ákveðni og áræðni. Fyrirhyggjuleysið og andvaraleysið í þessu máli augljóst og ábyrgðin liggur ekki síst hjá flokki núverandi hæstv. Ráðherra umhverfis- og orkumála, flokknum sem við stýrt þessum málum í 9 ár eins og ég sagði áðan. Ríkisstjórnin þarf að tryggja skynsamlega uppbyggingu nýrra raforkuvinnslu og styrkingu flutningskerfisins. Mikilvægt að tryggja að öll virkjunaráform fari í að tryggja orku í loftslagstengdar aðgerðir og raforkuöryggi. Orkuráðherrann hefur engan umþóttunartíma. Hann þarf nú þegar að taka af skarið og segja skýrt og skýrmerkilega hvernig Ísland verður laust við jarðefnaeldsneyti fyrst allra landa og hvaðan orkan á að koma. Frekari kyrrstaða ekki í boði. Framtíðin og framtíðarkynslóðir kalla á aðgerðir. Í tengslum við þessa umræðu hef ég rætt nokkra sérfræðinga á þessu sviði og ég fengið þau svör að þessi orkukrísa að þeirra mati ekki bara vegna vatnsleysis á hálendinu og skorts á flutningsgetu, heldur vegna fyrirhyggjuleysis og frestunaráráttu stjórnvalda. Og þar vitna ég bara í orð þessara sérfræðinga. Stjórnvöld þurfa og verða að stíga ákveðnar inn máli og ég hvet hæstv. Ráðherra að taka hressilega á þessu máli eins og hann hefur oft gert. Þetta lítur út fyrir eins og orkumáli sé eins og heit kartafla sem enginn vill halda á. Upp í hugann koma orð eins og skortur á skipulagningu og fjármögnun, skortur á forgangsröð og sölu rafmagns og það vekur henni furðu að við skulum vera að selja gríðarlegt magn af rafmagni til bitcoin-graftrar sem einhver svona sóðalegasta notkun á rafmagni sem til Orkumál eru langtímamál, virðulegi forseti, og það sem ákveðið í dag kemur til framkvæmda á næstu 10 til 20 árum. En allt síðasta kjörtímabil sátu orkumálaráðherra fyrrverandi og umhverfisráðherra hæstvirtur með hendur í skauti. Það engin hreyfing, það algjör kyrrstaða. Fyrir vikið höfum við tapað dýrmætum tíma í baráttunni fyrir umbótum og raunverulegum árangri í loftslagsmálum. Kyrrstaðan stafaði ekki á skort á undirbúningi, ekki skort á skýrslum eða þekkingu og ekki skort á tölfræðilegu gögnum. Allir vissu hvað þurfti að gera. Ástæðan fyrir athafnaleysinu var pólitískt samkomulag stjórnarflokkanna kyrrstöðu. Störu keppni stjórnarflokkanna hefur verið dýrkæft þjóðinni. Ég hveti stjórnvöld og hæstv. Ráðherra að taka á þessu máli af skynsemi, fyrirhyggju með kjark og ákveðni og tryggja að þessi mál komi ekki lengur eins og þruma úr heiðskíru lofti. Ég hvet hæstv. Ráðherra og allan þingheim til að taka orkumálin traustum tökum. Ég talaði orkukrísu í upphafi málsins. Í kínversku notað sama orðið yfir krísu og tækifæri. Nýtum þessa krísu og snúum henni upp í tækifæri sem tryggja að Ísland verði áfram til fyrirmyndar í umhverfisvænum orkugjöfum. Virðulegi forseti, Viðreisn vill tryggja orkuöryggi til framtíðar. Við erum með þá stefnuskrá okkar að orkukostir verði áfram flokkaðir með tilliti til áhrifa á náttúru, menningu, minjar, samfélag og efnahag. Við í Viðreisn viljum tryggja orkuöryggi land allt með uppbyggingu og styrkingu flutningskerfis, raforku og koma í veg fyrir að orkuskortur hamli byggðaþróun og þróun í efnahagsmálum. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, þakka ræðumanni, hv. þingmanni góða ræðu. Það einmitt góð spurning sem kemur upp, hvaðan á orkan að koma? Því að við glímum við þetta vandamál núna hérna á Íslandi að við erum með
80% af allri orku sem við framleiðum, stóriðum bara mergsýgur í rauninni íslensk fallvötn hérna til þess að knýja sig. Það er alveg stórt hlutfall. Þannig að ef við spyrjum okkur græna framtíð og lausnir í loftslagsmálum, þá getum við líka spurt okkur hvort að hlutfall stóriðjunnar ekki að vera minna hérna á Íslandi. Og ef svo þá það fullt af orku í allt annað sem losnar það, mjög auðveldlega. Og ég veit að sumir flokkar hafa talað það að við eigum að taka alla skítugu framleiðsluna frá öðrum löndum og framleiða á umhverfisvænni hátt hér, sem gengur ekkert rosalega langt. Við getum ekki framleitt það rosalega mikið af orku í viðbót. Áætlanir sem eru hérna myndu bæta við einhverjum 1/3 11 gigawattstundir eða eitthvað slags með 19 núna, árið 30, þannig að það er 1/3 af því sem yrði. Og það er ekkert rosalega mikil viðbót svona í hnattrænu samhengi. Þannig að spurningin er ekki, ættu við ekki að hugsa einmitt öðruvísi heldur en þetta, í staðinn fyrir að fara í gömlu lausninar, hvernig getum við gert einmitt sjálfbæra, nýja og græna framtíð með orkunni sem við höfum, sem þarf ekki nauðsynlega einmitt þessa framleiðsluferla sem við erum með að kafna út af. Og þegar við spyrjum hvaðan kemur orkan, erum við ekki þegar bara með hana. Það svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Tómas Möller. Forseti, takk fyrir. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir frábærar spurningar. Eins og ég sagði áðan, ég hef talað við nokkra sérfræðinga á þessu sviði og þeir segja mér til dæmis að bara með tækni, stafrænu lausnum, betri túrbínu tækni, raunin hægt að framleiða mun meira rafmagn með núverandi virkjunum, með að stýra vatninu betur, stýra straumnum betur, stýra dreifingunni betur. Þannig að við treystum svolítið á hugvit núna til þess að leysa þetta mál. Líka má nefna að kannski, að því hún nefnir álverin, kannski Ísland bara besta land í heimi til að framleiða ál. Það eru komnar lausnir í Straumsvík þar sem koldíoxíðinu bara dælt onni í hraunið. Þetta er eina hraun í heiminum sem tekur við koldíoxíð. Ég heyrði í gær að steipufyrirtæki hér í bæ að fara að dæla koldíoxíði inn í steipu. Þannig að það eru alls konar svona hugvitslausnir á þessum vandamálum sem við þurfum að nýta okkur, einmitt, ekki bara fleiri uppistöðulón, fleiri virkjanir, heldur nýta núverandi kerfi betur þannig að það framleiðir meiri orku og bara án mikillar fjárfestinga. Viðbót. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Fyrir rúmum áratug síðan, alveg vel þá verður að vera 2 núna, fór Svíþjóð í uppfærslu einmitt á orkukerfinu hjá sér, þar sem orkukerfið virkar í rauninni í báðar áttir, líka frá heimilum sem jafnvel framleiða rafmagn og geta selt út á netið. Það var gert með innleiðingu til dæmis snjallmæla sem maður hefur heyrt svona ákveðna gagnrýni gegn, að það sé nú eitthvað skipulag einhverja sem að vilja marksjúga almenning og svo framvegis. Mér finnst það rosalega merkilegur málflutningur, svona tækniþróun einmitt sem að getur gert gríðarlega mikið fyrir okkur í einmitt að nýta orkuna betur, að sjálfsögðu hægt að nýta á slæman hátt, þá þurfum við meira gagnsæi til þess að passa upp á þess ekki misnotað, alveg eins og internetið leysir úr læðingi gríðarlegan samskiptakraft en líka notað í alveg gríðarlega slæmum tilgangi og við þurfum alltaf að vakta og vera að vita af göllunum þegar við innleiðum nýja tækni og nýja þróun. Þannig að það eru rosalega mörg tækifæri einmitt, önnur heldur en það bara að virkja. Og mér finnst það eiginlega vanta einmitt í þessa innleggið á þessari þingsályktun. Til hvers verið að bæta við? Af hverju það nauðsynlegt en ekki aðrir kostir til framtíðar?
eins og til dæmis snjallvæðing eða betri tæknilausnir í virkjunum og þess háttar. Það vantar það samhengi til þess að við getum í rauninni tekið ákvörðun meira. Svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Tómas Möller. Forseti, ég vil aftur þakka fyrir góða spurningar. Ég vil bara nota tækifærið hérna. Ég get talað þetta í allan dag, fram á kvöld. Þetta svo spennandi svið. Það svo margt áhugavert í gangi í þessum málum og öll efnahagsþróun á Íslandi á næstu árum mun byggjast á orkunni sem fæst og umhverfismálum. Þannig að hæstv. Ráðherra í kjörstöðu til að hafa gríðarleg áhrif á svo mörg mál á næstu árum. Af því að ef við horfum bara á atvinnuvegi, bara sem dæmi, við getum framleitt allt okkar grænmeti hérna á Íslandi. 80% af því flutt inn í dag. Við getum framleitt hér vörur og boðið þjónustu sem orkutengd og umhverfistengd sem getur haft gríðarleg áhrif á allt okkar efnahagslíf og framtíð og tækifæri fyrir ungu kynslóðina, ný störf og þess háttar. Þannig að hér kjörfæri til að hafa gríðarleg áhrif og ég vona að núverandi ríkisstjórn taki sér tak og fókuseri á þetta mál með leyfi forseta og geri þetta að algjöru forgangsmáli. Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Við erum að ræða rammann, áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða. Mig langar fyrst til að ræða þá stöðu sem uppi að við erum að vannýta orku sem við höfum þegar framleitt með ærnum tilkostnaði á alla mögulega máta. Við erum að vannýta hana með því að hafa ekki dreifikerfi sem virkar fyrir landið allt. Og það eiginlega ekki að mínum að þetta hægt að fara út í þessa umræðu hér og nú hefur verið töluvert rætt hér umhverfi þess að við erum að leggja fram þennan ramma allt frá því hvað stendur í stjórnarsáttmála og fyrirvara stjórnarflokka yfir í það að þetta hefur ekki rammi verið ræddur svo árum saman og svo framvegis og svo framvegis. En það ekki heldur hægt að ræða þetta án þess að tala dreifikerfið. Það skiptir máli að útfæra löggjöfina þannig að hún tryggi sölu og orku til almennings, en við þurfum líka skýrari leikreglur á þessum markaði. Við þurfum að tryggja að orkan fari á almennan markað til heimila landsins, til fyrirtækja landsins, til viðbótar við stórnotendur og orkufrekan iðnað. Og ég held að það liggi fyrir að við þurfum löggjöf, vegna þess að almenningur mun ekki keppa í verði við þessa stórnotendur í heimi þar sem vaxandi eftirspurn eftir grænni orku. Og það ekkert sama sem merki á milli þess að aukin orkuframleiðsla muni leiða af sér að þessir aðilar verði í fyrirrúmi. Við þurfum auðvitað að uppfylla samkeppnislög hér eins og annars staðar, en það eru hvatar innan Evrópusambandsins í reglugerðinni þar, lagaumhverfinu þar, til þess að fara þessa leið. Það eru sterk rök fyrir niðurgreiðslu til köldu svæðanna okkar sérstaklega. Þetta þarf hins vegar að fara í gegnum skattkerfið. Svo dæmið sé tekið og ríkið hefur bara fullt leyfi og fullt erindi í það að fara í það verkefni að tryggja orku til þessara svæða. Það hefur svolítið verið í umræðunni eftir að það komst í hámæli við hvaða aðstæður heimili, sveitarfélög á þessum köldu svæðum búa við, að Landsvirkjun þurfa að grípa inn í með einhvern veginn öðru samningum. En það bara rétt að halda því til haga. Ábyrgð Landsvirkjunar mjög mikil í orkubúskap okkar. Þeir bera ekki ábyrgð á orkuöryggi heimila. Það eru bara aðrir aðilar sem gera það. Það erum við hér sem gerum það. Við þurfum að tryggja þetta og mér langaði bara að halda þessu til haga. Það þarf skýra pólitíska stefnumörkun þetta mál líka og Alþingi þarf bara að koma og taka betur utan fólkið í landinu hvað þetta varðar. Þetta skiptir máli. Þetta skiptir máli fyrir fólk og fyrirtæki þessara svæða, fyrir samfélagið, en þetta skiptir líka máli fyrir umræðuna okkar vernd og orkunýtingu landsvæða. Nýtingin á þeirri orku sem fyrir þetta gríðarlega mikilvægt innlegg í þá umræðu hvað eigum að vernda og hvað eigum að nýta af öðrum landsvæðum. Þegar við ræðum stöðu raforkumála almennt á Íslandi þá blasir við að fókusinn á breytta tíma og orkuskiptin.
Það stóra viðfangsefni núna. Við stöndum fram fyrir rafvæðingu samgöngum almennt, á landi, á sjó og í lofti. Þetta allt á fullri ferð. Meginland Evrópu, þar mun þurfa vetni til að mæta orkuþörf þar í stað jarðefnaeldsneytis og allir flokkar hafa sammælst hér á landi orkustefnu til 2050 þar sem miðað við að Ísland verði búið að losa sig við allt bensín og allar olíur það ár. Og það stór breyting. Við erum að verja tugum milljarða á ári fyrir að kaupa slíkt eldsneyti núna. Það jafngildir heildarframlögum okkar ríkissjóðs til allra háskóla landsins, svo við setjum þessa hluti í samhengi. Við erum ekki bara að tala hérna útlagðan kostnað. Við erum að tala gríðarlegan ávinning ef við náum þessu í gegn. En þessi stefna orkuskipti, hún kallar á græna orku og það snýst málið Og þá kemur kannski í stóru dráttum tvennt til. Hvernig getum við nýtt betur og annan hátt á orku sem við höfum núna og hvernig og hvað mikið framleiðum við af nýrri orku. Og við erum að horfa líka fram á, því við erum líka hér með samfélag til að reka, að það aukin eftirspurn utanfrá vegna markmiða annarra þjóðum orkuskipti og vegna þeirra staðreyndar að við búum við þá eftirsóknarverðu stöðu að geta framleitt græna orku. Og það líka ásókn framleiðenda sem finna aukna eftirspurn eftir vöru sem framleitt með grænni orku. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum að taka til skoðunar og þetta auðvitað stórkostlegt tækifæri ef við höldum rétt á spilunum. Og þegar kemur síðan að betri nýtingu á orkunni, þá auðvitað staða dreifikerfisins eins og við talaðum, en það hægt að gera ýmislegt annað til að nýta orkuna betur í hringrásarhagkerfinu. Stækkun á núverandi orkuverum líka mikilvæg leið og þar liggur fyrir mál ráðherra og ég held að það sé mjög mikilvægt skref og hefur kannski þá kosti umfram margt annað sem hér til umræðu. Við eigum að geta farið í það tiltölulega hratt og það skiptir líka máli að við séum ekki að tapa enn frekari árum í tíð samstarfs þessara ágætu þriggja flokka sem hér áður fyrr. Þannig að þetta þarf að gerast allt samhliða. Við þurfum að vinna þetta og það er kannski sem ég hef helst áhyggjur af með því hvernig málin lagt upp hérna af stjórnarflokkunum. Þegar kemur að nýjum kostum þá þurfum við auðvitað að huga að öðrum möguleikum en vatnsaflsvirkjunum. Við þurfum að gera það líka og ég ætla að leyfa mig kannski að segja það að vatnsaflsvirkjunar skeiðið í Íslandssögunni eins og við höfum þekkt það, því fara nú senn að ljúka vegna þess að það einfaldlega fáir góðir kostir eftir nýir og andstaðan í samfélaginu mikil. En við höfum aðra kosti til viðbótar við það að nýta betur það sem fyrir og það við erum að tala nýja orku og þar vindurinn ein raunhæfasta lausnin. Við getum náð mjög mikilli raforkuframleiðslu á vindmyllusvæðum sem skilur ekki eftir sig spor í neinni líkingu við vatnsaflsvirkjanirnar kjósi menn að ganga til baka. Vindorkan hefur líka þá kosti að hún gott mótvægi við stöðuna í vatnsbúskapnum og við vitum það líka að tækniframfarir að gera þetta mun hraðvirkari orkuframleiðslu kost. Þannig að ég verð að segja líka hér til viðbótar að það hefði verið mjög æskilegt að við værum að fara í þessa vinnu núna með ramman og hefðum stæðu styrkari fótum hvað varðar stefnumörkun í vindmylluframleiðslu, vindorkuframleiðslu, ætla ég nú að segja, en við gerum og þar enn hægt að tala glötuð ár. En þetta verkefni framundan og mig langar hér aðeins í lokin, af því ég sé nú að ég að renna út á tíma og það einhverjir kaflar hér ósagðir en þeir munu komast til skila einhvern tíma. Mér langar aðeins að því að ég veit að við erum komin þangað og það kannski ágætt að líta á kostina við alla þessa töf. Það flesti flokkar séu komnir, þeir eru alltaf komin nær í stefnu sinni og sína málefnin en þeir voru fyrir einhverjum árum síðan. Við höfum í Viðreisn mótastefnu sem felur í sér að loftslagsframlag íslenskrar orku felst í sjálfbærri og ábyrgri nýtingu orkulinda og mér langar til að lesa upp þessa 4 punkta og ég efast að það sé endilega mikla mótbárur en mér finnst þetta bara skipta máli sem innlegg í þetta vegna þess að þetta eru mál sem best væri að allir flokkar sammæltust það er að segja þennan ramma. Við höfum lagt áherslu í okkar vinna á að það verði lögð áhersla á að fullnýta þá raforku sem núverandi vatnsafls- og jarðvarmavirkjanir geta framleitt með uppbyggingu og styrkingu flutningskerfisins eins og ég nefnt. En við bætum líka nýtinguna með snjallvæðingu og hagrænum notkunarhvötum sem ég sakna svolítið að sjá og veit að hæstv. Ráðherra manna líklegastur í þessari ríkisstjórn kannski til að hafa skilning og vilja nýta sér. En það skiptir einfaldlega máli. En við horfum líka á staðbundnari lausnir eins og smávirkjanir. Punktur 2
Sé þess þörf verði aukinni raforkueftirspurn mætt með nýrri orkuvinnslu þar sem sjálfbær nýting og lágmörkun umhverfisspors haft að leiðarljósi og sérstaklega verði litið til uppbyggingu vindorkugarða. Punktur 3 sem við höfum verið að vinna með að losun gróðurhúsalofttegunda frá jarðmannavirkjunum verði takmörkuð með öllum tiltækuráðum og kvaðir lagðar á framleiðendur orku úr háhitasvæðum að binda lofttegundum í jörðu eða nýta hana til umhverfisvænnar framleiðslu. Við eigum tæknina. Það verið að vinna þróun slíkra tækni hér á landi. Þannig að það bara mjög mikilvægt að við missum ekki að lestinni þarna. Og í 4. lagi svo að framleiðsla umhverfisvæns rafeldsneytis, til dæmis vetnis og metans, verði eld og komi þá í stað mengandi jarðefnaeldsneytis hérlendis og mögulega erlendis vegna þess að það gríðarlega vaxandi eftirspurn eftir vetni. Nágrannalönd okkar sem að mörgu leyti búa við svipaðar aðstæður við en engan hátt komast nálægt því að vera með jafn gott forskot og við í þessu, þau eru farin af stað. Þar eru stjórnvöld farin að aðstoða fyrirtæki við að marka sér sess á þessum markaði og það óbærilegt næstum að hugsa til þess að við missum þar af lestina. Þetta eru hlutir sem ég myndi vilja sjá rædda samhliða þessum ramma. Þannig að Ísland verði óháð innflutningi eldsneytis með hjálp innlendra orkugjafa og við getum síðan í framhaldinu marka spor okkar í heiminum með okkar hugviti og okkar orku þegar svo ber undir. Forseti, tíminn liðinn. Við eigum mikla vinnu framundan. Mig langar aðeins að nefna eitt. Riddarinn hugum prúði, Don Quixote, hann barðist hetjulega við vindmyllur á sínum tíma. Ég vona að vinna okkar hér í þinginu verði árangursríkari og byggð á staðreyndum og sameiginlegri sýn á þar hvar hagsmunir lands og þjóðar liggja í nútíð og framtíð. Þetta verður áskorun, forseti. Ég ætla að trúa því að þingið standi undir henni. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hv. þingmaður minntist einmitt á heimilin í ræðu sinni og mér langaði einmitt að koma inn á það því að það hefur ekkert verið talað neitt rosalega mikið þann málaflokk, svona mikilvæga málaflokk í raforkumálum hérna í þessari umræðu. Svona mikilvægast hlutin, grundvallar forsendur þess að við náum í rafmagn og passum upp á hita og orku fyrir landsmenn. Það alveg nokkuð stór hópur sem hefur haft áhyggjur af raforkumálum, svona í kjölfar til dæmis orkupakkana og svo framvegis. En í þeim einmitt og sérstaklega í 3. orkupakkanum bætt við ákveðnum skyldum á stjórnvöld og líka tækjum til þess að tryggja orkuöryggi og gæði orku og sanngirni til þess í verði til heimila og ef að stjórnvöld velja líka lítilla fyrirtækja, ekki stóriðjunnar. Mér finnst þetta einmitt mjög áhugavert í samhengi þessarar þingsályktunartillögu því að ég hef ekki fengið að sjá í rauninni hvernig stjórnvöld hyggjast tryggja orkuöryggi heimila og lítilla fyrirtækja. Þessi tillaga segir, jú, við ætlum að setja fullt af fleiri virkjana til orkunýtingar og það verður til fullt af virkjunum sem ætla að virka, en í hvað? Hvernig eru heimilum tryggð örugg orka út allt land í góðum gæðum, sem sagt loftslagslega séð, ekki með upprunavottorð sem eru kjarnorka á bakvið eitthvað svo framvegis og á einmitt sanngjörnu verði. Það held ég grundvöllur þessarar tillögu sem við þurfum að huga að hvernig við getum svarað. Þannig að ég hlakka til þeirrar umræðu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir andsvarið. Þetta nefnilega svo áhugavert og ég bara tek undir það að þetta umræða sem svo mikilvægt að taka, ef ekki á undan, eins og óskandi hefði verið, þá að minnsta í samhengi við þetta allt, vegna þess að mér hefur þótt umræðan fara mjög mikið út í það að þetta sem að hv. þingmaður nefnir, og ég gerði svo sem í ræðu minni, að þetta með öryggi og jafnræði íbúa landsins,
það var eitthvað sem einhverjir aðrir ættu að sjá hvort sem það væru raforkuframleiðendur eða þeir sem sjá dreifikerfi eitthvað. Það er ekki þannig. Það eru við sem eigum að tryggja þetta. Og eins og ég segi, við höfum úrræði til þess, skattkerfið er ein leið og kannski beinasta leiðin, einfaldasta, einhvers konar mótvægisframlög. Ég meina við gerum þetta til dæmis beint til heimila, en sveitarfélögin á þessum köldu svæðum, þau eru ekki að búa við slíkt og síðan eru þau að framselja ýmsa þjónustu til heimila á háa verði og þetta veit þingmaður allt. Þannig að mér er eiginlega eitt áhugavert í þessu það því að hv. þingmaður nefnir þriðja orkupakkann. Ég eiginlega bara verð að viðurkenna að ég átta mig ekki nákvæmlega hvað eftir samþykkt pakkans eftir langa meðgöngu, hvað skilaði sér síðan af þessum neytendaverndar-málum inn í vinnuna? Hvernig umhverfi okkar hefur raunverulega breyst? Ég ætla nú eiginlega bara að leyfa mér að kasta boltanum á móti og kannast hv. þingmaður við það hafi skilað sér einhvern hátt inn. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, í rauninni einmitt ekki. Rauninni er þetta óbreytt að vel flestu leyti að því manni sýnist. En það sem bættist við var skylda stjórnvalda til þess að koma með orkuáætlun, það er þessu eldra en það er hluti af heildarpakkanum og búið að samþykkja það fyrr, gera með orkuáætluninni og fær tæki til þess eins og alþjónustukvöð sem maður getur lagt á til þess að passa að rafmagn berist til þessara aðila sem að stjórnvöld segist til að bera ábyrgð á. Áður en það var að þá gátu stjórnvöld bara gert þetta samkvæmt geðþótta sínum. En núna er þetta orðin skylda, þannig að munurinn á. Það sem að þá vantar er útskýringar á því hvernig við ætlum að sinna þessari skyldu. Og það eftir því sem best veit bara er ekki til. Ekki allavega á það skýran hátt að bara almenningur hérna úti geti nálgast það og fullvissa sig það að þeirra orkuöryggi, hvar sem þau búa á landinu, sé tryggt til framtíðar. Eins og þau hefur verið talað hérna í umræðinni, það er ekki eins og með þrífösunum allt landið og orkuöryggi eins og það var á Norðausturlandi núna náttúrulega á Vestfjörðum er mjög skrítið. Ein fyrsta reynsla mín sem þingmaður, þá varaþingmaður, var að koma í nefnd þar sem að Landsnet var bókstaflega grátbiðja áætlanir frá stjórnvöldum til þess að geta farið á lagt línur, hvert þau ættu að leggja þær. Það var rosalega lítill áhugi af stjórnarliðum á þeim fundi, fannst mér, og hefur ekki mikið gerst síðan. Þetta var kjörtímabilinu 2013-16. Og við erum enn einhvern veginn að súpa segið af því aðgerðaleysi síðan þá, núna, þrátt fyrir að það hafi verið vel vitað á þeim tíma að þetta væri verkefni sem væri bara nauðsynlegt að leggjast í. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Þetta eru mjög áhugaverðir punktar sem hv. þingmaður kemur með, frú forseti. Og kannski innlegg í það, hvernig getum við tryggt þetta? Mér hefur þótt áhugavert í umræðunni allri gallana í dreifingarkerfinu okkar og þessu ótryggu svæði. Halla Hrund Logadóttir, orkumálastjóri, þar sem hún hefur talað að það sem væri mikilvægt innlegg væri skýr auðlindastefna. Auðlindastefna getur haft margvíslega merkingu í för með sér, en hér er eiginlega átt við að við skýrum hvað við ætlum, hvernig fólkið okkar, hvernig almenningur á að njóta góðs af okkar auðlindum. Og þetta með hvernig við orkuframleiðsla okkar, sem byggir jú á náttúruauðlindum, hvernig hún gagnast fólki, þannig að jafnræðis sé gætt. Og við skulum vera með það alveg á hreinu að allt tal okkar að byggja hér upp blómlega byggðir víðsvegar land, þar sem sterkt atvinnulíf og sem laðar að sér fólk. Ég myndi bara hjóm eitt ef við tryggjum ekki þessi mál. Það sér það hver maður. Fyrsta lagi að tryggja bara að þau sitji við sama borð og aðrir íbúar þessa lands og síðan að þau séu í stakk búin til þess að taka þátt í orkuskiptum eins og við. Ég meina það gefur auga leið. Þannig að auðlindastefna sem bara unnin með þetta markmiði væri
stórt skref í rétta átt og inn í slíka stefnu kæmi þá líka væntanlega einhvers konar sýn á það hvernig við sjáum fyrir okkur að sveitarfélög til dæmis njóti fjárhagslegs ágóða af virkjunum, af hvaða toga sem þær virkjanir eru. Þetta er bara einhvern veginn viðfangsefni sem við stöndum frammi fyrir og það er mjög brýnt að við förum að beina sjónum í alvöru í þessa átt vegna þess að við erum þegar komin í þá stöðu að það er að myndast mjög mikil eftirspurn að utan og það er bara svo mikla líkur á því að við einhvern veginn bregðumst við freistingum þar af því þær eru til staðar áður en þessi stefna verður skýr. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Önnu Katrínu Friðriksson ræðuna. Nú voru við, ég og hv. þingmaður saman í umhverfis- og samgöngunefnd á liðnu kjörtímabili og ég gagnrýndi það í ræðu minni hér fyrr í dag hversu seint þetta frumvarp kom fram þá sem bar með sér svona öll merki þess að það væri ekki vilji ráðherrans til að klára málið. Nú koma fram sjónarmið fyrirvara samstarfsflokka þess ráðherra sem leggur málið fram og bara aftur fagna ég því hversu snemma það kemur fram núna. En ég veitti því athygli undir lok ræðunnar þá svona var bjartsýnistónn í hv. þingmanni þess efnis að þingið, hún vonaðist til þess að þingið réði við verkefnið að klára málið. Hvað svona, það hefur töluvert verið rætt þessa nálgun að færa virkjunarkosti úr nýtingarflokki og eftir atvikum verndarflokki í biðflokk. Hvernig slá þær hugmyndir Framsóknarflokksins hv. þingmann og hvað svona teldi þingmaðurinn líklegast ef eitthvað til að tryggja þannig sátt að málið klárist á þessu þingi þannig að við getum farið að taka til hendinni við orkupakka 4 ekki orkupakka 4, rammaáætlun 4 ætlaði nú auðvitað að segja, í stað þess að vera áfram föst í þessum hjólförum og mögulega með dautt fyrirkomulag rammaáætlunar ef okkur mistekst þetta núna. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, 2 mínútur segið þið. Þetta er eiginlega þannig að alltaf þegar ég leyfi mér að vera bjartsýn hér í ræðustól þá er ég slegin niður en ég fer bara að hætta að sýna bjartsýni. Nei, þetta er alveg rétt og ég mig langar nú kannski að bæta betur og segja ég held hreinlega að á síðasta kjörtímabili hafi þetta mál komið svo seint fram sem raun bar vitni eins og málið vindorku stefnuna, ég man nú ekki hvað málið hét nákvæmlega, hreinlega vegna þess að það væri auðveldara að segja við höfum bara ekki tíma til að klára þetta en að segja ég hef ekki stuðning í ríkisstjórninni til að klára þetta mál. Það er kannski einhver annar tónn núna, nú skal ég ekki segja hvort að nú hendi ég bjartsýni yfir hæstv. ráðherra eða hvort að það er komin einhver annar tónn. Það er náttúrulega eins og við þekkjum var meðgöngulengd þessa ríkisstjórnarsamstarfs núna á haustmánuðum og þeir hafa nú látið í það skína ýmsir ráðherrar að formenn flokkanna að þar hafi orkumálin verið mjög fyrirferðarmikil. Hæstv. Formaður Framsóknarflokksins og innviðaráðherra nefndi það sérstaklega við fyrirspurn minni hér þessi mál, rammann og þetta með flokkana, hvort það yrði lagt fram óbreytt eða ekki, að þessi mál hefði fengið mikla og þunga umræðu í stjórnarmyndunarviðræðunum. Þess vegna komu þessi fyrirmælar mér á óvart af því ég túlkaði hans þar að þetta væri frágengið. Þannig ég veit í sjálfu sér ekki og mér finnst ég bara ekki nægilega nestuð af því hvað raunverulega er í gangi þarna til þess að geta áttað mig á því hvað þarf til að við klárum þetta. Ástæðan fyrir bjartsýninni hjá mér er kannski sú að ég reyna að hefja mig upp fyrir einhverja óeiningu milli stjórnarflokkanna máli og segja bara við erum öll einhvern veginn að nálgast sameiginlega sýn á hagsmuni lands og þjóðar sem að ég ætla bara að leyfa mér að vona verði haft ofar en
sérstolt eða hvað það nú er sem stendur í veginu fyrir því að stjórnarflokkarnir nái saman. Það er þannig sem ég nálgast þetta, en mér finnst líka vanta, eins og ég kom inn á í ræðu minni, að það komi fleiri þættir saman við þetta. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka svarið. Ég held að þetta sé nefnilega mikilvægt atriði sem hv. þingmaður kom inn á í lokin svona samspil þeirra þátta og þeirra frumvarpa sem að mynda þessa heildstæðu mynd sem ætti að liggja fyrir okkur að mér þykir nú þegar. Við sjáum til dæmis að raflínufrumvarpið, það er ekki komið fram, þó að það hafi raunar átt að vera komið fram samkvæmt þingmálaskrá, sem auðvitað heyrir ekki undir hæstv. Orkumálaráðherra. Það er svona hluti af þessari, það er eitt púsl í þessa mósaikmynd sem skiptir gríðarlega miklu máli ef við ætlum okkur að ná að laga flutningskerfið. Nú síðan eru aðrir þættir sem snúa til dæmis regluverki vindmylla og þar fram eftir götunum, en það sem ég langar til að spyrja hv. þingmann er að mati þingmannsins líklegra að málin klárist til enda, ramminn og þessi tengdu mál, ef að þau eru öll til meðferðar á sama tíma, eða telur hv. þingmaður að það sé kostur að reyna að klára eitt málið og fara síðan yfir í það næsta? Það sem ég hef áhyggjur af í því samhengi er að ef við horfum fram á það að ramminn sé að velkjast í umhverfis- og samgöngunefndinni meira og minna fram á vor og með óljósri síðan niðurstöðu í lokin, að þá verði aðrir þættir eins og vindmyllufrumvarpið eða vindorkufrumvarpið og raflínumálið látið sitja á hakanum og á endanum verði þetta siglir allt í strand og að við komumst ekkert áfram í þessum málum á byrjun þessa kjörtímabils, rétt eins og allt síðasta kjörtímabil, og verðum þá á sömu stöðu árið 2023–2024 og við vorum árið 2017. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, já, ég þakka þessa spurningar líka og vangaveltur, og þetta er nefnilega mikilvægt. Ef við tökum 4 tengd mál sem dæmi, við tökum stefnu í vindorkumálum, við tökum raflínumálið og við tökum dreifikerfið og við tökum stækkun núverandi virkjana upp fyrir 10 megawatt, var það ekki? Já, ok. Já, það áður var markið 10, já. Allavega, þetta allt þættir. Niðurstaða þessara mála hafa að mínu mati áhrif á hvernig umræðan um rammann þróast. Munum við keyra upp alveg gríðarlega umræðu, sterka, keyrða áfram hagsmunaaðilum hér það að virkja meira af því að skortir, eða munum við fara í hina áttina án þess að vera með, af því þetta síðasta máli sem nefndi er það eina sem er komið fram. Hin eru óunnin og ég á bara erfitt með að sjá myndina, og mér finnst ég myndi vilja í fullkomnum heimi, meira að segja bara í okkar raunheimi, sjá ramman unnin ofan á þessar stefnur svolítið. Að minnsta kosti ofan á það við værum búin að ræða þetta og ná einhverju sýn á hvernig þetta væri. Og ég átta mig á því að það er rammi 3 og það er rammi 4 og það er rammi 5 og kannski verðum við að ræða ramma hérna og ákveða okkur einasta ári næsta kjörtímabili og kannski er það bara hugmyndin. Ég bara veit það ekki og það truflar mig, en ef það er þá finnst mér þetta alltaf því, ég ætla ekki að nota orðið tímasóðan, en mér finnst skrítið að vera að ræða þetta núna án þess að þessi sýn sé uppi. Ég meina, vindorkan fær örpláss í þessum ramma eðli málsins vegna. Við erum ekki búin að ákveða hvernig við ætlum að hafa þetta. Við vitum það ekki, við erum ekki búin að ræða þetta hérna. Þannig að það er eiginlega svarið. Ég hefði viljað sjá þetta unnið þannig. Og oft er skortur á tíma ástæða þess að við erum í svipuðum sporum og við stöndum hér, en það er sannarlega ekki málið núna. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti.
Svo við byrjum á svona aðalatriðinu, þá eru það til hvers í rauninni er þetta þingmál. Það er til þess að rauninni tryggja heimilum örugga orku og miðað við það hvernig við höfum sett upp lög og reglur hjá okkur, mögulega með litlum fyrirtækjum. Það er markmiðið með orkuáætlun hverju sinni, en þetta er ekki orkuáætlun. Þetta er áætlun um vernd og orkunýtingu. Það vantar í rauninni stóra samhengið í þetta sem er síðan hvernig á að nota orkuna. Það er að mínum mati eitthvað sem þarf að vera til fyrst og náttúrulega á alltaf að vera til. Í hvað vantar okkur orku? Það er til greiningar af því, svona sviðsmyndir hjá Orkustofnun, það eru 3 sviðsmyndir sem eru taldar þar upp. Sviðsmynd bara það hvernig orkuþörf mun þróast á næstu árum, ef bara heldur svona nokkurn veginn svipuðum dampi og við höfum gert áður. Það er sviðsmynd græna framtíð, sem er þá ákveðin orkuskipti og gerast hraðar heldur en í svona óbreyttu ástandi. Og það er rauninni samræmist svona þessum markmiðum samdrátt í kolefni 55% og kolefnishlutleysi. Og svo er það stóriðjustefna. Og þá er það bara gróflega áætlað hversu mikla orku þarf í þessar 3 mismunandi sviðsmyndir. Og það sem kannski vantar í það og er pólitísk ákvörðun er hvernig á að afla orkunar til þessara mismunandi sviðsmynda og hvernig er rauninni blandan af þessum mismunandi sviðsmyndum að mati stjórnvalda. Það er að segja hver er stefna stjórnvalda í þessu. Á að fara í að auka eða viðhalda sama stóriðjustigi og er núna. Á að minnka það hlutfall í heildar orkunotkun eða ekki. Það er lykilspurning varðandi það hvaðan fáum við orkuna. Ekki bara úr þeim virkjunarkostum sem við mögulega afgreiðum með þessu, heldur einmitt úr þeim orkukostum sem eru þegar í notkun. Eins og hv. þingmaður Tómas Möller kom hérna inn á fyrr í umræðunni, þá eru einmitt miklir möguleikar á aukinni orkuframleiðslu með tækniþróun. Og mig langar náttúrulega til að líta enn lengra til framtíðar, vonandi ekki of langra framtíðar, þar sem að við munum alveg örugglega, að mínu mati og vísindamanna, vera með kjarnasamruna orku. Dreifna orku. Þá þurfum við ekki virkjanir, vatnsaflsvirkjanir eða jarðhitavirkjanir eða notum vantarlega ekki einu sinni hitaveitu í rauninni. Þá væri miklu hagkvæmara að vera með ósnortið land. Miklu. Hvenær sú framtíð mun raungerast er erfitt að segja til um. Það var bara mjög nýlega þó nokkuð stórt skref stigið í kjarnasamruna tilraunum, til dæmis. En 50 ára eða eitthvað því líkt. Segjum það, bara gróf ágiskun. Tæknin gerist oft hraðar heldur en við búumst við, svona Murphy-lögmálinu, að svona veldisvöxturinn í tækninni, hann er oft illskiljanlegur fyrir okkur, illskiljanlegur líka. Þannig að það sem við sjáum kannski sem línulega framþróun upp á 50 ár geti gerst þeim á 25 árum. Þess vegna. Það er ekkert rosalega langt í framtíðinni. Og orkustefnan sem að þarna er undir er til ársins 2060, þegar við fyrir ekki rangt með. Það er bara eftir minni. Og við erum bara þar þá. Þá erum við komin í mögulega þennan raunveruleika að við erum að setja niður kjarnasamrunaver hér og þar landið. Þurfum ekki á miklu dreifikerfi að halda af því að öll orkan er framleidd staðbundið. Hvað þýðir það í heildarsamhenginu? Að sjálfsögðu förum við ekki með það svona bara í bankann að þetta mun vera framtíðin og við viljum einhvern veginn brúa bilið og vera örugg að sama hvort þetta gerist eða ekki, að við getum tryggt orkuöryggi heimila og smærri fyrirtækja fram að þeim tíma.
En á sama tíma þá viljum við einmitt stíga varlega til jarðar. Af því að þær framkvæmdir sem við leggjum til hérna hafa varanleg áhrif á umhverfi og náttúru. Eitthvað sem verður óendanlega mikið verðmætara í framtíð sem þarf ekki á slíkri röskun að halda til þess að sinna orkuöryggi. Þannig að miðað við framsögu og svör hæstv. Ráðherra þá lítur út fyrir að það sé sviðsmyndir græna framtíð sem verið að leggja aðaláherslu á. Og það gott og vel. Það stjórnarsáttmálinn bendir til þess einmitt líka. Og það samkvæmt sviðsmyndum Orkustofnunar gefur okkur ákveðna tölu það hversu mikla orku við þurfum í viðbót. Sú tala, hún þegar í rauninni dekkuð af þeim virkjanakostum sem eru ónotaðir. Hvað þá þeim orkukostum sem gætu verið uppfærðir með betri tækni. Þannig að það verður svona áhugavert að sjá hvernig í umræðinni þetta þingmál, þessar þingsályktun í nefndinni, hvernig verður fjallað þetta. Ég nefndi hérna í sem sagt umræðum hérna fyrr og í sérstökum umræðum með óundirbúinni fyrirspurn líka við hæstv. Ráðherra að á undanförnum árum, síðan 2018 var mesta raforkunotkun á Íslandi fyrir að síðar. Síðan þá hefur raforkunotkun farið minnkandi. Það ekki bara út af COVID. Það 2019 líka. Það alveg merkilegt. Og þetta ofan í sögusagnir einmitt að rafmyntir séu hérna sópa upp heilum hellinga orku. Þrátt fyrir það. Það að vísu líka vandamál, sérstaklega hvað varðar rafmyntina Bitcoin, ekki kannski síður aðrar. Súrrafmynt gríðarlega mikið vandamál. Hún notar svona slagar upp í einmitt orkunotkun Íslands bara á heimsvísu eftir einhverjum mælikvörðum, kannski aðeins minna en það. En rafmyntir eru alveg mjög áhugaverðar og ekki tækni sem við eigum bara að slá út af borðinu eins og hún leggur sig. En það eru mismunandi útfærslur af rafmyntum sem einmitt nota mismunandi mikið af orku og við eigum tvímælalaust að segja nei við þeim útfærslum sem nota eins gríðarlega mikið af orku og Bitcoin gerir. Gjörsamlega gagnslaust að útfæra það á þann hátt. Allavega mínum mati. Já, þetta líður þetta. Ég ætlaði kannski að enda þetta þá á því sem hefur verið talað hérna í umræðu, þessi lýðræðislega umræða sem verið að tala í tengslum við þessa þingsályktun, en það kemur einmitt fram hérna upphaf greiningarðarinnar að bara að mati umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra mikilvægt að Alþingi fjalli efnislega tillögur verkefnisstjórnar. En ekki endilega afgreiði. Heldur bara fjalli efnislega þær. Það ekki, ég hef það alltaf á tilfinningunni að innlögn þessara þingsályktunartillögu á þessum tíma í febrúar, vissulega var ekki hægt að gera það mikið fyrr á þessu þingi, út af því hvernig kosningarnar voru og svo framvegis, að það sé tvímælalaust ekki tími til þess að klára þetta mál á þessu þingi. Þetta einfaldlega það umfangsmikið og eins og sagt hérna, það nauðsynlegt að fara að byrja samtalið, tvímælalaust. En það myndi hjálpa ef þetta ætti að vera lýðræðisleg umræða þetta mál, að flokkarnir sem að leggja fram innleggið í umræðuna með ákveðnum fyrirvörum gefa okkur svona vísbendingu það hvað þeir þýða. Það virðist vera svo að sumir segja að það megi taka eitthvað á verndarflokki og setja það í biðflokk og aðrir taka á nýtingarflokki í biðflokk og það sé einhver svona hrossakaup eða eitthvað svoleiðis. Er það bara algjörlega óskilgreint? Skiptir engu máli í rauninni hvað það bara það sé svona eitthvað rifrildi á milli stjórnarflokkanna það ef þið viljið taka þetta úr verndarflokki þá viljið taka hitt og svo það bara einhver svona samningaviðræður milli stjórnarflokkanna það nákvæmlega hvaða kostir það eru sem að hverfa úr hvorum flokki fyrir sig.
ef við myndum kannski fá að vita það svona inn í umræðuna, þá væri hún kannski einmitt aðeins lýðræðislegri og við getum talað um hana á opnari hátt. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, það er nú kannski ekki ástæða til þess að lengja umræðuna þessa tillögu hér mikið, en mig langar þó að koma upp og þakka hv. þingmönnum fyrir samtalið sem hér hefur átt sér stað þessa áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, af því að ég tel það vera nokkuð góðan vegvísi inn í starf nefndarinnar, hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Málið á forræði þingsins eins og hér hefur margoft komið fram og við vitum líka að þetta 6 ára gömul tillaga það bil. Og ráðherra hefur ákveðið að leggja hana fram óbreytta, en þó hefur komið fram skýrt hér í máli stuðningsmanna ríkisstjórnarinnar, bæði alls þingflokks Framsóknarflokksins og alls þingflokks Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs og einhverra þingmanna innan þingflokks Sjálfstæðisflokksins, að þeir gera fyrirvara efni tillögunnar. Og ég tek undir með hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni að það hefði kannski verið betra að fá betri upplýsingar hér í þessari fyrri umræðu tillöguna þá fyrirvara hér í dag, en gott og vel. Það verður þó tekist á við það í nefndinni og væntanlega munu þingmennirnir eða fulltrúar þingflokkanna þá geta skýrt út í hverju þessi fyrirvarar, hvað felst í þessum fyrirvörum. Ég hef enn ekki fengið svar við þeirri spurningu minni eða því hjá þessum sömu þingmönnum hvernig þeir hyggist stækka biðflokkinn, eins og það heitir. Og ég sé hreinlega ekki, frú forseti, hvernig það á að vera gert nema að ganga þvert gegn aðferðafræðinni sem við höfum unnið eftir í rammaáætlun hingað til. Þetta 3. ramminn, eins og við köllum það, og ég hef haft færi á að kanna upplýsingar á netinu sem að hæstv. Ráðherra benti á hér fyrr í umræðunni stöðuna á 4. og 5. áfanga, og það var mjög fróðlegt, sérstaklega að sjá stöðuna á 4. áfanganum, og við vitum að þar eru miklar breytingar hvað varðar tillögur vindorku og annað slíkt. Og það auðvitað mikilvægt að þingmenn leggist á eitt við að reyna að ná málinu í gegn þannig að við verði unnað, en ég er hrædd frú forseti, að fyrirstaðan verði ekki meðal þingmanna stjórnarandstöðunnar í þessu máli. Ég er hrædd að hún verði annars staðar, enda einhver ástæða fyrir því að ramminn hefur setið fastur í þinginu árum saman. Það einhver ástæða fyrir því, frú forseti, og hún afhjúpaðist hér í umræðunni í dag með títtnefndum fyrirvörum. Og því verði ég að segja, þó að ég gangi óbangin til þessa verks að fjalla tillöguna í nefndinni og stuðla að farsælli lausn hér á hinu háa Alþingi, að þá velti ég fyrir mér hvort að hv. þingmenn, stuðningsmenn ríkisstjórnarinnar ætli að vinna með okkur í stjórnarandstöðunni að því að reyna að klára þetta mál, eða hvernig sú staða verði í nefndinni. Og þetta sannarlega frekar óvenjuleg staða, frú forseti, en það nú eitt og annað gengið á hér á hinu háa Alþingi þegar það kemur að orkunýtingu og náttúruvernd, og við munum vonandi komast í gegnum þetta mál og klára það þannig að við getum minnkað óvissuna í bæði hvað varðar verndarþáttinn og einnig nýtingarþáttinn. Það snýst það að það sé hægt að starfa eftir áætlun og eftir skipulagi sem öllum ljóst, fólki og fyrirtækjum, og síðan eins og margoft hefur komið fram í umræðunni hér í dag, bæði þessa tillögu og í sérstakri umræðu fyrr á þessum þingfundi, að þá auðvitað mjög margt ógert í að tryggja lagarammann afhendingaröryggi, flutningskerfið, öryggi til afhendingar orku til almennings og fyrirtækja annarra en stóriðju, og við verðum að vinda okkur í það mál. Það veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, hv. þingmaður minntist á það líka fyrr í umræðunni með verklag rammans, og mér finnst við þurfa aðeins að
ræða hvort að verklagið það hvernig við setjum rammaáætlun sé kannski nú orðið smá barn síns tíma og tvímælalaust gott skref á þeim tíma sem að það var sett upp, en hlutirnir hafa þróast síðan þá. Og eins og hefur kannski komið fram í umræðinni að við verðum kannski að skilja af hverju við erum að setja ákveðna virkjanir í orkunýtingar kost eða ekki, eða þó í verndarkost. Við skiljum það einmitt síður án þess að hafa stefnu það hvert okkar á að fara. Hvort við erum í stóriðjustefnu, hvort við erum í grænni framtíð og þess háttar. Þannig að það er hjálplegt að fá rammann inn eins og hann er núna svo sem. Þetta er bara ákveðin lagaskylda að leggja hann fram á því nýtt. En jafnframt því væri ekki eðlilegt að við spyrðum okkur hérna á þingi hvað þarf í rauninni að bæta við þetta ferli varðandi þau atriði sem að hafa þróast frá því að það var fyrst búið til dæmis með þá skyldu stjórnvalda að leggja fram orkuáætlun, orkustefnu og þess háttar. Hvar passar það inn í ferli rammaáætlunar gerðar? Og já, það er runn og kláð. Það svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, já, ég held að þetta sé nú einmitt það sem við höfum verið að nálgast í þessari umræðu hér í dag, að það dugar ekki aðeins að samþykkja þriðja rammann eða þessa þingsályktunartillögu, afgreiða hana með einhverjum hætti hér á Alþingi, heldur verður lagaumgjörðin öll að vera til staðar. Og ég hef skilið það svo að eftir innleiðingu þriðja orkupakkans í íslensk lög árið 2019 og þá standi ennþá mjög margt út af í lagaumgjörðinni sem varðar einmitt neytendaverndina og öryggismálin og annað slíkt, og það er það sem þarf líka að vera til staðar svo að þetta gangi allt saman upp. Þetta er vissulega flókið fyrirkomulag, en einhvern veginn verður fyrirkomulagið að vera og það þarf að reyna að lágmarka óvissuna í kerfinu. Stóra breytingin auðvitað í raforkuöflunarumhverfinu hér á landi á síðustu 15 árum, 10 árum allavega, er að við erum hætt að vera með framboðsmarkað og erum með eftirspurnar. Það er að segja, við erum með eftirspurn eftir einhverju verðmætustu vöru sem hægt er að selja allavega á Vesturlöndum í dag og í heiminum. Áður var það þannig að stjórnvöld þurftu að fara út heim til að ná í kaupendurna. Það er allt breytt. Og við verðum að aðlaga okkar kerfi, bæði löggjafarrammann og hvernig við forgangsröðum í orkunotkuninni í samræmi við það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, þetta er einmitt rosalega áhugavert sjónarhorn, þetta með framboð og eftirspurnina, af því að þetta er algjör grunnhugmyndafræði það hvernig við nálgumst í rauninni hið efnahagslega samfélag. Hugmyndafræðin sem nálgast hana út frá einmitt skorthugsuninni er í rauninni hugmyndafræði sem býr til verðmæti út frá skortstöðu. Kannski ekki í tæknilega hugtakinu, en það að ef það er skortur þá er eftirsóknin meiri og samkeppnin meiri í þessa takmörkuðu auðlind, heldur en ef að markmiðið er einmitt að veita orkuöryggi fyrir, eins og þriðji orkupakkinn segir, bara til heimila og lítilla fyrirtækja. Afgangurinn verður síðan bara að sjá sig, stóriðjan og þess háttar. Hún getur keppt á þessum samkeppnismarkaði og leikið sér með það sem þar er í boði, en að það sé ekki einmitt skortstaða gagnvart heimilum. Og ég held að þetta sé hugmyndafræði sem við verðum einmitt að opinbera á þann hátt að tala hana og passa að hún nái ekki fram að ganga skortstaða gagnvart heimilum. Það er að því að ég skil núna með þriðja orkupakkanum skylda stjórnvalda að koma í veg fyrir. En hv. þingmaður nefnir einmitt að það
virðist skorta í lagaumhverfinu einmitt eftirfylgnina með því, útskýringarna með því hvernig stjórnvöld tryggja það. Það svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Já, frú forseti, kannski einfaldasta leiðin til þess að skilja og fást við þetta verkefni að hugsa þetta sem tvo markaði. Það að segja stóriðjumarkaðinn sem vissulega nær yfir einhver 85% minni mig af orkuframleiðslunni eins og hún í dag og sannarlega samkeppnismarkaður og stýrist af heimsmarkaðsverði þó að það séu gerðir samningar til langs tíma, og síðan restin sem samt skiptir í rauninni öllu máli af því að það almenningur, það heimilin í landinu, það öll hin fyrirtækin og vöxturinn sem stuðlar að fjölbreyttri atvinnustarfsemi, búsetu allt land og öryggi, orkuöryggi í landinu, og það sá hluti sem þarf að vera algjörlega í föstum skorðum af hálfu stjórnvalda hvað varðar lagaumgjörðina og stefnuna og hvernig við ætlum að tryggja það. Og mér sýnist á öllu eftir umræðunni í dag að það sé ýmislegt ógert þeim megin í þessu máli, og það mjög mikilvægt að löggjafinn fari í það mál og ekki síður hæstv. Ráðherra og framkvæmdarvaldið, af því við verðum að hafa það í lagi. Samkeppnin mun sjá sig, verðið mun bara hækka af því að varan einstök og hún eins og besta sem hægt að kaupa, en við verðum að sjá til þess að úti landið búi fólk og fyrirtæki ekki við orkuskort sem í rauninni búinn til, hann í rauninni af mannavöldum, hann kerfislægur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar hér í seinni ræðu minni að koma örsnöggt inn á svona það sem ég held að sé, afsaka mæðina, það var smá sprettur að koma sér í salinn. Það verkefni sem bíður hv. umhverfis- og samgöngunefndar. Það auðvitað þannig að á síðasta þingi, sem sagt vorið 2021, þegar þetta sama mál var til meðhöndlunar, þá var auðvitað mikið magn umsagna sem bárust og það nauðsynlegt að kafa vel ofan í það sem þar en það var líka búið að vinna töluvert mikið með þær umsagnir, þannig að ég held að það sé allar forsendur til þess að vinna málið tiltölulega hratt, þannig að við séum ekki í þeirri stöðu, það að segja ef að það möguleiki að klára málið og koma því áfram og fyrirvarar Framsóknarflokks og þingflokks Vinstri grænna ekki þannig vaxnir að málið deyi á grundvelli þeirra, þá held ég að sé allar forsendur til að vinna þetta mál tiltölulega hratt. Og ef að það vilji til þess, þá held ég að það muni gjörbreyta allri stöðu bæði ráðherrans, ráðuneytisins og þingsins alls gagnvart næsta skrefi sem þá rammaáætlun 4. Og ég held að það væri mikið til þess vinnandi. Nú það væntanlega hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason, formaður umhverfis- og samgöngunefndar, sem fær það verkefni að stýra þessu í gegnum umhverfis- og samgöngunefndina. Og ég held að það væri mikið til þess vinnandi að nálgast málið þannig að menn ætluðu að klára það hratt. Við erum alveg komin í ágætisæfingu að klára flókin mál tiltölulega hratt. Þau eru mýmörg málin í gegnum COVID-tímabilið sem hafa verið flókin og umfangsmikil en afgreidd tiltölulega hratt í gegnum þá nefnd sem þau voru unnin í. Og á hverju segi ég þetta? Ég hræddur það, og að fenginni reynslu, að ef að málið verði svona enn til meðhöndlunar þegar kemur að þinglokum, þá gef ég mér nú að vindmyllumáli verði komið fram og raflínumáli verði komið fram og
og önnur þau mál sem að fylla inn í þessa mynd sem við fjöllum hér um. En ef að við verðum með þetta mál til umfjöllunar undir lok þingsins, þá eru lífslíkur þess mun takmarkaðri heldur en ef við nálgumst það þannig að ætla að klára það hratt og vel. Ég held að ágreiningur innan ríkisstjórnarflokkanna hljóti að vera þess eðlis að menn geti fundið út úr því tiltölulega hratt hver lendingin getur verið, því að í umhverfis- og samgöngunefnd skiptingin þannig nú að það eru 6 fulltrúar stjórnarflokkanna og 3 stjórnarandstöðu. Þannig að auðvitað það þannig að stjórnarflokkarnir gera bara það sem þeim sýnist með þetta mál. Og ef að það engin meining á bak við þetta, þá fyrsti tíminn bestur að það komi fram og það sé þá ekki verið að sóa tíma nefndarinnar í þær æfingar. Og þess vegna bara brýni ég hæstv. Ráðherra til að ýta fast á eftir gagnvart nefndarformanni flokksins, Vilhjálmi Árnasyni, þeim hörkuduglega þingmanni, að keyra hratt á þetta. Það liggur allt fyrir málið. Það búið að leggja þetta mál fram óteljandi oft. Það búið að umsagnaraðilar eru búin að senda margar umsagnir, margir hverjir. Mjög ígrundaðar allar umsagnir sem að komu hér fram á síðasta þingi. Málið raunverulega tilbúið til lokavinnslu nefndar. Jafn ótrúlega það kann að hljóma. Þannig að ég bara, eins og ég segi, vil við þetta tækifæri brýna fulltrúa í umhverfis- og samgöngunefnd til þess að vinna málið hratt út frá því að við verðum hér tilbúin til að taka afstöðu til þess og klára það, nú eða henda því út af borðinu ef það verður niðurstaðan, en einhvern tímann öðru hvorum, ég held að það sé raunhæft að það verði einhvern tímann miðjan mars sem að málið væri takt til annarrar umræðu. Það þarf ekki meiri tími en það innan umhverfis- og samgöngunefndarinnar. Ég vildi bara leggja þetta hérna inn í lok þessarar umræðu. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það skilja allir skjölin sín eftir hérna í ræðustól þingsins. Ég ætla að klára hérna í þessari umræðu svona mál sem að einbræði hérna á í andsvörum við hv. þingmann Þórunni Sveinbjarnardóttur einmitt vinnulag rammans. Hvernig kannski þetta orðið svona barnsins tíma, hvernig við vinnum verndar- og orkunýtingaráætlun, að þetta sé í rauninni eitt af mörgum púsluspilum sem þarf nú orðið að vinna. Og við þurfum að sjá hin púsluspilin til þess að skilja hvernig þau passa saman. Þannig að ég allavega tel að það sé tiltölulega erfitt að afgreiða þessa tillögu á þessu þingi. Ég held að það sé ekki alveg nauðsyn að gera það heldur. Ég held að líka ekki lífið á hvað það varðar. Og ég skynja það allavega ekki af svona greinargerðinni að það sé endilega ætlunin með framlagningu þess, heldur að hefja einmitt samtalið í stærra samhengi ekki bara verndar- og orkunýtingaráætlun, heldur einmitt orkustefnu sem að stjórnvöld þurfa líka að leggja fram. Hvaðan kemur orkan, hvert á hún að fara, hvort erum við að fara í einmitt græna orkustefnu eða stóriðjustefnu líka, hvernig á hlutfallið að vera í þessu og hvernig áætlun tækniuppfærslur sem að nýta orkuna í þeirri framleiðslu sem við erum með nú þegar betur. Ég sé, hæstv. Ráðherra segir þessi frumvarp á leiðinni. Þetta eitt af þeim púsluspilum sem við þurfum að safna saman til þess að skoða heildarmyndina hvað það varðar. Og tvímælalaust nauðsynlegt að leggja þetta mál fram, alveg bókamál, og kannski púslast það allt rosalega auðveldlega og myndin verður okkur mjög ljós til þessum tiltölulega stutta tíma sem eftir af þessu þingi. Ég ætla að leyfa mér að bara efast að gefa henni reynslu hvað allt hreyfist rosalega hægt hérna, þá ég ekkert rosalega bjartsýnn, mér finnst það eins og hv. þingmaður Bergþór Ólason kom inn á áðan, ef þetta tefst eitthvað svona fram í
fram í apríl, maí að komast að einhverju niðurstöðu, þá er ekki séns að þetta komist nokkuð. Bara svona eins og var minnst á áðan, ekki út af stjórnarandstöðunni, heldur einmitt út af það að stjórnarflokkarnir eru að toga mál úr vernd yfir í bið og úr nýtingu yfir í bið. Það virðist vera svona bitbeinið það hvað fær að vera eftir í hvorum flokki, og þá er bara þessi klassíska svona samningatækni að reyna að toga til svona þá bita sem að hinn aðilinn vill síst að missa úr verndarflokki eða úr nýtingarflokki, og svo endar það einhvers staðar að það er búið að setja sig á að þeir kostir sem eru svona sársauka sístir flytjast yfir í biðflokkin. Við vitum ekki hvort að næst niðurstaða það. Það væri áhugavert að heyra það einmitt í þessum fyrirvörum sem að komu hérna og lagt inn í lýðræðislega umræðu svona, hvað það bil er verið að tala hvaða kostir eru í boði. Því að ég tel mig alveg vera viss að stjórnarandstaðan hafi eitthvað svona orð að leggja í þá umræðu, en við vitum alveg að niðurstaðan verður svo sem að ríkisstjórnin ákveður, og þá allir þingflokkar ríkisstjórnarinnar. Þannig að við verðum hérna áhugaverðir áhorfendur í því að sjá hvernig þetta mál spilast, en ég minni einmitt á heildarpúsluspilið. Að það er ekki nóg að samþykkja bara hérna ætlum við að setja þessa kosti í virkjana, í nýtingarflokk, þessi í verndarflokk og halda þessum í biðflokki. Við þurfum að sjá til hvers er verið að setja ákveðna kosti í nýtingarflokk. Í hvaða orkan að fara sem að er að koma úr þeim kostum. Bara það bil. Ég er ekki að biðja nákvæma greiningu á því að þetta fyrirtæki og hitt fyrirtæki er að koma að nýta nákvæmlega þessa orku, heldur stefnulega séð. Er þetta að fara í græna orku? Er þetta að fara í stóriðju orku? Er þetta að fara í orkuöryggi ýmissa landshluta og þess háttar? Bara þessa almenna flokkun á því hvernig orkan á að nýtast. Að lokum tekur til máls hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmönnum fyrir umræðuna og ég held að, og svo í því miður, og ég þakka nú líka forystumönnum stjórnarandstöðu sína skilninga, ég þurfti aðeins að skjótast á meðan þessu stóð, en ég búið að fá upplýsingar svona hvað gerðist í umræðunni þegar ég var ekki á vettvangi. Og þá finnst mér í það heila, bara segja það eins og að umræðan var bara málefnaleg og uppbyggileg. Og mér finnst það gott. Þetta er kannski margt sem að mun alltaf koma í ljós þegar menn fara að ræða þetta. Það er sem verið búið að velta upp allra handa spurningum. Tengdist líka umræðu sem hv. þingmaður Bergþór Ólason hafði forgöngu í morgun, þar sem vorum að tala stöðuna á raforkumarkaði, og það er alveg sér og burtséð frá öllum römmum og öðru slíku að þá er ákveðin vinna sem við erum að fara í og hefðum gert það hvort heldur sem er. Og þetta er auðvitað ekki þannig málaflokkur að því að margir tala og eðlilega menn þurfa að hafa heildarmynd og slíkt, allt mjög mikilvægt að hafa eins mikið undir sem mögulegt er, en það verður aldrei, menn mun alltaf geta bætt við og sagt það þarf meira. Það er eins og hér komið fram að þá er þróunin mjög hröð í þessu og það eru mjög mörg horn að líta, en aftur út af þessari vinnu líka, en líka bara fyrir þjóð, að þá fórum við í grænbókavinnuna sem að verið að vinna mjög mikið að. Og hvað á grænbókin að gera? Grænbók er stöðumat, það er ekki stefna. Til þess að draga fram stöðu flutningskerfisins, hvar eru töpin og hvar eru veikleikarnir og hvar eru flöskuhálsarnir, hvað er hægt að gera til að fá betri nýtingu og hvað eru við bara að virkja mikið, hvað er hægt að fá fram, til dæmis með það frumvarp sem að ég tilkynnt ég legg fram með stækkun virkjana, og hvað þurfum við mikið í orkuskiptin. Þetta á alltaf að koma fram í grænbókinni til þess að aðstoða hv. þingmenn
og þjóðina, þegar ég vonast til þess að það séu fleiri aðilar heldur en bara þingmenn sem hafi áhuga á þessu mikilvæga máli, til þess að móta sér skoðun og taka ákvörðun. En við erum ekki búin að klára núna áfanga í 9 ár. Og þegar menn fóru í þetta, fyrsti áfangi var samþykktur 1999 til 2000 og það í lögunum að gert ráð fyrir að koma ekki minna en á 4 ára fresti koma fram með áfanga. Og mikið er búið að breytast frá því að byrja á þessu og mikið mun breytast í framtíðinni. En ég held að þetta verklag sem er bæði opið gagnsætt og svo sannarlega koma margir að því, og hv. þingmaður Bergþór Ólason var að vísa til þess að bara núna í þinginu liggja fyrir mjög margar umsóknir vegna þess hve oft málið hefur komið fram. Það er búið að velta flestum steinum, þó þetta er mikilvægt að fara yfir hlutina aftur. Að þá erum við með gríðarlega mikið af gögnum til þess að byggja okkar ákvarðanir á. Það er algjörlega óumdeilt. En ég vek bara athygli á því að mér fannst einhvern veginn og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson eitthvað vera, og það hefur verið eitthvað misskilningur, ég hef ekki talað nógu skýrt, að mér finnst þetta vera einhver umræðuvettvangur og við ættum alls ekki að klára. Það er fullkominn misskilningur. Það er algjörlega fullkominn misskilningur. En ég sagði að ég taldi skýrt í framsöguræðu minni að það væri mikilvægt að menn klári þetta. Það hefur, og ég hef alveg, og svo sannarlega oft tekið þátt í nefndarstarfi hér í þinginu. Það er alveg eðlilegt að þingmenn segi við fáum svo skamman tíma, þetta er of lítill tími til að afgreiða mál og maður er svona óöruggur með þetta. Það er ekki hægt að segja það um þetta mál. Það er ekki hægt að segja það. Þetta mál kemur núna mjög snemma fram. Og það eru margir mánuðir sem eru framundan fyrir hv. þingnefnd til að vinna þessi mál. Þannig að tíminn er ekki ástæða fyrir því ef menn vilja ekki klára þessa hluti. Það sem er erfitt í þessu, og ég held að sé að því að menn tala mismunandi sjónarmið, mismunandi flokka, á nokkuð svar. Ég held að þessi samt sem alltaf alveg sama hvað einstaklingur fengi þetta verkefni. Þetta er ekkert auðvelt. Ég held að fyrir fáa væri bara mjög einfalt að taka þessar ákvarðanir, sérstaklega viðkomandi væri búið að skoða þetta. Þetta er alltaf kostir og gallar. Það er að hjálpa okkur hlutir eins og til dæmis með vindorkuna. Á þessum árum, undanförnum árum, þá hefur breyst gríðarlega mikið. Það er hægt að framleiða miklu meiri orku eða búa til miklu meiri orku úr vindmyllum heldur en áður. Ein vindmylla getur framleitt núna 250 metra há, eftir því sem best veit 12 megawatt. Bara til þess að setja í samhengi þá eru Kárahnjúkar 710 megawatt. En við hins vegar, það eins og ég nefndi í frásögninni, engin rós er án þyrna. Það eru bæði kostir og gallar við vindorkuna. En þetta er allt það sem menn þurfa að vega og meta. Menn ákváðu að fara þessa leið, það er að segja að vinna þetta með þessum hætti, sem að ég held að allir, langflestir segi því það er skynsamlega langast með þessum hætti. Og það sem hefur vantað í þetta ferli er það að þingið hefur ekki klárað. Það er vandinn, og svo geta menn sagt að þessi stjórnarflokkunum að kenna eða ríkisstjórnin eitthvað, en aðalatriðið er það að þetta hefur ekki verið klárað. Og það er ekkert leyndarmál, og þess vegna bara ég að benda hv. þingmönnum á heimasíðuna ramma.is að þar er verkefnisstjórnin sem núna, því það er misskilningur að það sé ráðuneyti sem vinna þetta, það er sér verkefnastjórn. Verkefnastjórnin kallar til faghópana og verkefnastjórnin vinnur þetta, og það er á nokkuð svafa mun hv. þingnefnd eða jafnvel þingnefndir kalla verkefnastjórnina til að fá beint frá þeim þær upplýsingar sem þarf. Mér finnst til fyrirmyndar að þeir séu með þetta með þessa heimasíðu þar sem maður getur skoðað þessa hluti. Það er líka hægt að skoða stöðu mála á vef Orkustofnunar. Þannig að upplýsingar liggja fyrir en við þurfum að taka ákvörðun. Og á hverju þurfum við að taka ákvörðun? Við erum með mjög háleit markmið í loftslagsmálum. Auðvitað jafnvel þó að það væri ekki, þá væri mikilvægt að gera þetta upp á framþráðunni í þjóðfélaginu vegna þess að við erum í einstakri stöðu Íslendingar vegna þess að við fórum hérna í orkuskipti 1 og orkuskipti 2 og við erum búin að stæra okkur af því og aðrar þjóðir öfunda okkur af því í áratugi, kannski árhundrað, allavega áratugi. Og nú ætlum við að stíga metnaðarfyllri skref og við þurfum að klára það verkefni. En það gerum við ekki öðru en að hafa orku. Ef að menn eru þeirra skoðunar að það sé hægt með einhverjum öðrum hætti, þá menn bara að segja frá því. En ég, með því að horfa á þetta verkefni
Og fyrir mér þetta núna að, jú, það mikilvægt að tala það, en við þurfum að hins vegar, við erum dæmd af því hvað við gerum en ekki hvað við tölum Að þá sýnist mér að það augljóst, það þarf að fara í betri nýtingu á orkunni, sem felst meðal annars í flutningskerfum, það felst í þessum frumvörpum, ekki bara varðandi stækkunum og virkjunum, heldur sömuleiðis varðandi einföldun, varðandi varmadælurnar. Það er ekki tæmandi. Og menn tala hérna stjórnmálavæðingu og ýmsa aðra þætti. Síðan eru hlutir eins og við erum bara búin að ræða og hv. þingmaður Bergþór Ólason tók upp í morgun sérstaka umræðu, að þegar kemur að við þurfum að hafa regluverk sem að virkar og það ekkert, regluverk eru alltaf mannanna verk en við þurfum að sjá til þess að við séum ekki í þeirri stöðu að þurfa að vera að brenna núna jarðefnaeldsneyti til þess að framleiða orku fyrir heimilin. Það er bara augljóst, það er verkefnið. Og við þurfum að hugsa það ekki bara fyrir næsta vetur, við þurfum að hugsa það til framtíðar. Við þurfum líka að sjá til þess að allir staðir á landinu hafi aðgang að grænni orku. Af hverju? Vegna þess að ef við segjum við einhvern hluta landsins því hafi ekki aðgang að henni, þá erum við að segja að því ekki taka þátt í þessari grænu orkubyltingu, því þetta er bylting. Og þetta er mjög spennandi. Menn skyldu ekki nálgast þetta þannig að þetta sé svo erfitt að það sé ekki að fara í þetta verkefni. En það þarf að gera það. Og aftur, tækninýjungarnar munu hjálpa okkur. Við höfum mörga möguleika með hringrásarhagkerfi. Við erum með orku sem kemur úr bæði gagnaverum og öðrum stórnotendum sem við erum ekki að nýta svo dæmi sé tekið. Carbfix-verkefni sem ég þekki nú mjög vel, enda fór það á stað þegar ég var stjórnarformaður Orkuveitunnar. Það er dæmi mjög spennandi verkefni sem að margar þjóðir eða flestir sem í þessu líta sérstaklega til. En hugvitið sem okkar mikilvægasta auðlind og sem betur við nóg til af, hún mun ekki tæmast þar. Og þó að þess ekki gengi frá því nákvæmlega í þessu frumvarpi, eðli málsins samkvæmt, að þá er það sem mun drífa okkur áfram í lausnum til þess að komast á þann stað sem við viljum gera, sem er það að ná loftslagsmarkmiðunum. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, það er einmitt gríðarlega mikilvægt að ná orkuskiptunum, þó ekki nema bara efnahagslega séð mitt, þegar við erum að flytja inn olíu fyrir 100 milljarða á ári. Það er ekki smáræðis upphæð þegar við erum að tala bara vöruskiptajöfnuð og svo framvegis. Þannig að ná að verða óháð innflutningi og orku er bara efnahagslega bara augljóst dæmi. Þannig að ég hlakka mikið til þess í rauninni að sjá einmitt svona upplýsingar koma frá umsagnaraðilum og í rauninni líka frá ráðuneytinu eða Orkustofnun og þess aftur inn í vinnuna með þessa þingsályktun og komandi frumvarp frá ráðherra sem að sýna okkur einmitt þessar spár þörfina á orku til komandi ára. Til þess að sýna okkur að það sé þörf á annaðhvort frekari virkjunum, tækniþróun í núverandi virkjunum, vindorku eða hvað annað það er í staðinn. Eða bara kannski uppfærsla á dreifikerfinu og -1 álver eða eitthvað því líkt. Bara sviðsmyndirnar sem í boði til þess að ná árangri á sem skemmstum tíma, á sem hagkvæmastan hátt og rauninni með sem mestum arði fyrir orkuöryggi allra landsmanna. Og þetta er ekki lítið verkefni, þetta er viðamikið verkefni, þannig að tíminn sem eftir af þessu þingi í þessari stærð verkefnis að hverfa mjög hratt, sérstaklega það eru páskar þarna og sveitarstjórnarkosningar inn á milli. Það er alveg heill mánuður sem fer af starfi þingsins bara út af því, sem er ekki gaman. Þetta er einfaldlega, við þurfum að vera líkamlega á staðnum til þess að geta sinnt nefndarvinnunni og svoleiðis. Þetta er bara staðan eins og hún er. Það er ekkert flóknara en það. Svarar andsvari hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, bara svona síðustu orðunum. Ég hef nú einhverja þingreynslu
og hef verið með annars formaður í umhverfisnefnd og í mörgum þingnefndum, stjórnarandstöðu og í þessu. Ef að menn geta ekki klárað á þessum tíma út af tímaleysi, þá gera menn nú ekki mikið. Bara með fullri virðingu. Ég er búinn að vera hérna síðan 2002 sko. Og ég gef ekkert fyrir þau rök að það sé ekki nægur tími. Ég gaf alveg fyrir þau rök og ég fekk gagnrýni. Það var á dagsetningu þetta að koma 31. mars. Og ég sagði, það er bara mjög mikla líkur að ég muni svíkja þetta, sem ég gerði. En það eru, sérstaklega í þessu máli, þá liggja náttúrulega gríðarlega miklu upplýsingar fyrir, en það þingmenn, og það er ekkert mál fyrir þingmenn, og ég veit það fyrir hv. þingmenn að kynna sér mál hratt og vel og setja sig inn í þau. Ég setti fyrir löngu síðan grænbókina af stað til þess að hjálpa meðal annars í þessu. Orkustofnun er á fleygiferð í þessu að koma upplýsingar bæði inn í grænbókina og eðlilega til þingmanna og ráðuneytis. Þannig að við munum gera allt hvað við getum til að koma því áleiðis. En varðandi hins vegar bara, svo ég klári það sem að hv. þingmaður talaði mikilvægt varðandi orkuskiptum er efnahagslega. Það er ekki bara efnahagslega, þetta er líka þjóðaröryggismál. Og þetta er líka umhverfismál. Og það er þannig að ástæða fyrir að menn alltaf að tala hvað við búum til hlutfallslega mikið orku. Já, af hverju er það? Það er vegna þess að við erum hér með græna orku og það er mjög æskilegt að vera í framleiðslu á græna orku. Þannig að menn eru að tala loftslagsmál í alvöru og tala heiminn og við höfum að gera eitthvað í því að þá erum við að gera gott með því að vera að framleiða hér á Íslandi. Ef við færðum framleiðsluna sem á Íslandi eitthvað annað, já, það er ekki gott fyrir loftslagið, svo mikið er víst. Það er alveg ljóst. Það er algjörlega ljóst. Ég veit ekki til að þessi neitstaður, vonandi eru margir að komast á sama stað og við og það er alveg til umhverfis en orkuvinnsla annars staðar. En það að færa eitthvað annað, þá gerir það ekki frá Íslandi, þá gerir það ekki út af loftslagsmál. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég er að reyna að koma þessu frá mér á bara málefnalegan hátt hvað tímann varðar, því að það er mikið upplýsingum sem þarf að koma þarna fram. Ef þær koma skýrt og skilmerkilega, þá geti þetta alveg gerst. Bara af gefinni reynslu að þá hafa oft upplýsingar ekki borist á svona auðaðgengilegastan hátt sem að maður hefði kannski viljað til þess að geta tekið upplýsta ákvörðun svona stór mál í rauninni. Og ég sé fyrir mér að þetta mál væri mjög gott ef við værum laus við að það var alltaf klippt á þingmálahalann, þannig að það þurfti ekki að byrja alveg á byrjun. Það væri mjög gott fyrir til dæmis svona mál. Gæti vel verið að grænbókin komi einmitt og sýni þetta bara svart á hvítu í tæka tíð. Það er bara fínt og þá bara klárast það, ekkert mál með það. Ég bara af gefinni reynslu að þá hreyfist oft allt miklu hægar hérna heldur en við myndum vilja. Og það er eina ástæðan fyrir því ég nefni þetta, er engin ekkert annað þar á bakvið. Hvað varðar það að flytja framleiðslu frá Íslandi eitthvað annað og það einhvern veginn verði verra fyrir umhverfið, þá er það ekki rétt. Það þýðir það að við erum einmitt með þá orku sem er afgangsstoð hérna í staðinn, sem við getum nýtt í eitthvað annað, sem að væri til dæmis umhverfisvænna. Og við erum samkeppnishæfari varðandi umhverfisvæna orku heldur en vel flestir aðrir staðir í heiminum, sem myndi gera hvað sem að við værum þá að framleiða í staðinn umhverfisvænna og samkeppnishæfara á þeim vettvangi og myndi þá frekar fasa út umhverfisvænni framleiðsluna. Og þá að minnstakosti væri það kolefnishlutlaust í rauninni tilfærslana á slíkum verkefnum. Við erum ekki í algjöru tómarúmi hérna þar sem að þetta er bara skipt á einu verkefni yfir á annað. Þetta er stærra mengi sem við erum að glíma við. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, þessi röksemdafærsla gengur ekki upp. Það er alveg ljóst að vandinn þegar kemur, og það er það sem við tekist á alþjóðavettvangi, þekki ég það mjög vel og mínu fyrri starfa þar sem við tölum mikið loftslagsmálin. Vandinn er þessi að það er verið að framleiða allra handa hluti og það er oft á tíðum með ódýrum hætti með orkugjöfum sem eru jarðefnaeldsneyti. Það er vandinn.
Og við erum hérna að framleiða þetta, stærstu framleiðslueiningarnar okkar eru með endurnýjanlegum orkugjöfum. Það er ekkert með upprunaábyrgð, það er allt annað. Þannig er það. Og við erum til dæmis með álver að því menn tala sem hafa öll á stefnuskránni að vera kolefnishlutlaus. Þannig að það liggur alveg fyrir að ef sú starfsemi eða einhver önnur starfsemi sem færi annað, að þá eru allar líkur á því að við hefðum mjög slæm áhrif fyrir loftslagið, mjög slæm áhrif. Og ástæðan fyrir því að núna erum við í þeirri kjörstöðu að nú eru menn að banka sem aldrei fyrr, því að það nú ekki verið frekar erfitt að fá erlenda fjárfestingu landsins, er það að allt í einu með sjá það, heyrðu, það er þarna, ef þeir eru með orku og þá eru nú umhverfisvæn, endurnýjanleg og við viljum fara í slíka framleiðslu. Pendúllinn er að fara og er löngu farið þangað. En auðvitað getum við ekki gert allt eins og staðan er núna, að þá er alveg gríðarleg eftirspurn eftir þessu. Hún verður vonandi ekki endalaust, ég menn á einhverju jafnvægi, eða menn eru búin að ná þessu alls staðar heiminn. En það er kannski ekki aðalatriði því að við erum alveg næg verkefni þegar kemur að okkar loftslagsmarkmiðum og líka því nýta þau tækifæri sem að hér eru og ég held að sé nú almennt sátt en aðalatriði að það er að hefja verkefni og ég met orð hv. þingmanns þannig að hann sé tilbúinn í það verkefni og ég fagna því og ég treysti þinginu fullkomlega til þess að vinna þetta vel. Fleiri hafa ekki kvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Hollustuhættir og mengunarvarnir, menntun og eftirlit, stjórnarfrumvarp, mál númer 333, þingskjal 473, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum hollustuhætti og mengunarvarnir. Tilgangur frumvarps þessa er að auka skilvirkni laganna og bæta skilvirkni eftirlits stjórnvalda. Þar sem markmiðið er að tryggja öryggi fólks á sviði hollustuhátta og stuðla að heilnæmu umhverfi. Frumvarpið er endurflutt með nokkrum breytingum í tilefni af umsögnum til þingsins og nýjum lögum umhverfismat framkvæmda nr. 111/2021, auk þess sem breytingar voru gerðar vegna nýlegs úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Meginefni frumvarpsins er eftirfarandi. Í fyrsta lagi að styrkja frekar heimildir ráðherra til að kveða í reglugerð á lágmarkskröfur sem gerðar hafa verið menntun, þjálfun og námskeið fyrir þá aðila sem þurfa að hafa þekkingu og hæfni á sviði sóttvarna, skyndihjálpar og öryggis og próf sem viðkomandi skal standast til að sýna fram á þekkingu. Þessar lágmarkskröfur eru mikilvægar til að tryggja öryggi á sviði hollustuhátta gagnvart almenningi og eiga meðal annars við sundkennara, laugaverði og sundþjálfara. Það er miðað að því að tryggja að hlutaðeigandi geti bjargað fólki úr laug, veitt skyndihjálp og endurlífgun, enda er mikilvægt öryggishlutverk á sund- og baðstöðum að ræða. Ákvæði þessi eiga einnig við aðila sem starfa við að gata eða flúra húð eða veita meðferð með nálarstungum og þurfa að kunna og geta beitt sýkingarvörnum. Í öðru lagi er í frumvarpinu skýrðar frekar eftirlitsskyldu stjórnvalda og umfang eftirlits með starfsemi og athöfnum sem getur valdið mengun eða ógnað hollustuháttum og er ekki háð leyfis- eða skráningarskyldu. Hér er ekki nýtt eftirlit að ræða heldur verið að kveða skýrar eftirlitsskyldur Umhverfisstofnunar og heilbrigðisnefnda sveitarfélaga og skyldu þeirra aðila sem háðir eru eftirliti. Mikilvægt er meðal annars að skýrt sé að skylda eftirlitsskylda aðila til að veita upplýsingar eigi við alla starfsemi heyrir undir lögin. Dæmi starfsemi og athafnir sem myndu falla hér undir eru opin leiksvæði sem þurfa að uppfylla ákvæði reglugerðar öryggi leikvallatækja og leiksvæði og eftirlit með þeim. Skemmtistaðir sem þurfa að uppfylla ákvæði reglugerðar hávaðamörk, hreinlæti á lóðum og opnum svæðum, dreifing og notkun seyru. Og frístundahúsasvæði þar sem heilbrigðisnefndum er heimilt samkvæmt reglugerð að fara fram á ráðstafanir til að minnka slysahættu í umhverfinu og tryggja almenn loftgæði. Mikilvægt er að eftirlitsaðilar geti beitt þeim úrræðum sem lögin og reglugerðir gera ráð fyrir og þörf er á gagnvart þeirri starfsemi sem fellur undir lögin. Í þriðja lagi er í frumvarpinu lagðar til breytingar á lögunum til að skýra nánar hvenær starfsemi sem felur í sér endurnýtingu úrgangs er háð starfsleyfi Umhverfisstofnunar eða heilbrigðisnefndar. Í því skyni er lögð til stærðarafmörkun á slíkri starfsemi í viðauka 4 með lögunum sem stuðlar að því að verkaskiptingin milli þessara tveggja stjórnvalda sé skýr. Í fjórða lagi er kveðið skýrar á heimild til handa Umhverfisstofnun og heilbrigðisnefndum
til að veita áminningu til að knýja á framkvæmd ráðstöfunar samkvæmt eigin fyrirmælum, svo sem starfsleyfum. Auk framangreinda atriða eru lagðar til breytingar til samræmis við ný lög umhverfisvernd framkvæmda og áætlana nr. 111/2021 og að styrkt verði gjaldtökuheimild Umhverfisstofnunar varðandi skráningu og mengandi atvinnustarfsemi sem meðal hluta þeirri stefnu stjórnvalda að auka rafræna stjórnsýslu. Einnig bætt við heimild til að bæta stjórnvaldssektum og einstaklinga eða lögaðila sem virða ekki ákvæði starfsleyfa um mengunarvarnir, hvíld svæðis, skýrsluskil eða mælingar auk ákvæðis skil umhverfisupplýsinga til að auka skilvirkni þeirra. Ekki gert ráð fyrir fjárhagsáhrifum hjá ríkissjóði vegna frumvarpsins. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessa frumvarps. Ég legg til að frumvarpinu að lokinni 1. umræðu vísa til háttvirtrar umhverfis- og samgöngunefndar. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóð, svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. 6. þingmálið tekið af dagskrá þessa fundar. Borist hefur bréf frá háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra þar sem óskað eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 317 Geimvísindastofnun Evrópu frá Birni Leví Gunnarssyni. Þá hafa borist bréf frá félags- og vinnumarkaðsráðherra þar sem óskað eftir fresti til að veita skrifleg svör við fyrirspurn á þingskjali 204 hækkun frítekjumarks frá Jóhanni Páli Jóhannssyni, fyrirspurn á þingskjali 201 úrvinnslu úrbótatillagna í skýrslu Ríkisendurskoðunar Tryggingastofnun ríkisins og stöðu almannatrygginga frá Halldóru Mogensen, fyrirspurn á þingskjali 313 nýgengi örorku frá Birni Leví Gunnarssyni, fyrirspurn á þingskjali 310 ólögmætar búsetuskerðingar frá Guðmundi Inga Kristinssyni og að lokum fyrirspurn á þingskjali 309 áfrýjun dóms Landsréttar útreikning sérstakrar framfærsluuppbótar frá Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur. Útbýtt á fundinum þingskjali 88 mannanöfn frumvarp flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri, þingskjali 491 bætur til þolenda ofbeldisglæpa skriflegt svar dómsmálaráðherra, þingskjali 492 breytingar á reglum skoðun ökutækja skriflegt svar innviðaráðherra, þingskjali 494 eftirlit Matvælastofnunar skriflegt svar matvælaráðherra, þingskjali 495 kolefnisjöfnun landgræðslunnar skriflegt svar matvælaráðherra, þingskjali 500 hagkvæmnisathugun á samgöngubótum í Fjallabyggð þingsályktunartillaga flutningsmaður Berglind Ósk Guðmundsdóttir og Njáll Trausti Friðbertsson. Þingskjali 501 geðheilbrigðisþjónusta beiðni skýrslu flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir og fleiri, þingskjali 502 fjarskipti og fleira lög, þingskjali 506 sölumeðferð eignarhluta ríkisins í Íslandsbanka hf. skýrsla, þingskjali 504 aðgerðir til að fækka bílum fyrirspurn flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson, þingskjali 505 endurskoðun skattmatsreglna fyrirspurn flutningsmaður Jóhann Páll Jóhannsson, þingskjali 506 endurheimt votlendis fyrirspurn flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir, þingskjali 507 áhrif bóluefna við COVID-19 á börn skriflegt svar heilbrigðisráðherra, þingskjal 508 dvalar- og atvinnuréttindi fyrir ungt fólk fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir, þingskjali 509 aðkoma Alþingis að sóttvarnaráðstöfunum í heimsfaraldri fyrirspurn flutningsmaður Sigmar Guðmundsson, þingskjali 510 mat á samkeppnisrekstri ríkisins þingsályktunartillaga flutningsmaður Tómas Möller og fleiri, þingskjali 511 lausaganga búfjár fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, þingskjali 512 loftslagsáhrif botnvörpuveiða fyrirspurn flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir
á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.